Көрдөстөҕүм буолун үрдүк айыылартан үрүҥ аар тойонтон илиибин уунаммын кыһалҕаттын. Мин күспүн харайар хадьыйдарым чугаһынан икки толгу дьон атаҕыттан эргилинниэм. Иччилэрбин көмүскүүр оҕонньоттор бэттэх буолуҥ. Сахам дьоно эстээри олорор кинилэри көмүскээн күүстэ-уохта биэриэм. Дуум, дуум, дуум. Бу сиргэ көҕөккө түспүтэ ытыктыыр мин аҕам аҕата Бу сиргэ көрүлүүр күнү көрбүтэ мин өбүгэм аҕам аҕатын аҕаты Ийэ сириттэн атыҥҥа ханны көҥүл амтанын билиэҕэ буолоҕуомы Мин төрдүм хааным силиһэй Туой буордаах сахам сиригэр Саханы ғой оҕото сөнөҕой Хотойтон син биир өрүү төрүүр хотой Умнумана коа бүгэлэргин умнума Умнума атын кэскилгэр хааларын умнума Саханы ғой оҕото сөнөҕой Хотойтон син биир өрүү төрүүр хотой Умнумана коа бүгэлэргин умнума Умнума атын кэскилгэр хааларын умнума Булгундум хараҕаттан сырдыкка тахсарааны Барыбытына барыбыһы сатыр үрүҥ айы Олоҕото кыһаныма кыра кыһалҕа айы Олоннугар улуу аккыны кибүк аттатый Хантан ханаххыный кимтэн сыдьаннаххын Уоттах харахтаххын искэр хахай кыылгын Улууран хайгын күскэр ажырҕааҕын Бара бэллэннэр бар хеттеннэр мен амугум улутун Саханы ғой оҕото сөнөҕой Хотойтон син биир өрүү төрүүр хотой Умнумана коа бүгэлэргин умнума Умнума атын кэскилгэр хааларын умнума Саханы ғой оҕото сөнөҕой Хотойтон син биир өрүү төрүүр хотой Умнумана коа бүгэлэргин умнума Умнума атын кэскилгэр хааларын умнума Сырдык, аар аттаах аҕа халлаан ыйааҕына бу сиргэ төрүттэммитэ мин өбүгэм, аҕам аҕатын аҕата. Бу сиргэ үөскээбитэ, улааппыта бултаан-алтаан мин аҕам аҕата, киниттэн мин аҕам. Хаалыаҕа мин кэннибиттэн ааппын уһата мин уолум. Сайаҕа сахамай халан улууран хайыруйдан Всем привет, здорово, ребята! Айка да туата нуччалаан түөн. Яра барытыгар үтүө киһиннэн болохтон үтүө киһиннэн бүгүн өрөбүл барыһын яныктаахпыт, на чисто на расслабоне покатаем в одну игрушку под названием World of Tanks. Так, хаңам иһиллер да, тоқтар хаңам кидиктан. Так, минутку. Раз, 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 бар быһылаах, бар быһылаах, бар быһылаах. Так, барыгытыгар үтүө киэһэ түгэмаатык чааппытыгар киирэбит, онтон дьаһаҕалыыбыт, көрсүбэтэхпит отой үрдээҕин диэн ыраатта. Онон лайкытын баттаан доҕоттор. Чё так 44 смотрят и 24 лайка. Нехорошо, нехорошо, не надо юлить! Это. Так что это стримнырым нэспин буола. Өнөр ону бу футболкалаахпын саҥа. Аба! Та! Зохан Якут. Футболкабынан инкейгиэххэ. Көрөнөр бу кыламмыт футболката маннык. Вот! Инньэ гынан кыламмыт лидеригэр, тэрийээччитигэр Алексей Егоров Өркөҥҥө улахан-улахан махталбын тиэрдэбин. Бу бэйэтэ лично бэлэхтээбитэ. Инньэ гынан ото үрдээх үөрүү буолбута. Бэҕэһээ стримныхтаах этибин. Бэҕэһээ буоллаҕына бу саҥа футболкабын апкааккалаарыбын стримнаары гыммытым. Онтукам буоллаҕына онтукам хайааппын. Киэһэ утуйа алпын. Как всегда. Киэһэ алтаҥарга аһаабытым. Чэ онтон стримныаҕым диэбитим. Обложкабын оҥотторо биэрбитим фотобработкиҥҥа. Онон аҥаарын оҥорбута, аҥаарын оҥорон баран балыыһаҕа барбыта, он там работает, как бы, как бы бутах, как бы, мен үлэлиирин диэбит курдук эттим. Тохта, извиняюсь, тысячи извинений фотообработкин, он там работает, ол иһин буоллаҕына фотообработкин буоллаҕына, ҥа эппитим, чаасын итэриэхпит диэбитим, онтон ча ардах гынарбыт эбит буоллар, ча киэһэ онтон соһуччу стримнырым да хайыырым да диэн ыбылы тутан бараммын аһаан бараммын алтан арга утуйаалпын вот утуйан бараммын турбутум 12 түүн вот ол иһин буолла түүн 12 турбутум түүн 12 стримнары гынан бараммын эчен ха түүн 12-тен стримнир диэн что за бред это что за тупость санаабытым дьону тутуохха дьону утуйуохтаах хынньаныахтаах онньа гынан түүннэри стримнир түүннэри хаҕалыыр түүннэри стримнир гамма түүннэри хаҕалыыр это бредовая идея дии санаабытым так что стримнаабатаҕым диэххэ сөп Вот, дорооболоруҥ, дьэ били статист уол киирэрэ буолуо дуо кэтэһэбит диэбиттэр, дорообо, дорообо, дорообо Чурчаан, хайа ханна баарый ити статист кэлэрин үтүө киһини үтүө үтүө киэһэ, хайа күҥҥүт төһө бэккэ ааста, дорообо, уруй, хаһыс севергэ барыгытыр дорообо, HyperX үтүө киэһэ, Аял Сунтар уола, дорог Даро Хазохан, я көрбөтөх ыраатта диэбит, да ыраатта диэбит, дорооболоруҥ, Скивал дорообо, Женя Соргу Дугуй диэбит, аха, үтүө киэһэ Чурчан диэбит, дорообо GTX 711, Антоха, ему большой-большой привет, бэйэтэ тоҕо киирбэтий, ёппасма киһитэ. Регион хаһан стримнері боллар. Регион бу күннэргэ бэҕэһээ дуу, бүгүн дуу китэҥҥэ бу мантан олорон стримныхтаатыбыт, онто хайда киһибит сүттэ ханна барбыт эбит боллар. Бар киириһэ дьиэҕэ там, там посмотрим. Чисто нарсловойно мастергын уһул диэбиттэр, а мээнэ-мээнэ уһуруйбут киһини эппиэккэ ыҥыр диэбиттэр. Мастер толороҕун да не надо юли люлить диэбит вот Здорово, Зохан, здорово, я твой фанат диэбит, шаман наркоман, махтал, кырыкый кырыкыйбын, если что диэбиттэр, лайк, үһэ бүлүү кырыкый уола бит Василий Васильев, земляк, здорово. Лайк барда, сөп диэбиттэр. Лайкытын бука баһааста диэн баттаан. Ити статист уол туһунан кыратык кэпсиэм. Ити статист уол буоллаҕына, ну как бы не статист он. Как бы не статист, но именно мин тоҕо сөбүлээбэтэҕим диэн буоллаҕына, просто кини миигин акаарыбаатык хайдары били комментарийга кыһалла-кыһалла суруйбут аҕай инниччэ наһаа да инник рак баараарыгын хайдах рандому ыһаарыгынаан. В принципе, хэпкэ уруйар. В общем, маннык диэн баар. Холобура кини хэпкэ уруйар, уруйарын хэпкэ уруйар. Рак иин диэбит, короче, маннык. Это именно рак диэбитин сөбүлээбэтим, ха. Ол иһин мин токуйдаатаҕым, кини туох диэбит этэй. Короче, эн раккын уонна хадах рандому хаарыгынаҕыный Хатаан да оонньообатаатаҕын ин диэбит курдук эппит этэ. Ону буоллаҕына мин ону мин толкуйдаатаҕым хайа эрэ бу жесткай киһи дии хата биир отмороженный диэн били статист табаарыстаахпыт Тимишка диэн. Ол бу курдук өтө үрдээх бу 62 бырыһыаннаах уол киирдэ быһыылаах диэмин куттана санаатаҕым хатаан долгуйа санаатаҕым дии. Уол долгуйа мунайда хай бу туох да сылдьахай. Если хайдах миигин холобура маннык маннык статистикалаах киһи рак буола о мин рак диэҥҥэ сөбүлэспэтим диэн буоллаҕына бу маннык дьоннору хайдах даҕаны рак диир кыаххыт суох тоҕо диэтэххинэ бу буоллаҕына иһин биир хотя бы средний игрок диэбит эбит буоллар иһин еще можно понять мантыка мала выше среднего диэн буолар быһын 8936 как бы я постарался вот и то мин стримҥэ оонньуубун стримҥэ оонньуурга үрдээх ыарахан отой уһулуччу ыарахан стримҥэ чем вне стрима оонньуурга Ону буолбат, ону буоллаҕына, ону буоллаҕына рак рак диэбитин иһин буоллаҕына статистикатын көрдүм, статистикатын көрбүтүм буоллаҕына, оказывается, он не такой уж статист. О, кини рак да рак диэбэппин кини статистикатын көрбүтүм. Конечно, мен миттээ мөлтөх гынан баран. 44 тыһыынча буойдаах 44 тыһыынча буойдаах онно статистиката мөлтөх. Ол аата баар урут куһааннык оонньуур буолуо кэлин тупсубута буолуо диэммин буоллаҕына ВЗ-тын иһин көрдүм ВЗ-га буоллаҕына холобура ВЗ-тыгар 2 700 иһин среду халаах быһылаата. Миэммэр холобура 3 тыһыынчаны тута сылдьабын. Пока что ВЗ-га. Хас буойтан 2 3 тыһыынчаны тута сылдьабын бу. 54 буойтан хэп. Ону короче атак 2.79 таҕата манна көрбүтүм уолу Чөдүк оонньуур эбит, чөдүк оонньуур киһи 2.79-таах. Вот миэхэ холобура суох 2.79. Или танкаты ото мин оҥоро да хатааппын. Башта кыһалла хаһан эмит кыһаллан көрүөхпүт. 2.79 тылларга туһунан буоллаҕына контент оҥоруохпут хаһан эмит. Но пока лень хэп то оонньуубут таак итаак өлбөх биһи тугу даҕаны успейдаабаппыт. Ону ол уолу буоллаҕына өлүһүн буоллаҕына кыыһыраммын бааннаатым короче. Хайдах маннык бэйэн бэйэн даҕаны бастаан бастаан хотя бы статистикаҕына хитэн бараҥын биирдэ хайа Ону маннык рак диэҥҥин инник ити атолаата итинник киһи аҥарбыт буолалаата үөхсүү курдук ылынным. Ол иһин буоллаҕына он забанен и туда, и сюда, ютубка даҕаны, манна даҕаны. Потому что я такое сөбүлээбэппин. Киһи так и так үчүгэй баар настроедаах оонньоор ыһыртаҕына киһини маннык хам баттааһаллар куһаҕан баа буолаалар. Киһи анааты ыһыллаалар, киһи настройа ыһыллар. Ол онто мин ньирбин идибин. Ол иһин ньирбэйдээтэхпинэ уже куһаҕан баатык оонньуур буолаалыбын. Тем более билигин өссө Бүгүн уже ити киһиттэн алтаан үчүгэй буойдар оҥорботум буолуо. Ол иһин бүгүн куһаҕаннык оонньоотохпун ити киһини буруйдуум сразу. Ты виноват во всем диибин хатта. Онон оннук. А так ол рак буолбатах гынан баран рак гынан баран иһитэ мин мин курдук э. Мин курдук эрэ биһон 2% победтаайын. Уонна уоллаана дьонноро рак киһи дьэр хады бэппин оччоо түрдүн 5 бырыһыннаа дьонноро хады туох диэрэбит уоллар бэппин. Кинтэн бэттэн ыйытыахха наада кини то Аһара күүстээх бааты хаҥарбыт этэ, ону инник хаҥараллара куһаҕан диэн саныыбын. Инник бу инник буолумуохха, бэйэ-бэйэбитин инник рак иҥнэн үөхтэ үөхсээһин буотах дьигини гынан баран все-таки все-таки уонна буоллаҕына биири өйдөөн. Зохан здесь всем конец индиан это просто Зохан диэн образ бу. О, даҥа киирдэ. Перестрелка в Дайздин роли ГБК Улбукун. А, перестрелка в Дейзи диэн добрый тутух добрый добрый желатель доброжелатель диэн добрый желатель туох диэтим А, добрый желатель эбит, ага. Перестрелка в Дейзи диэн ролик бэккэ уһулбуккун диэбит. Махтал, добрый желатель. Спасибо за донат. Спасибо, спасибо, спасибо. Эм? Махтал буолуохтун. Уһулуохпут тутан дигинэ оонньоотохпут дии. Онтон балаана ити хитна риска оҥоробун диэн бараммын риска түспүтүм. Онто туох диэн истим. Ити Зохан диэн образ. Уонна балаана ити инник инник токуйдааман ити Мин холобура Зохан Якут диэн инстаграм каналбар ону маны хуруйуоҕум били маннык ото уверенность бааты куруйабын. Ити уверенность диэн хас биирдии киһиэхэ баар буолуохтаах. Ону буоллаҕына за дьиннээх на 100% ылыныах наада. Ити киһи курдук буолумуох наада. Тоҕо диэтэххинэ это все-таки Зохан это образ, образ стримов. Уонна буоллаҕына кини буоллаҕына кини үрдээх туохтаах буолуохтаах. Ханаата отой маннык күүстээх буолуохтаах, понимаете? Кини санаатыгар маннык теһуруохтаахпын. Мин ракпын, өлүһүм бүгүн хайыырым буоллар, чаран дуому кытта киирсэн көрө. Эмиэ тааҥка. Чотто хордонаар даҕам диин диэн хуруйуохпун баҕарбыт быһалаах, оннук хуруйбаппын. Мин хаһан оннук диэн хуруйуохтаахпын. Наоборот, барыта менин маннык бэйэм бэйэбин мотивациялыктаахпын, так что не надо вот это путать. Это. Оны бардыбыт. Да, плюшки вставляем. Ханнык плюшканы холбуубут эбит буоллар. Маннык холбуубут. Хан бу хантан плюшка бэкэбит. А, я купил этот самый. Одевантыкам эмиэ дьэлбээбит. Ладно, уонна настроение ламычча. Сразу на И7. Бастан сол оонньуом, онтон буоллаҕына Хения Санын ырыахпыт. Кими? Хения Сан. Она у нас в нашем клане. Эпта. Инин ырыахпыт. Через час иһин бастаан суолу хордонон көрүөм. Онтон буоллаҕына там посмотрим, что да как и так далее, и так далее, и так далее бу. А, диванный воин бу диэбит микрофонун көннөр ноҕа хайдара көстөр стойката стойкам куһаммат көстөр да хайдах көстөр о хайдах көстөр маннык маннык эрэ көстөр хайдах гыныахпытый маннык лаайыккара тугун эми хайдар маннык иин гыныахха Баҕар хоруйун хоруйбута буолуо взводтаары. Ото баар оннук буолуо. Скорее всего оннук буолуо. Хас инди хуруйбут Не надо байтить. Так, Дяра. Бардыбыт. Десятки, десятки. Ага. 60 ТП Хэвик. Блин, бабахалар. Ну, бабахалар естественно, хаһыраҕа уохтар. Естественно, это же броня. Жесткая броня, как бы. Ол иһин буоллаҕына естественно, бабахалар наһаа хэттэ үй алты үй ылыаҕа. Ата киири укканады дьигинэ, по идее, ылыаҕа дии-диибит киирди кии буолбакка. Арта буоллаҕына киин битир киирэр артаалаахтар. 50 Б Хевик, ВЗ, блин, ВЗ, ВЗ надо убрать. Охота на ВЗ. Хевик онно барды, 102 онно барда. Это хорошо. Икки бабах онно барда. Это хорошо. Хорошая информация. Чаппаллан, сыппаллан манна бардылар. Угу. Өддьүн. Онньаның инне барыңа. Биктиктаат ну хайаан манна көстүрдө тоңут кыратык. Уоту тука хериньяктарын надо. Әп, оонньоотуннар, хайдах баар буолуннар. 277 куттанна быһыылаах, ээ, нахуй мин оонньооппун, ээ, бэҕэ тонньон диэтэ быһыылаах, дьэ буоллун. Кыратык уол халынна. Аа, вроде киирдэ быһыылаах, киирбэтэ дуу, киирдэ дуу, биллибэт. Бу киһигинтэн барабыт, от хайна таххан иһин Дьэ, юбур билигин биһитини көрөр кыа суох. Так, так, сохтук. О, блин, вызов турар, куһаҕан баа, милиин, билиин миин ытыалыыр ээ. Бызыны хайдары ытыахтарын надо. Бо, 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 бо. Ага. Бу манан ааспаппын, мин манан аастахпына бу сатана. Вот, блин, аһыкка хэп. Бызы кыраты канааты уларыйда. Это аһас гынна быһыылаах. Вот. Өзі вообще дьиэлээтэ быһыылаах, оонньоохпун диэт атын картаҕа барда быһыылаах. Ээ, бэҕэт оонньоо. Кырымбагын, извиняюсь. Так, ну-ка. ВЗшка. Бу манна пыты баар дуохту. На тебе, понял, да? Это И7. Хорошо. И7 не точно было. Да Точность! Точность! Т О Ч Н О С Т. Это И7 сыгапат. Это вам не Кранваген. А, 268 турарабит. Таппахтыбыт. Не повредил его. Так, Ты еще бат буки хиренер. Бо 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 бо. А, блин, өлөрмәң ити баалта. Кэлэр манна бу киһи. О, манта таба табарым биллибэт ээ. О, блин! В смысле? Это оруону барда курдук тихаддары. Так. Уруоммут суох, киириэххэ наада. Наһаа турдубут, чар суперконь туораар кыратык. Дай папе повоевать, как бы. О, блин, 2,7, 260 квота алла. Угу. Баши рак кот педиги. На тебе. Наблюдаю пробитие. Так. Ну вот. Рандому кайтаттыбыт. Кайтаттыбыт. Кто-то недоволен, а Зохан доволен. Все рандом гылына. Өлдүүт Так, тохторнука бугейн өссө өссө тыгдыкка надо. Маны был тыгыр тыкка. Манны кынабыт. Так, Все. снимать. Так, вызов, вызов. Ок, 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 ок. Хана. Еще омар. Из 4 ветерана баста. Ёппасмаат. Уруммут суох гынан баран. Турбо победа. М, Такой себе бой. Плохой бой. Агрессивно хаос киирэ албаккабын. Ити фочейн түргэмат көлөрөөстүлэр диёка фочейн хаайын ылыхта этиме. 268 били ытар кэммэр кыдыбын сүтэрээстим. Бабаахаларга барыахха нааданы билигин. Чэ бардыбыт. Аппаллама туруохпут да. Эти барды. Блин, да что за бой? Бу бар, что ли, рандом де? Ай, когда... Мешки же, мешки! Для трупов. Үз эргиибитин бүттэ бараххаттар. Ити мин предводи, под моим предводительством хоттубут эпта. Хотторуохта этилэр. Оны мин эппитим маарын стрима аҕылыбынна. Бүгүн отой хоту наада диэбитим. Ааха диэбиттэр уонна ити оонньоотулар үчүгэйдик. Уолтары уһуннартаатыбыт. Так. Уу, тоҕо кириэн око. Ыраастыахха баар эбит ини. Эх, Хеви кэллэ, Хеви кэллэ. Хаддара тоска бой Что за бой такой? Ничего не успели. А, блин, өссө катокка барааллыбытты. Сырай дэлбэтиэ. Даже кутугун оҥостаас көрүү ити хатана. Оҥостубатаабыт олла хотя бы туох буолла этэ. Чэ ничего, бастакы бойга барыаҕа. Доҕон якут чат рулетка диэн игин формат баар буолара буоллар. А чат рулетка дьикти баҕайы. Мин хаһан эрэ чат рулеткаҕын көрбүтүм, конечно, вне стрима, стримҥа буолбатах. Хаддар дьикти ба. Акаары ба дьон рулаллар. Барты дөйө абы хаддара. Хаддара бэбин дьикти баткандамын чат рулеткаҕа. Хаддара это не мое диһаныбын. Чат рулетка Хаһан хаһан эрэ киирэ дьибитим. Сөбүлээбэтэҕим хаддаар. Уонна таҕыста таҕыс буоллар. Үчүгдүк сэлэспэттэр хайаабаттар. Таххан барааллар. Араара иһэллэр. Оннук бара-бара турахан аттаах алыы алыы турахан. Так. Эҕэрдэ 5000 подписчиктаммыккынан диэбит. Джек Воробей махтал болохтун. 5к... Э, даҕаны 5к подписчиктаммыппыт. Арба даҕаны, оны эппэккэ турабын дии. Лайки прожимаем за 5к подписчиков. Лайкпытын күүскэ баттаан биэрин. Кыбыстымаҥ, анаҕатын элбит аһара иһин. Бүгүн башы жесткайдык Оонньохпут оччоҕуна түүннэри. Түүннэри. Төннөр бак лайк оччоннон стрим оччоннон уһун буолар. Так, это со мной в первый раз диэбиттэр. Кто с тобой первый раз? Өйдөөбөтүм. То не так диэххэ. То не так. Так. Ну что, Угу. Сэм, похоже, мы готовы. Бу манан турдахпына буоллаҕына артаалар таллара буолуо миигин, скорее всего. Хайдах буолар эбитэ буолла? Хайдах буолар эбитэ буоллар? Ай, опять. Хайдах технигini үчүгэй да? Ээ, билбэтим. Оччоҕо баран ис. Мэһэйдээмэ. Билээбэппин миинник мэһэйдииллэр. Чаабыт. Вот. Мин инник плюшкалары холбоотохпуна үксэ слив диэбит Андрей Савин есть такое. Миэхэ мен оннук буолааччы. Ити плюшка диэн харахтаах, ото иһин бүтэр аатыбын ити. Туохтарбын плюшкаларбын. Тоҕо диэтэххинэ, чахчы оннук буолааччык. Оннук буолааччык таһиэхэ. Плюсики в чате у кого так. Били плюшката оонньоотоххуна барыта үчүгэй баҕайы. Да Онто чтоб плюшка тебя. бугун дьэ уонна хаҕаланнар дьэ барыта слив буолаалы. Онтон плюшкан бүппүтүн кэнниттэн биир чаас ааспытын кэнниттэн дьэ уонна дьэ дьэ победалар иһин дьэ үчүгэйдик баар буолла. Плюшка баар кэмигэр хайдаара подкруткалаайын курдук буолаала. Сутка. Кырат хамнаан биэрдим хайаатым. Тугу гынным короче. Артаа тыгылыы турар эбит. Билигин ити ииттэн баран билигин миигин ытар ити арта. Онон мин бу киһини хайдаара дьаһайыахпын баҕарарым. Ити артааны үчүгэйдик көрө сылдьыахха наада. Бач. Арта-атта. Молодец. Не пробил. Угу. Үчүгэй ханаалаах уол эбит. Исим. Хана манна үчүгэй баһыриилэр манна буола тураллар дии. Тохторнуку. Опа. Гусеница разорвана. Э, ох, үчүгэй быһылаахпытта. Үчүгэй тоҕолто. Нормально. Сейчас турун оччоҕуна. Чугаһатыман миэхэ ойоҕоспуттан. Туохтар, харахтаах буолтар. Ойоҕостооччулар. Бу киһини. Бу киһи урут били манан үчүгэй баат хотутуллааччыга. Билигин оннук буолбатах буолбут. Его же вроде апнули, да? Ага, уолтарбытыгар куһаҕан эбит. Мин поддержка надо эбит. Уолтарбыт ханаалара. Опечаленный вид. Ис тохтор мин манан манан барбаппын баны. Ити балкон тонньохум баарабын. Ити балкоммар ыстыа баар дигинэн баран. Бааллар дигинэ. В принципе туруохтара. Пока үчүгэй быттыйны көрө сылдьаххына харахпын ити быраҕа дьахпын наада. Туох-туох сюрприз кэлэн тиийэн кэлэрэ биллибэт. 2,77 өллө, это хорошо. Так, газтыыр кыам суох. Газтаатым даҕаны бу исин апа. Арта молодец. На тебе! Есть пробитие. И семенник, даже под оглушением дьаран товар. Өлүөттэ. Не танк, а райское, райское наслаждение. О, шутка, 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 тохто. Икки көрдө. Көрдө да көрбөтө да. Туу көрөн турар. Так, ыстыларын сэриилэххэ бу бу дьоннор уосанан баран дьаһайтыкка наада быһылаах диэн аатыма. Ныкынан барыахха. Бу киһи эрэммэт паа киһи сылдьа быһылаах ыстыа диэҥҥэ. Онно долговялы иин оҕус быһылаах. Мин олорго бара сылдьыахпын наада. Бу манна буоллаан стоялаба буолуоҕа. Ол бириэмэ дьоммун да өлөртөөн бүтэрээр гыналлар быһылаах. Ону олону таретталыыбыт. Форсаж 10. Баларга кэлэбит. Дьэ уонна билигин баларга. Э, тохтор аны туохтаахтар эбит хатаннар. Куһаамматык турар. Бу манан иһинэн киириэххэ наада эбит. А, помогите. Парагеттаны взводка ыҥырыахха. Анна баар атана. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на. Доктор. Миин кэтэспэт. Киһи үөйбэтэх өттүттэн ньаман матч! Ха-ха-ха! Парагеттан зря ыҥырдым. Йок, олох уроммун барытын быдьаатаҕа диди. Сырайда бөтиэн. Тоҕо да ыҥыра ээспитим эбитэ буолла. Бэйэм хаайыхтаатым. Помогите дии турабын. Акаары быһыылаахпын, уроммун быдьатаарыбын. Хана! Хана! Маны фугас ииттэн баһаайыкка баар эбит өстө бу киһини. Тигинэ. Мэ. Думаю, это было больно. Паргетта бар кебер, бар кебер, бар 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 дьиэҕэр бар мааман ыҥырар, түгүнүк бар дьиэҕэр. Да чтоб Барта көрдүм ханна Да турар. чтоб тебя. Попал в модуль. Угу. Артааны ырдатар уонна. Мин артааным манна үөһэттэн үчүгэй хоостук аайы. Хотя дьиэ кэннигэр муннукка хаспыта буолуо. Чэ артааным ким ылар эбит? Баргетта ылар буолла Ок-ок-ок-ок. Мэ хапта. Ха-ха! Лайки! Көрдүбүт да. Ок-ок-ок-ок-ок-ок-ок-ок. Блин, көрдүм ё, кемске баҕайы. Роман немножечко опоздал. Так, өссө даҕаны пахыпы хотторо сатабыт. Хотуохха наада хаддарыгына. Баазабыт диэкилиэр Кусаҕан буолла. Эһэ туораан ноко. Биһатаан ньобатаатаҕыт. Анньымарий ноко үтүөммүт үтүмэрий баһаалыста ноко 60 тп. Мэ. Чэ киир, киир, киир бакке бар, бакке бар, киир. Тапара баһаалыста, тапара, тапара, оглушенный жан. На! А, блин, таппатым бытты. Мэ диэккэ бу киһи. Уроммутун биддьэтэ маары. Чэ бар, хай хай, чэ, ладно, ладно, дарю. Так, сейчас все, а, пора на базу. Пора нам на базочку. Базочка, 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 базочка. Базаҕа барабыт, бара-барабыт. Так, ырыа-тойук буола-буолабыт бардыбыт. Нат, шутка. Надо было сводиться. Аһары уверенныйбын. Айка да туа. Тохтоо манан. Тахкыбат эппин ага. На тебе, хепта. Пробил. Как можно назвать такого ублюдка раком? Я не понимаю. Шутка туй ити. Туох пари. Туҕарым хэдди. Чэ буолла. Хоттордуут быһылаах тохторнуку. Калабанов оҥоробут оччоҕуна. 705 а Блин, бары ляллар сатаннар. Дьыалабыт хахтыйда. Икки ылтылаахтар дии. Ылтылар Те еще твари. Они могут. Просто меня закружить. Снег кружится, летает, летает. Артаттылар мына мантык гыннахпын хаддар артаттан. А ну 705 ты кто? Кто за невидимка? Я не понял. Ылтылар маннык бар. Блин, артабын бэдьэттим бит диэти. Аппараңныы тиэммин. Да чтоб тебя. Я что-то ему повредил. Так, маннык оҕус гыныахха. Блять, икки түттэн. Түһүлэр. Мэхэпта. Ну, тут я бесполезен, ребята. Я рак. Как говорил кое-кто. Икки түттэ хаялды көрү. Угу. Блин! Не расстраивайся. Сатаналар. Ну икки түттэ кэлэллэр, елка. Я что я мог сделать? Тохтар, хада кыныхпын эбэтэй. Артааларын дикки бараалыхта этим. Хотя бы ити дьиэлэргэ тутга захваттаахтар ди. Тэһэн мир слив буолар. Тоҕо диэхэ икки ылтын наһаа түргэннэр. Я с ними не справлюсь. Да. Ол иһин господин Рак Зохан алта тыһыынча үс сүүс эрэ уруон хайда. Уон тыһыынчаны хайбата. Бой нормальный. Лайки ставим, если бой хороший. Так, көмүс рандомтан бүтүүкпүн Зохан кэллэ диэбит HyperX. Инньэ гын, хэптэ. Уста стримнагар. Здорово, лайкос диэбит комик 2 махтал за, за лайк. Это он нохо танка диэн таах ньирбэ тарбаан. Ньирбэ, конечно. Ну, игра такая, кыдьыкты, кыдьыкты, отой ньирбэ онньуута дьигинэ. Ну, хада гыныхын, оттон хим биир онньууга тиийэн. Ну, как бы я стример, ол иһин хим биир оонньуурбар тиийэбин. Төһө да хайдах да буолбутун да иһин. Так. Икки бойга ВМ-8 түөрт тыһыынча. Сердуховы үс тыһыынча үс. Нормально. Нормально, нормально, нормально. Бу киһиэхэ буоллаҕына мантыкам барыта толорубут да. И маны тугурун уларыппыт киһи дуу. Прочности ходовой, 10% прочности ходовой. Угу. Бу маны да ылыахха на скорости. Прочность ходовой, прочность ходовой. Скорости поворот халая бар. Э, ох, надо бы. Круг сведения плюс 5 к скорости сведения. Круг сведения. Угу. Ча боллун, это точно боллун. Оглушение. Мантык твой, это обзор. Ну, обзор и семген, ага, ныл я. Эмир үксэ барыта ближнийгэ хайсыбын ол иһин. Пускай так будет. Арт артаалартан хайаба курдук. Максимальная скорость 4 километра вперед. А это что? А это от максимальной скорости эм, горизонтальное наведение к скорости сведения. Это точность. Ну, он и так точный, если. Что тут скажешь? Разброса при движении ходовой от разбора при поворотах ходовой. Манна сөз запас прочный икки бырган диэн төһөнү бэйэлээҕи эбиэрэ быдыла эппэт бабыт улааннык. Син биир бу. Им биир, им биир буолуо, ханник буолла. Я оллан. Игра в кальмары көрдүҥ да хуох көрө иликпин. Ити дьоннор эт буоллар. Үчү базы сериал диэн ымсыырдан баа буолла. Это ымсыырдыахтара да. Игра в кальмары көрө иликкин да эс диэн баа буоллар. Айка да туодьахай. Эс диэн ыраас түһэн биэрэл. Эс хатта көрүөхпүн оннук иин көрбөппүн бириэмэм суох иин дии. New World оонньуубун. Эс кичикти игра в кальмары көрө иликкин Кальмары бэҕэһээ сиэбитим хэптэ. Көрбөппүн мин кальмары. Кальмары сиибин. Ата көрөн буолар гынааты. Ата кальмары көрөн буолар ааты. Мин сиэн иһэбин кальмары. Атыылаһан бараммын. Диэн эппитим. Ол иһин ол киһи хомойбута. Аннаттан көрө иликпин. Көрүөхпүт хаһан эмит. Ата үчүгэй сериал да? А, ким көрбүтүй? Эс чокка тащил как мог диэбит Вайнил Вилнев Мор Махтал Здорово Зохан Байбал Бабченко здорово всем привет Прайсил 120 Здорово Зохан Хабиб Конор здорово Ага Тайпы өлөрүөн өлөрүөн хаалла дуу диэбиттэр. А, тайпы ылыахпын сөп этэ. Оттон они, они же это. А, ты 49 мэһэйдэстэ дии кэннибэр. Тай баапша кааря, так ынырык куһааннык киирдэ. Мин наоборот ты 49-ка кэннигэр олаппаалайдахпа биирдэр кэлиэхтээтэ. Он жестко подставился. Он мне как бы подарил урон. Так, тохторнук үс артаа дии, үс артаа буоллаҕына куһаҕана. Мин бу иисиэмэр үһүс меткалыахпын баарабын дигинэ. Онно кыһаллан көрүөхпүн баарабын. 85. 10 бырыһыан наада. 9 сыалай 30 бырыһыан наада. Дэлби катоктаан, хайаан. Аам хөбүлүүр танкабар 2 эрэ меткалааҕым дьаабы дии. 3 метка наада быһыылаах. Гынан баран, блин, ну это долго будет. Э, супер коньбутун оонньообот. Оонньоон көрүөхпүт уонна бүгүн. Кстати. Сотору взводка барыахпыт, кими ыҥырыахпыт, кланнарым дьоннору. Вот. Он все будет. Все будет. Бу уһуктуу диэн буолар. Уһуктуу. Аадьы уһуктан уһуктан иһэбит. Аадьы аадьы уһуктан иһэбит. Так. Ну что вы, ублюдки? Вы где? Так, 60 тупалара онно барбыт. Хайдах эрэ дьикти баатык барбыттар дии. Интэриэһинэй интэриэһинэй буол буолар гынна. Оннук диэхин да хайбик. Оһо, молодец оччоҕуна. Эйбик хөбүлэһэ дьэр. Ити наар хөбүлэһээччик. Хаан да диэбэт. Үчүгэй уол. Молодец уол. Молодец. Хайна манна тугу оҥорбут Көрдүм. Что там, что там? Хараҕым иирдэ дуо? Дьэ үс артаа баара дьаабы ёлка бу картаҕа. Дьэ манна хорбутун хордуу буолуохтаахтар пока да. Дьа гаман биһиэхэ үс артаалаахпыт как-никак. Кинилэргэ үс артаа баар, биһиэхэ эмиэ үс артаа баар. Ону бытты. Ону бытты хиэбик. Ага, молодец. Кэнниин көрүмэ, миин көрүмэ нокоо. Ол бу, ол диэки көр, ол диэки бааллар врагтарын акаар, миин көрөр да акаары быһыылаах. Билигин маа ойон таххыктара дии, кэннитинэн турар бытты. Маннык гынан көрөллөр, мышкаҕын баттааннар. Акаар маннык көрөр бытты киһитин, маннык гынан. Так, зохан турар да хайдах ту. Көрүөххэ үчүгэйдик зохан буолар. Маннык гына Аа, дорообо Зохан. Дорообо, дорообо. Өстөөхтөрүн ол диэки ба, ол диэки көр. Аа, хэп, аа, көрүөм. Диэби курдук. Ёлка. Башнятынан 110 кыраат сэргиһэйдьэр. Дьаабы ди. Духуум киһитэйдэ. Так, чэ уол үчүгэй буолуо, үчүгэй, үчүгэй. Оонньоо этэмин, хайбык үчүгүн. Өһүггэнимэ. Үчүгүн бытты. Главное, аттыбар турар улаат үчүгэй бу. На тебе, понял, да? 528. Раз. Я тебя могу убивать. Хоть в каждом бою. М -м, так, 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 так. Так, Игорь в кальмары үчүгэй диэтигиттэ ол аата. Ну надо бы посмотреть, ото бүгүн көрөр гыммыппыт. Кэргэмминээн, ону будто бу стримни олорон дии. Стримни будто Игорь в кальмары көрөбүт, арааран барбыт. У меня же времени нету. Нам маны көрүөххэ наада. Так, так, так. А может мне поддавить пора? Тохто, анализ Рина Сиронти где? Көстөлүк бітті, мы не знаем. Супер конь Рина манна бааллар эбит Рина апааһынай барар бар. Если что, я труп деп кудук. Тыһынча бес биэрэр Рина. Ону кытта супер конь Рина биэрэр икки урун хаайар аҕыс сүүскэ. Ну почти я труп буолабын. Өссө артаалар, үс артаа. Ити баар дии көрү бу. Бу дьаллар. Эти киһи светтаатын. Биһик саабаппыт. Ыксы олоххо наада хаһан даҕаны. Под тремя артами наһаа гаастыыр. На тебе, понял, да? Ай, хорошо. Эвик молодец. Өллүҥ да буоллартан. Ханнахыны Жертвоприношение было. Катокка һыллыахтаатым, чэ буоллун. Карты хамны онто катоктаны диэн катокка һыллаатах. Меня катокка надо дигинэ. Ну вроде не попал, да, супер конь, хаддары барда ди. Чэ буоллун. Ити киһини биирдэрим хевикпит астаһа эстэ. Кинилэртэн ким өллө? Ити ким өлөрдүбүтүй? Конгюера. А, блин, такой себе размен. Хевик дьиҥинэ өлбөтө ордук буолуо этэ. Гамма мин барбытым толлар үс артаа айканы. Билигин нэһиилэ тыыннаах хаалбыт буолуом этэ. И то тыыннаах хааллахпына. Так, вызы барда батта. О, вызыбыт өллө. О, дьэһинэн барбаттар акаар. О, сатана. Алаас титойум, алаас. Алаас ортотунан баран иһэр дуу. Алаас ортотугар өлө сытар киһи баар үһү. Кимий ол? Диэн таабырын быытар. Парашютист иин диэн буолуохтаах. Алаас, алаас ортотугар рюкзактаах киһи өлө сытар баар үһү диэн таабырын баар буолааччы. Ол киһи курдук. Парашютист быһылаах вызовыт. Хата бызынна инник бараалары, акаары быһылаах. Аппаҕа сиринэн көрүө. Оттуур сир дии ёбаный. Киһи оттуур сирин тэпсэ сылдьар. Хата эһиил оттуохпут дии. Бардыбыт. Давим. Теперь уже можно. Олох бүттэ. Хотя бы үстүнчэни биэриэххэ наада. К-91 баар эбит, суперконь баар эбит. Я, я вот так, я крут, я зохан, я жесток, я могуч, я умею танковать. Ага, меня никто не пробивает. Ребят, уверенность! 200-процентная уверенная походка диэн буолар. На тебе, сәпті. Че болды? Не пробил Че ты его. лан? На тебе, понял, да, сучий нос? Угу. Суперконь. Ана, суперконь хомойда, ханаата барытын булуларыйда. Оны зоқаны кытта хаһан оонньооппун диэтэ быһыылаах К-91-ҥа. Кыратык төбөҕө пац гыннаран саайан биэрэбит. Эптэ. Как-то так. Пац! Өссө арта ылан ытан биэрэр. Гусеница сбита. Не Арта можем биһитинэ метр двигаться. ол гаммана. А нам плевать. Я же зоха. Арта эрэ туоҕара. Так, аптечкам пока туттуоппун тоҕо диэтэххинэ өссө кертаалаахтар. Наада буолуоҕа. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. О, суперконь рыцарь куоппуккун наһаа да инник куоппатар. Өссө манна куотуккун картата таххан барыаххына каар, ханнар ыраах куотан иһэрэ. Африка көһөн бараары дьыбыт быһылаах. Так, риносирон тибит хаалла. А где он? Ты кто воин? А, ол кэллэ. Угу. Так, аҕа этте бырыһан буолла меткабыт. Аҕас аҕас бырыһыннан үһүс метка оҥоруохха сөп. Бу маннык элбэҕи сиэттиэххэ наада главное меткаларга. Урон не так уж и важен. Урон и свет Самый тухта буохта тухта. Арта ханна бари. Где ты? Где ты? На! О, ха-ха-ха! Взрыв быка! Кач! Зохан здесь! Все! Absolution Federation! We are the champions! Оно! Өдүтта! Ини хотоллар, рандома иннигэ аһаллар. Так, меткабыт аҕа этте бырыһын буолла. Үчүгэй. Арба концерты сиилии кэпсээрэ диэбиттэр. Туох концердин концерт ханна хастан буолар дуохан. А, ити Радиведдах Замир концерттара туохха буолар? Ким диэҥҥэ буолар диэт. Э, бу тууна эмиэ таппыппын дии, көрү, үс тыһыынча үс. Ну вот такая вот статистика. 4438 үс бойтан. 3400 середуха. Нормальная. КПД 2414. Вот. А, концертка буоллаҕына маннык диэн. Ити а, лайки прожимаем за крутые бои. Я же потею, страдаю. Так, туох диэххэбий? Концерт буоллаҕына Ви став диэн буолар. Ити фиесталаах пансаж ааска концерттаабыт сирдэригэр буолар буолуохтаах. Мин хайдар оннук өйдөөбүтүм. Э, онно онно диэбит Замир ааска. Ити туохха баар автодорожная. Ви став диэн суруктаах. Тохтор манна хуруйуом эрэ эһиэхэ үчүгэй баатык. Ханна буоларын? Ви став диэҥҥэ буолуохтаах. Буолар этэ да? Онно буолуохтаах. Бу маннык иин быһалаата. Win рейтинг төһөнүй диэбитэ. Win рейтинг тугуй да? А бу бу урукку туохтарым дьылла. Win рейтинг тугуй? Уон буйта тохоппуппун бүгүн. Из десяти боев семь побед. Бүгүҥҥү күҥҥэ. А так бу буоллаҕына обнулил, маарым буоллаҕына просто фармил быһалаата да. Оннооҕор көрү бу уон бойга бүгүҥҥү күммүнэн уон бойтан үс тыһыынча сири-дууха. Нормально же үс тыһыынча сири-дууха уон бойга. Аны маннык киһини рак киилэри йоппасмаатта. Каардар быһаахыт. Аа, хада бу бучаннар ида. Арыкка. Туох баар оонньугун барытын ааҕан туран диэн. Туох баар оонньугун барытын ааҕан туран биин рейд-та. Win rate биэһ аа процент побед этэҕин да биэһ сылай хэттуон алта да биэһ сылай хэттуон алта биэһ сылай биэһ этэ онтон буоллаҕына дэлби түһэрэ ааспыт. Табаһа туох ылбызым олорбун туох диэн качайдаабытым арта Конгуерар диэн. Ону качайдааммын дэлби таабытым, анаан барыта түспүтэ, дэлби хомойбутум уонна ылан атыыласпытым. Ылбызыбын так итаан оҥорботаҕым быһыылаата Артакины. Ваша арта не мою. Сөбүлээбэппин. И вам не и вам советую. Ота хаһан эмит 2.79 оҥор буоллахпытынан артаакы чайдыхпытын наада. Блин, артааннан вообще ньухумаабын. Ынырыктык түһэр аҕаны. Вн 8 түһэр, процент побед түһэр, барыта түһэр. Аша баа көрөбүн артааннан ньүб. Поехали. Не спешим. Миэнэ 19 бырыһан, 52 тыһыынча буйтан. Да ладно! Эс! Хымия хымия буолла хадда оннук буолуо. 19 бырыһан. 52 тыһыынча буйтан. Ержан, просыпайся! Это, утыгатар быһалаахпыт киһибит. Тур! Тыш тыш! Угун! Доброе утро! Вставай, Ержан! Угун! Утуйа таҕаны! Төһүү өтөр быһалаах бу киһибит. Хата бу бу киһитэй. Просыпайся! Реальностька очнись! Эргэ манныккын. Хана! Хас буолу чөһүү? А! Бля, төһөтөхпүнэ винрейтим 79 этэ дии. Онто киирэн көр статистикаҕын. Атын буолуо отой. Ожидание реальность. Уһугун! Просыпайся, Ержан! Хепта. Утуйа таҕын манна. Аны бу кини. Доктор, мен оҕотох бардым дии. Тытыларым тоҕо манна бүттэр. О, дьэ бу стандартпыт акаарбат киирдэ дии санаабаккыт таһындан, анда дьикти киирди. Пробил. Блин, И7 хайдах маннык үчүгэй танканы. Эх, танка барыта И7 курдук буолуон. Ис... И7 ыллыҥ, и больше нет страданий. Аһара универсальный танка дии дигинэ. Бу. Спокойно. Спокойно. Ок-ок-ок-ок-ок-ок-ок. Гусеница сбита, не можем двигаться. Оннукунан биэрэбит оччоҕо туппат. Көрү Тиэрдэ билбитим туолла 268 яком лүһүнүко. Аддаргына өллүм гынан бар. Ай, молодец. О, дьөлбөх паа буолан кэлмэҥити биирдиилээн кэлиҥити. 26-8 көмөлөһүү баһаасты. Үрдүттэн аны бызы кэллэ бытты. Пока. Боеукладка повреждена. А, фугас! Откуда у меня фугас? Чмо? Ошибка Блин, будет ты тоҕо инник буолар Еще ида? вернемся. Эти нар инник буолар иделахти. Ити хантан фугас итиллэ алла миха? Хм. Откуда у меня фугас-то? Да. ВГЗЗ самый топовый игрок Кенри. Ху, а то он же шутит. Он же подкалывается. Прикалывается. А, сымыялаатым диэбит. Артист, фугас, перкети диамды. Диам, ди, диамстер топовер туоттар этиҥ ди ГК оттон. Оттон уох мин диамстерга артааннан онньуохтаатым дигинэ. Просто понимаете? Просто у меня не было определенных танков. Чифтейн суох этэ, эбэһээт Чифтейн лыхтааххын. Уонна буоллаҕына 279 лыхтааххын, 279 миэхэ суох. 907 лыхтааххын, 907 суох. Оччо тухтааххын эйиэхэ. Бу манна И7 индитэх. И7-гин Оте вообще мэхэрим тэбис. Имсиэннээҕи хайаҥа диэтэхтэрди. Ото вызы бар. Вызыны ньумну чону вызы жесткой буолла дин. Вызыны ылма ёппасмат. Вызы диэн туохкуну ол вызы диэн хайама. Оччоҕуна була суперконь барабын. Суперконь давно не в моде. Ты что? Аттаах баҕастаах. Аттаныма хайаама хэпта. Чифтейн чифтейн бар да. Чифтейн 60 тыпы бар ди. 60 тыпыгын барчы киккин. Икки харахпытыга көрдөрүмэ. Оччоҕуна буоллаҕына, оччоҕуна буоллаҕына туох бар ди. Миэхэ буоллаҕына, миэхэ буоллаҕына пыты бар дии. Ону хатаан ньугун да, оттон хин хатаан ньугун. Уох эн туохта артаалааххын да хотя бы этэр арта бар да. Хаҥаран бүт арта бар да яха. Ата биир артаалаахпын а конь ГК диэн туора арта бар. Онтукаан ыл. Уонна тур муннукка. Уонна ытыгылыы-ытыгылыы тур. Эппит сибитиэ, тэһэп уонна артаан бүгүҥҥэттэн ылайан биһиэхэ артовод буолаҕын. Ты никто! Ты артовод! Ты воздух! Так что это, не надо юлить! Выполняй, э, выполняй наши приказы беспрекословно, диэн артаалар дэстэр бүттэ. Хас бой айыгына атын танкалагына тохтоо! Тохтоонор тохтоонор зохан артаатын ла. Зохан! Бүтэр жабылынан туохкун артааҕар көс. Это кырдык хайабаккыт сааҥҥын атын танкайын бэлэмнээн иин турбут буолаҕын прогеттайын диэбит курдук холобура. Ону ток зохан жок а а а а маны кала а а а а зохан бардын көрө олоробут көрө олоробут прогеттаан ылара зохан Ити парагеттаны булана не готов тени баттара, не готов тени бу батта батта а бу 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 ман не готов тени ага батта чөдү батта батта ага он эти ол деки жааһы курдук танка барбыт ити холодильник курдук туора куньяба а прямоугольный бу артаны тагта ага итин тиккаҕан ыл уонна в бой дини батта уонна готов дини батта ньирбибитигэр кииримэ бүтүгэнник бүтүгэнник артааҕа олор артааҕа түгэнник олор ёбаны Хэп туона иннан барт. Ото атын такын атын танкан суох айыка зохан хэп боло. Ото истеми да истемнен барса кириме каям. Хэп та истем надо туох. Нахрен надо истемер ту. Ото 277 277 ден тылы вообще туттум хэп та. Картагын оны битте олор оня или или все. Больше от тебя ничего не надо. Артағы олор оны воскуй и играй. Ага. Бүтте артағы олоран. So yes sir. Бүтте уонна. Все, артағы олорду онон бүгүн. Вот так все было, Саш Николаев. Так что не надо вот этого ля-ля. Онон оннук балаһынньык ытаганах. Просто мин танкам хуаты техника. Кыыс 52 лис бар да еха. Уох. Ылыр тағын отчоғына. Так. О! Е, донат кэллэ. Аял Федоров. Торубчиков тууда хуруйбатах Аял Федоров. Красавчик, махтал буолтун эйиэхэ. Улахан-улахан махтал. А? Так, оччоҕуна буоллаҕына Ача бит улабыты. Артааны ылаһыстым ити баһады. Артаа диэҥҥит, артаа диэҥҥит. Артаам хуоҕа этэ миэхэ. Так, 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 так. Может, может на этом, на Кранвагене что-нибудь пока показать. Блин, Кранвагентан оонньоотохпун ньиэрбэм бүтэр. Чэ буоллун, кырдык ньиэрбэйдиэххэ. Фух, баһаалыста Кранваген табар буолар, баһаалыста пушкалар дьиннээх пушката уулар, баһаалыста пластилиновай пушкаан киэркэн. Он дьиннээх табар пушката уун Иссиэм курдук буолар, кырымбаагыны үөрэтиэххэ наада. Иссиэм кытта биир дьиэҕэ дьиэ майдаан баран олордо айахха наада. Онно ыал буоллуннар, олордуннар кырымбаагыны кытта иссиэм. Үөрэниэ этэ буолла иссиэмтэн. Ардах хити табарга. Бу таанка үчүгэй ба таанка дьигинэ имба кырымбаагын. Гыман таппатын абааһы көрөбүн. Уонна хотуппатын, тоҕор хотуппат. Хотя бы в топе. В топе буоллаҕына өссө наоборот куһаҕан. Миэхэ биир туох баар. Я а, с, десят, а, с десятками показываю хороший а, результат, чем нежели в топе. В топе бардахпына мин дьонум аһар түгэни көлө Ону маны ваша аччыктаабыт бөрлө курдук сиэһэл. Здорово, Зохан, стрима давно не было. Борис Петров, здорово. Диана, привет. Футболкам көрдөр диэн. Андрей Шарин. О! Моя футболочка. Футболка от, а, от клана минус 72 градусов. Маннык олоруох буолла дии. Өстө да футболка. Өссө ваша маннык олорунан юун дыччоҕун маннык мамын. Били били приседание ла маннык олоруох буолла. Ой, кайда туора. Ай бу кэннибитте туган яри. Бар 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 киһини хыстаҥнаама киһи. Эмээхиннээн киһин хыстаҥнаама. О, аннык маннык онньуом, маннык олорорум онньуом. Турарын онньуом, маннык. Хо-хо, хо. Hup, хап, хап. Кыныгынан юун айкын атаҕым холайаргын. Не онньобата эппин, куһаана бит. Тирэ-тирэ. Исиҥ хаҥата иһиллибэт диэбиттэр. А, в смысле? Мин саҥа баппын да? А, а, да, а, донат кентаан. Оттон ту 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 хуруйбата. Ай, когда кэттиң диде Сега Федот. Лайки прожимаем, ребята. 250 лайков, и завтра будет стрим по PUBG. Завтра тоже не отдохнем, будем стримить. Зохан свое слово держит. Апа! Апа! Имба! Я шутка. Это мне повезло в углах. Что-то пошло... О, блин, зря идти, елки-моталки. Можно... Эх, ох, бизон тет сарбаңлан тутан ылыйты да. Так, пока маны буоллум, пока маны иттен надо. Время бар. Немножечко времени есть, тогда... Нет, нет, нет. Куда ты? Иди. Не повредил его. Да ты, конечно... Гусеница сбита, не можем двигаться. Держись, Хана, ты кто? Наблюдаю. Эмиль, пожалуйста, блядь, дама! Мигин твори, блядь, Эмиль. Эмиль не чмудит. Нет, там 28 килим, такар тупин, макару лаху. Ай, блин, ну как так-то, ёлки. О, жестко тупин нахпен. Ебать, в топе он не отохпана наоборот, показывает плохой результат. И тебе тупигн, как дүйт, тогда куда. Кебелнербин. Сийис туну хотутум да биллибэт эмин дигинэ. Тотон бу балар турну. Ити 28 готова киирин биддим акаар. Билер этим диинник таккарын. 705 хата тоқ көрөн испэти. Туарта боллуа тааны дьоннор гутун бэддибби буруйдаан иһэр буолун. Мин курдук. Эһиги буруйу хуоххут. Блядь, туолаан ебаныйдар. Ай, хорошо. Туораан диибин, туораан, туораан, аппарыҥны тиэннэр. Төбөлөрү да улаханна диибин диэн. Головастики, что ли? Пахай, бу дьонно бүтүнэ бүтэ. 28 кэллэ көмөлөһүн, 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 пожалуйста. Не, не моли, чмо! Ладно, спишем до Суровый ты человек, анньястыбыт такаар. Да бэйэм даҕаны анньыллар курдук хаддар оннук, хаддар оннук. Үчүгэй баатык туохпун булбатым дии кэннитигэр блядь, ты 30 Бля, нууччалыы суруйбатах. Чэ хоттубут. А, еще батыран хо, мин жестко сыстым. 268 киирэн биэрдим. Есть то ааһар кэми мин сразу ити биир снаряд хаалбытыгар иттиэхтээтим. 268 өссө биирдэ толору хайаан бараммын. Ыксаалым хаддара итинник в топе бардахпа ыһыллаалабын башы. В топе наоборот не показываю никакого результата. Оны бүтэһиккэ ити 26 өссө хайыктаатым дигинэ. 268 ити анньыллаалым диэти. 30 кэнниттэн ровно үчүгэй баатык үтэн биэрдэ. Блядь. Киһи саһан хатаан хордоммутун. Илимин саһарбар наһаа маннык буолбаккабын архаддар маннык туох-туохтаатым. Үчүдүк саһыахтаатым. Короче, блин, Т-30 миигин талкайдаабатын курдук хайдах эрэ утары хоос киириэхтээтим. Ромбом. Оттон бой кэнтэн биирдэ билэбит буолуо. Блядь. Дьаабы дии. Дьаабы. Дьаабы. Дьаа Так. Дьэ, туох оттубут? Карват хоттуут буоллар. Карва бой буолла. Так, мне такой бой не нравится. Мне такой бой не нравится. Ким ханна бараалла да? Джон Вик бүгүн хуа эбит да? А чё так? Ким баарый тохтар? Кене баар. Мором буолбакка тохтор. 3-5 Успех. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ти-ра-рам, ти-ра-ра-рам, ти-ра-ра-рам. Джон Вик эҕэрдэ тиэрдээр Васяҕа диэбит. Тиэрдиэҕим аха. Штанга гривен уларыттыҥ да диэбит. Штанга гривен улар пока дьон. Урукку штанга это ол же туохпунан төһүр аадьы дьон. О дигини гривен улар паккабын боллаана туу ылыахпын э туох туох би били ыларбын ортотун боллаана хайаан биэриэхпин сөп эбитэ. Туокарны сиэххэ дьон хайаан туокарны сиэххэ дьоммун оҥоруохпун сөп эбит. Hello, привет. А, привет. Ай, привет, туохунум бар? Акара вопрос инде туох онун баар иннин хаддара. Деревенская бар. А? Вафлялы олоробун. Э, режим вафли. А, вафлялы олоронда. Ага, олор. Так, включи сразу. А, төһүннэн бүтэҕин оттон? Не, могу поехать, что? До, до 11 же режим. А, в смысле, бойтан тақалқын хэпті? Бойтын бүттүм ээ уже, как раз. Аа, оттон. Мин, кстати, мен ити, ити режимга бидди да үлппин. Можем попробовать там взвода можно поехать. Давай, давай попробуем один раз. Мин башчы бидди да үлппин. Туган ютун да үлбэппин. Мен никтерге аута ойноччуму. Ха, билигин хайыам оччоҕуна тохтор өссө ким эрэ хайыахха наада, ыҥырыахха наада. Отмороженный ин киирэр дуохта кини ахстарынан Оонньуун диэбит даҕаны оонньообокко олорор быһыылаах этэ. Оттон вафля киэнигэр буоллаҕына киирдин. Разница буолла. Билэр киһи наада, аха. Темалаах. Аха. Сифлери отмороженное хаҥалаах ааһа. Бу мин хуоҕа битти. Тоҕо хуоҕуй Джон Уик инки ханнан ааллаахха хуох. Арынайым командировка сылдьар диэбиттэрэ. Аа Джон Уик днем сидел, я его видела тут в онлайне. Стифлер бар, Стифлер якыты. Стифлер бар, уонна ким баар буолан эбит, ким эрэ ыҥыран баран. Блин, кэлиэм эрэ этот, кими кэтэс эрэ, секунды. Аха, аха, кэтэһиэм, кэтэһиэм. Дьара, төһө үчүгэй уолтар, туох диэн. Ок, Мишка киирдэ. Здорово. Дискордка киирэҕин да мин каналбар. Дискордка барбыт. Дискорд. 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 Алло. Бар бар бар. А баргын да? Доктор? Э, уже бар эбиккин А, Дискорд дейин. Хайда оҕоннааххын хайа ахсыстардаатын да? Туган? Ахсыстардаатын. Бу бар уолтар. Бу бүгүнү быһа статист туһунан кэккэсэти. Бу статист диэн бу маннык буолар. Көрүҥ. Бу маннык дьоннор биитини рак диэхтэрин хэп. Они имеют стопроцентное право. Вот такие Кто? вот Кто? люди. Вот, вот там бу иһитикиме тэбин. А, а Мишка статистикатын көрдөрөбүн дьоҥҥо. Привет, Миш. Бу Привет. Бу эрехтаа дьонно бу бааллар. Бу маны ин көрөҥгүт үөрэнэн бу түөрт тыһыынчаны. Вот такие люди могут сказать. Зохан, ты говно диэн. Эти истерикалылар кэм Да. Инстаграмтан да. Да, Мишка, а ты туоххонньон көрөбүт да, а режим вафли. Мин бидде да өнүлүкпүн. Анньохай сөп. Давай бидде бигэ это бигэ это бигэ бу. Онньон көрө кара. Анньоото онно аҕай оонньоото онно. Мин башы өнүлүкпүн. Бу тугуй да, обу Клич тугуй не собрал, да? Это, блядь, электромагнитное поле, что ли? Это, ш- это что, конец света, что ли? Да, бу тугуй да, бу трансформеры инде кудук да типа. А бу ваша бандура дии бу. Айка, айка, давай, давай. За вафлю все собрал, за гончих не до конца. Кстати, У меня на гончих одна осталась, а вафляки наши, поляк. А, кстати, миэхэ туох эрэ маннык кэлбитэ. Биир купон кэлбитэ, бу баар быһыылаах дии. Мин вафлянан ньукпун эптэ билигин ол аата. Ага. Но на вафле-то ты взводом не поедешь по лагерю. А, ага, оччоҕуна резистор, ага. Да. Хай, но бу туохтары Фудер Зандерболт диэн жесткайдар да? Так, туй бу серебряный Самый үчүгэй мин санаалар резистор. Да, я тоже на резисторе катаю. А, тугун ыхтаахпын резисторынан, тугарын аабы киин бар да? Резистор хайыр ыстык Ох, универсал курдук. Да. Түргэн соҕус ДПМ нахин. Хуата скилл диэм, э, туох диэн бар да туорың манна пи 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 туор лазерынан тар. Туора помогите, помогите, Способность усиленный снаряд. Усиленный снаряд, да? Ага. Ага. Доктор оччоҕуна бары лыгыт да туохтаргытын. Доктор тузуоп. Аа, создать взвод. Хаҥаттан ыҥырар эбиппин, эрийбит. Аны гымыттар да. Аа дьоннор эппит да. Так, оччоҕуна маннык кэн көрүөххэ, бэрэбиэккилиэххэ туох адьахха даҕар режимы. Дьигинэн щек тох 140 самый. Десептикон курдук десептикон курдук диэбиттэр. Так, лайки ставим, ребята, пожалуйста. 150 лайков добиваем. И погнали вперед. Погнали, погнали, погнали. Это кто мин бака деревьям? Погнали, демокина. Ай, А так, да, Ваффентрагер жесткий бит ваш. Это где тут туй, да где там. Трансформер куда где. Опция гранат только всех всех. Получается, надо собирать плазму с этих приспешников. Угу. Ол кэнниттэн щит адьатаан. Там хасыры 5 секунда курдук беречилер. Только доехать до... Ага. Доехать до этого, до вышки, там, сломать щит. Ол кэнниттэн вафлю надо уничтожать. Так, ол аты мен били, билигин заданием тугуй, кайыктакпын да? Сәке хомуйуктакпын да? Едешь с нами, короче, и убиваешь гончих, ага. Убиваю гончих? Ладно. Ага, ага. Чогору чәйтин батыга же. Это отуңду батыга жакка. Будет даже немного... Иманова. Ханутен Да вот так и надо. Мига Тальджан, вот видишь красные точки, там рождаются вот эти гончие, короче. С них выпадает плазма, надо поэтому их убить, пока не приехала вафля. А ты туба таб кыр. Вот там Он суотком тоҕуһунай. Тоҕус дьиикэй. Эти тройку нажал ты, усиленный снаряд. Ага. У тебя урон повышается, но при этом у тебя тугун хайыр. Ага, гусля алатым Вот у тебя хреновая становится. Шахана бар. Пока не светился. Ага. Еще бай пытгата. Мэниктирге. Бу мэниктирге на режим был. Да, на двойке ты ускоряешь. На двойке? Ага, хорошо. Турбо режим хода. Только надо. Ага. На кемпе стоит, да? Потом едет. Хан, Ваффентрагер ол жерде. Тоқтары... Видишь, я плазму беру. Угу. Эти штуки от Альянса. А, и теперь едем вон туда, на первую базульку. Базу деки, да. А, это плазманы жақтақ. Бітті чом мені ырағының коттым. Турбом қоббатым. Э, оқ, тугур қоббатым атын. Миха как? Ага. Хотя они уже там убивают ведь, да? Там у вас все нормально? Миш? Да. Ага, тогда я с плазмой еду к вам. Да то просто дыхпын эпіті Ваффентрагер. Блин, уже дыхпын у него щит снялся, да. Видишь, когда ХП у него красный, значит, мы можем по нему стрелять. А, щиттах кемигер, короче, попытте. Щиттах кемигер. Зараза. Да, там урона все равно мало будет, там 50 по 30 будет. Отличный выстрел. А. Блин, ну кахлар давно ты фон Так, эти кихёни уйдет, да? Ваффентрагер. Ага, ки. Ага, ки. Хепте тыгыла хепте чона. Ай, когда ты одихай. Конкретно дай хоть чона. Гнамар икки битер дек. Хепте ки бола жабыт. Эне. Все нормально, да? Ну, кайыр, кайыр был лади. Эргидека, эхо, мишка У нас битте. только три машины, то есть три попытки, грубо говоря. Ага. все. Билеген көп бу туга Пока ты букин кетен битте. 4 секунды, нет, нет, все, валим, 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 валим. Пошли сюда, на первую. Або, тохто айконин ну-ка. Айка, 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 түз кетерди, тоғыз ну-ка. А ты ну, вунтер лади. О, блин, басты хаеха надо. Да. А, мин кыпыбын әлбәтек мин септа. О, сыгыт әстим. О, При перерождении только. он на часовых. На тебе. Да. Отличный выстрел. Кот. Сохан кот. А, блин, әлбәтте, гуайм котам була, блин. Пусти, пустышка була меня кене. Мәпті. Это все тебе. А, ти щит так Фокус, була, он фокус. бестер. Тохтар жонны бу. А, щит қаны бар, щиті. Пантерку. Қанта бу кей щиті. Щиту бачата. Да. Есть пробитие. Генераторы заработали. Может, отключим их как-нибудь? Генератор заработали ден? Он, он к нам едет, быстренько надо схватать и... Я была. вы только разослили Бери. еще больше. Валим. Кригер, ты недооцениваешь нашу Примерно мощь. ломер бири бит олар. Так, ким улла, ким улла, бу, бу мишке дияжан, да? Минову. Ага. О, уятты келди деді, Я таки. отвлекаю, я отвлекаю. Пытаюсь отвлечь. друзья обкладают ваши танки. Ытты билди, нет! Фу, кот. Мишка, живи, кот. Хайда. Сейчас его надо это проводить. У него Ага. у, у вафли, короче, туох То так они тенны тылы якотто. На тебе. Ага. Минус две. Хорошо зашло. Мгм. На тебе, хепта. Пробил его. Говнецо. Плазма поможет нам обесточить эти Не, вышки. не, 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 хотя не короче. Оты не бедете. Оты үсиртен эргитен хериле канада. Пробитие. Ой, сыгыттым. Думали, что все пройдет Битте хериле капты уже. Приступаю Нет еще. к минированию генератора. Кто-нибудь поможет? Это займет Ой, я немного жопу времени. танкую. Готовьтесь атаковать. Доктор, ты фон Кригера. доктор, доктор, тут уверен. Он в КД, он в КД. Дядя, дядя. Всё, вот теперь можем стрелять. Во, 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 дядя, дядя. Генератор взорван. Теперь фон Кригер понервничает. А, ёлка, кихибин бэм кихибин тахжамыт. Если зацепит, Өллүм станет нако. как вкопанные. О, нет. А, сыгыта, тебе дит. Мы под краном, мы под Да, краном. Линдакка. Меня подбили. Меняю машину. Так, выберите точку. Где переродиться? ага. Рядом с вафлей можно. Ага. О, Лоха ехал Гергамитки. Прям тебя только это. Пробитие. Ото барканы отон пи тугуна алыпыты. Да. Отличный выстрел. Механа ди бат костюма которого мгла. Это все тебе. Па! Бафен драгер дем маннык та паха. Деп сәсти бит ваши. ну, бо, Ваш крон гуд. коханны коню. Да, не умеющий играть. Есть Ох, пробитие. бухамы еще дугон юрки. И потом. Гранью не вроде. Жалкие попытки. Все вот тут, да? Да, победил. Кайдывать битте. А, да? Мы сделали это. Жесткие бит Ары ваши. чип. Спокойно. Ары чипчики. Вот Ары я вот чипчики. очень хорошо играю. Поэтому легко. было. Ити плазмалламмам каннар жахтак. Э, токтор. Иттак битнен бир мүнтейин аппаламан туруктайын эппит да. Каны сөдө тух серебро им бердилер ди. Э, хок опыт типа. Ага. Э, хок бибетактар Серебро. серебро. Бибетактар. 525 опыта дали. Он и серебро 0 день. А? Это камера будет. Хан, хан, хан аталсын. Ким тагаста? Это камера будет со взвода. Сол взвода да. Ага. Такам бар батагам. Опять нет уже. Отон отон боллана серебром 0 день де так. Бидди серебро би беттер бит да. Обе. Дают. Серебро, бли, со с ключей, наверное, выпадает, когда имеется в виду. А то бастыгы бойга бар би беттер бол. Мин бем ну это как бы мой первый бой. Олин бу да. О, Я гончих наконец-то этот. гончих. Блогеры утары кирсибитин боллар дебиттер. Игра в кальмара көрдүң да дебит. Коста Коста во көрүлүкпин. Десептикон Э, курдук бу- ами дебиттер. бу карта, да. Валерий здорово, Джон Уик ягарды. Ага. Виктор юллары бит танкан дебиттер. Жон юллар нико. Биттер жу дон юллар. Аны тура. Сереброн Видео, 10к тахардакын бирихтер. А, 10к урона хайдакпына бидди берилер бит серебро. Лайки ставим, ребята. Погнали второй бой. Идёте, ага. Тройку Да. не забывай юзать. Тебя тоже Ага. далеко родило, да? Всё, ладно. М. Зов Я опять далеко родился. Прокаженный. Последний в своем роде. Будет Так, даже да, немного там жалко. Ото бу манна бир икки бар. Иккиге в двоих местах такар долата. Иккиге такар. Ага. Нажми на двойку. и А ускоряй. биге жакыр мишка, манна кели мишка. Кели кели кели. кели. Кели кели. Там би- буба схытугу хайдю. Ага, эти... Э, вафля О, на баре. мамочки, Господи, поехали на двоечку, ага. Так, ладно. Ускоряемся. Э, ускорение. Бang. Смотри. Бэм. Лыс. М. О, 100 еду. Нормально. Тохто бу жоннор бастаан өтүк канази. Мгм. Фокс, Бачатка бабана хас Генераторы заработали. түс сүрбен Может, хайхана. отключим Э, их түс как-нибудь? секунду. Ай, канады төс сүлбе. До 110 разогнать можно. Мгм. Ана вафля на баратура. фокс. Берите, у меня хватит. Жара, жара, жара мин лып. Мин лып әлбак киһиле. Э, бак киһиле ко. Ылым да бата. Теперь снизим Ага. количество. Э, тики битти. Бу тики битти. ЛБК. Это О, второй. вот это- Маша, басыгы, басыга бардыбыт. Еду, еду. Плохо. Вперед! Мои Зов, он с нами, передовые давай. механизмы! Ага. Накажите незваных гостей! Смотрите, кто у нас тут. Да то мигин бидде тасты что ли? Олгом икки ду. А то у, у Вафли жесткий этот урон, короче. Ему лучше не А, 700. 700, 700 это бит. А, сеп, сеп, сеп. Фон Кригер станет Арбадан. Вафля Сейчас не надо говорю. Вафли, по идее, надо ехать. Смотри, Они там взорвали. Так, панзер, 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 давайте. Макс. Восстановлю защиту. Нет, Убиваем. одного давай оставим. Не, мы должны забрать, на, это наоборот нам плюсом будет. Давай, ребята. Туара, ну-ка, Давай. туара. Кай букими. Так, поехали, Вафли. Она же ебать далеко. Твоим же А, эти тугую оружием пить-то тебя уже? и уничтожим. Ага, считай, пять. Когда А, эти вышки взрываешь с плазмой, то она все, короче. Считай там. а, это щиты хүтэригэр буола биһиэ туора знак иин кэлэр да. Урук иин диэби Там курдук. был Убей засранца иин диэби курдук кэлбэт да. ХПТ кыһыл было. Короче. А, ХПТ кыһыл буолар. Во, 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 миэхэ инник информация надо. Аны хин хин бэрээдэктээхтик онньу киһи буолаахпыт. Вошло как в масло. Грамотно пытается играть. О, миин көрөрө буолу. Хорошо. О, чего сильный снаряд не попадает. А, костял ты! О, Я танкнул его! Меня выставили тех, кто не Красавчик. читает инструкций. Все. Дьявол. Дьэ, не бедят. Так, а, н- а, на кыдыбат дыбыһылаах. Тоҕо диэтэххин, а, блин, халлаан күөх буолла дии, уже паппыт дии. Да, у него щит уже этот восстановился. На, Пахай, пахай, получай. пахай, пахай, куоттубут Сейчас ну по нему стрелять бесполезно. Доктор, аны мен атан куутар кыһам эбит. Э, Она марган нам там. Ко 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 ко. Это был таға жер ким еді. Көрдүр көрдүр. Он сейчас к нам едет, ага. Уох, ити туохха даҕатта. А, ити ехали. А, не Ага. жанда. У нас тут последний этот. Так, не будем его А, убивать. Була биһи бастыгын лабыт чона. Да, бастыгын выхода надо. Ылла. Мишкалын да? Эти штуки явно Охо, работают Э, на атын давай. киһи Кригера. Надо бы их Аны манна отключить. галар. Оча биһи вафлят тыгыр бар Аны- турка, вафлят тыгыр бар материалан кем бар ханады. А вот Да, и да. мои Так, он малыши. телепортируется. Надо забирать это срочно. Сейчас еду. Так, это займет немного В смысле времени. телепортируется? Да ладно. Вместе управимся Ага, он день быстрее. телепортируется, говорю. Меня какой ради, да? Я Эх, ох. специально оставила, чтобы он не взял. Теперь настало время Бу, взорвать ваши его ида кейпті. генератор. Өсі телепортация рейм хатана. Ага. Отличный выстрел. Вы что думаете, это надолго? Кыл болла. Щит восстановится. Едем. Генератор Ну, Тәхти взорван. тыгалан дэлби. Теперь фон Кригер понервничает. Как вам такое, незнакомцы? Паха. Дявол. Хана ваша. Не попал в броню. Это я. На, получай. Тылан, тылан, Миха Кельнер. Я ему сейчас покажу, кто такой Доминик Торетто. А, хас снаряд тағы деді кейбіт. Чуть снаряд-то. А, тут и охратастым. Гусеница Танканул. повреждена. Да ладно, я жесткий человек. Как на якоре. О, Маша, а- оттальбяйте. Не, это Пробил. мало что-то еще стоит. Да иди тугынари, тугынари, иди. А, Это тугара... станет. Импульс. Да. Қаллан күйік тугара тағысты не. А, и... Это круг стана, короче. Арта потом культур поверхность. Я все это говорит. О, сатана. Че? У него это- Продолжайте, я пока сварю себе Вот. кофе. Это Вот все он ходит. тебе. Бу, иди, тугара ауры таққырды. А меня слабая вафля. Да. Тор бу тақты, мен учен вафля индигиттан. Кейін ал бұны жары. Это же тур! На, получай. Мен хабаршы кылын көрбәп бұғыла. Бараққа. Отличный выстрел. Кейіннен ақпап бұғыла мен. Это же, Странно. это же всего лишь зохан, инди парвидер. Вы хоть понимаете, Тоқта бейбалы не буду чөй дубата. трудов Ну чё я гайч? их составить? А ту хан қадда хан ағата қаята де, ола тұқ кухан. Там, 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 я с плазмой просто все, мне пи- Ага. да, короче. Генераторы О, заработали. боже, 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 боже. Может, отключим их Ты как-нибудь? кот, кот, кот. А, каток то қапты, каток то қапты кейін, Нет, нельзя. А, каток таматта. Ага. Паха. Чего лепит? Этот второй же взяли, да? Не знаю. Да ладно уже все. Теперь нам есть чем обесточить твои Да там Зря еще щас еще развлекаться с ним будем. Мэпта. механизмы. Накажите, не У меня хоть и надо бар. О, мин плазма лахал джамати, поэтому он за мной. А, Готовьтесь. Как А то только уже, мы блин, взорвем меха кэллэ. генератор, Фон Кригер станет уязвим. А, ты плазманы. А, манама турна репетатана. Да. Нельзя Поглощена. позволять фон Ему Кригеру нельзя забирать плазму плазму. давать. Если он плазму берет, он восстанавливает свое хп. Э, да? О, кыһы булла ди. Или как отключить Ну, защиту. Эти мишка хаята Хаята. буоллахта. Минус Ага. один генератор. Отлично, продолжаем. То Пробил. есть ему плазму тоже брать нельзя, короче. Ну, бери. Угу. Это все тебе. Ах ты засранец, хата костёт. Бу вот так... Ой, була той той. Мас тамас. А, уол кэллэ. Иделиэххэ түгэнник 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 түгэнник. Ой, бу мэһэйдээмэҥҥитий. Ким эрэ мэһэйдиир Луч! На, получай. Төһөтө тыала? Луч! Вошло как в масло. Луч! Пробил броню. А? Үскэ уохтаах охтугутун. Отон маҕайым маҕайытын. Луч! Эй, үс индиэн нэтим дигин даҕаны. Угу, усиленный. Все, у него хп вернулось. Я считаю. Усиленный можно забить его пока было. дем барса. Опа! Да ладно, он меня никак не пробивает уже хастанна. Да, мин башта русский деген юм хала хутта. Көрдүк, аны кайнады нет! Ити барды таппатаны. Зацепило, танк почти обесточен. Везунчик. Везунчик вот так скилл! Отряд. Орун немедленно увидел. покинуть опасную Кайны зону. жестко бытаралым дейт. Это что такое? Это стан. Көрө эме таппата. Или ким кимератын это бы. Эме котуппата, көрү. Түнүн нүгөтө дигама. Это законно, да? Противозаконно, да? Расходуйте силы. Нам сбили гусеницу. Пробитие. Аба, же наконец-то өлөрдө Айы таңара бар. Давай. Я его убил. Э, не да? Бля. Иди бар, мин мин жертвоприношение болдум. Ча пошли в рандом. Жертв Рандомный руках. Спокойно. Жертву себя Слишком принес, бесполезно. Ольгин оля кутталта. Таңараларга. Бәбин өлүккэ беддим. Доруобуйам халыстаабакка. Получен стартер гончих. А, бу тугуйда. Тугар хакей ылаҕанда инник. Это порталтан, ага. А, Нужно взять. Каны мишка мон тынчал түһәй кымытты. Да ладно, ағас тынч тоғыз. Па мин урон бә хай хәҗән диэтим. Чуңа бат гонюлар. А тут первый раз оннук буолар, ничего страшного. Киһи букулла хаалар. Мин вообще муна хаджыбытым первые пять боев. А. Так, тяра случайный бой. Создаю взвод. Нара. Рандомытын хайта тардергер. Пока бүгүн хеп меха 12 бойттан боллаҕына аҕыс хотуулаахпын түөт эрэ сливтаахпын 12 бойттан. Онтон билигин Хорошо. онтон билигин Мишканы ыҥырдыбыт ол иһин хотторуу бää буолар бу буол. Ай, када туадьахха. Ну что надо делать-то? Просто играем? Просто играем. Челленджи. Без челленджа. Челленджа нет, походу. Тахтара, а, Чё? что тут хасанан брат. А, Каких? а, десятканнан? На десятках? Стрим ханна бар өттөн диэбиттэр. Э, тохтор стрим арахсаабыт что ли? Э, Ох, бара турар. О, бара турар, а, кийин соотты. Ото стрим ханна бар өттөн диэбиттэр бики. Кунили. Арба мин бутугунан барамын эбит. Бабаханнан. Тебе везло в прошлый раз, Галып. Бабаханнан боллаана. Тохтор мин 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 боллааны Мишка барынан туханаммын процент победаларын хайыннарыхпынадык. Давайте я на Каранвагене. Процент победы это бионеры. Угу. Онон боллаана. Маша мне хама хатык танкан. Арта. А чё, да чё нам присоединюсь Артанан к yok такому маранда. веселью? Тебе надо, чтобы я на арту села? Надо. А, а то пускай. Ото бәпин эн эн хот бәм бил. Туну он югунан Не, ну я могу на арте сесть. Нет, понимаешь, да, что если я буду на арте, то и против нас будет Э, тохто, арта. тохто, арта Ты алымат такой, чоҕуна. Э, хо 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 хо. А я разлар ялым. Ну, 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 ну. Не надо, не надо так, не надо, Маша. Не надо. Вот Лоской. видишь, когда ты берешь тяжика, не зови меня на арте. Не надо. Вот УВП как раз. А я үс барабаннар. Три мушкетера. Атос, тух тенді, Апос, Атос тенді, да, Парпос, Д'Артаньян. Тух теннетэй? Ким деннетэй? Я не помню. Д'Артаньян, Э, о, Атос, Парпос, Патос. Син биир үс бар. Да, всё равно Биир приятно. бар. Ну, мы как бы взвод олиһин буолуохтаах. Дьэ буоллун. Кунили диэн күлүпүт Ага. Өмүрэх буоларың буолуо дьэ диэбиттэр. Өмүрэх диэн тугуй да? А? Не знаю. Өмүрэх. Ким ким билэрий? Мен А, ким ким билэрий чутка чатка били не знаю. этиҥ эрэ. Өмүрэх диэн туох тылай? Өмүрэх. Что за слово такое өмүрэх? Эн оттон уу-хаҕым бытахта. А? Саха урааҥхай уола утаххын да, эн сахалыы өйдөхтөөххүн буоллаа. Үчүгэйдик бардын Э, наһаа өмүрэх дии сэлэһээччибит суоҕа. Хаһан даҕаны. Өмүрэхтии бардыбыт. Эн өмүрэххин. Инди суох. Үрэх диэн кэпсэтээччибит а так. Барыйда. Ама да хабууппун диэн наһаа өмүрэх киһин диэн тыл туттууппун өйдөөппүн. А, начитанный буолуохха надо просто. Я же не начитанный. Мин сахалыы кинигэлэри аҕайаҕа аахпытым. Араҥ уонна таптал аахпытым, төлкө улахан аҥаарын аахпытым, иту быраҕа аспытым кэнники барыта аргылаа-дыргылаа буоллар этэ. Бастыгыта бастыгытын интэриэһинэй баата бүтэһигин диэки барыта аргыһыттар били кинигэлэрин ааҕаллар курдук буолаабыт. Наар көрүстүлэр даҕаны бытыкка хостоон иһэллэр, хантан бытыккаларын билбэппин. Хроники алкашей, да, а не только. Оттон наар оннук буол били. Ханнары намҥа ду ханна ду бараллар быһааты онно. Есть пробитие. А, обновил. Я что-то ему повредил. Шутка. Хорош. Да ладно, это кран что ли? Да, барабантан тыынча күтүү 36 киллэрдим дии. Зохан бро, хаһан мафия? Билбэтим. Сотору буо инди. Лоч! Хана! Сделай его. Лоч! Отскок. А, бу маннык буолуохтаах отскок ииннен. Кини куттаата ини. 60 ТП таккаарыгыммытын. Кэһэттилэр молодец. Это хорошо. Это... Давай маннык гынабыт. 10 боев, 10 побед оҥорон көрөбүт да. Кыһылламмыт. Көрө. Көрө. А? Попробуем. Хана. 10 боев, А, 10 вот побед. где вижу Мантигорова. бры. Люди, да. Ой, поняла. Ай, вот есть тут рожу. О, дьэ. Хамнаама. Оннукка таппаппын. Как там замок держится? Дьэ, этот син А. үчүгэй баҕа. Замокка, замокка куһаҕана. Аха командирка ытыылаһатааммын. Я же не могу фаша тут кинуть бедного. Э, Мишка ее кытыхтаа хинжэрэ киммитэ. Закалкалаах. Ото мин закалкам кыдьыктаҕына закалкалаа этимэ. Атыҥҥа туруора эспин аҕадах. Кыдьык закалка надо этэ. Контрол один баттыр булум эспин быһылаах. Так, какие планы, Миша? Что будем делать? Убить поляка. Убить поляка. Планы убить поляк, а, поляка? Поляка, Даю. поляка? Дивизию. А ничего, что у нас Эй. этот, как бы ОМОН. Может его тоже убить? Я за ним поехал. Не повредил его. О, дьаһатана, куота хатыйан. Эрэллэҥни буоча. Эрэллэҥтэн хос быһыылаах. А на девятом бою вангую поражение будет диэбиттэр. Тоҕо на девятом баар манна хотторукпут. Тохтоо манна даҕаны хото иликпит. Гынан затащим, надеюсь. Да, бэйэ тохтон манна барбаппыт эбиппин. 705 хас хапылааҕый? 705 да. 705 хуа манна. Аҕыйах. Наш, наш. А, Аҕыйах. Аҕыйахта. 268 көһүннэҕинэ 268 хэрилиэххэ эбит. Так, мен куда бардым? Ладно, я к 705 тогда. Хочешь тут справиться, надеюсь. Я алты убрала. Э, буарта закамына Э, манна киһи турар эппит. Отой даҕаны мини-карта көрөлөр аппалаҥны диэн. Шутка, шутка, шутка. Нет, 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 не мори, не мори, не мори, не мори. Е4. Сатана. Где Варди? Айо, э, на этому на этом месте мог бы быть я. Доктор Мишка, эн эрдэ бардын да? Миха икки снарядтаахпын. Оны мин таҥ хайыга таҥ куйдатыга. Хапың элбэхтэ. Уох буолла. На тебе. Дибар, көрдүм Мишка, эти мин. Табаарыспын быкааҕын тоҕута таарыгыммыт, ол иһин өлөрдүм. Өлдүм, кынныктык кыһаллыбыммыт да. Хана бабах вот хана бары. О, бабахтан кутанабын. Бабаха явно манна ин ханан турар буолу дьиһинэ чолоҥнон таҕыстаха дьэ. Ие, что ты Биллэриэҕэ. таххан испэтий бу? Тохтор Ирина Чиронти бар диэр баран. Тохто тохто шутка шутка шутка. Маннык быраатар. Тэрэн өллүм. Акаары Ирина Чиронтия киирэн билдибит туги. Сырайдал бытия. Угу. Все, он на КД. Этого надо забрать по-бырому. По-бырому надо забрать вот этого хронотеня. Наблюдаю пробитие. Заберешь, да? Угу. Вот так мы работаем. Мылар була, нигин дьонноро хаблябаппына. Буар. Айкы, жау. Пахы, бабахан. Хантанытта, хантатта. Булдуң да бабаха. Ладно, я, наверное, на поехала, короче, да. Зохан, прикрой. Угу, угу, я иду за тобой. Он знал, что он Доктор, кыртык кетес, эйгин өлөрәһи. Кетеһәһин табу. А, бен ран да. А, 263 да? Э, фоч бытта да? Ытта, иккитэ ытта. Үстэ ытта. Маша, слева. Я пыталась налево. Эппитим ди кетестен. Нет, тебе надо было на Фаша ехать. А то я... А... У! У! А ты бабах это. Ай, канин Нашел прострел среди домов. Ай, ай, жестко товарку дует их надо. Почему? У меня 1300 было. А, да? Не повезло, не повезло. Фош КД должен быть. Ага, ну он КД или барни. Хана алла, костюм иди. Ба, тимире бар да что ли? Кириңиз, кириңиз. Блять! На верочку, на верочку этого. Ага. Ыстырбы тохто. Мэхэдэме. Бэм өлөрү. Ыстырбы тоҕо киирэ хатыыр иһиннэ. Секунд 10 еще. Тоста 268 бары куханы бит. Мигин үһэннэн бардахпына лаппатар эбитэ. Я блин хайы. Хайы. А, это хата кудуп патыйда. Ты бар, дикарым багын өлү хина баха көрө. Красавчик. Тут эркемге кудуп па. следующего. Бүтүр, үчүгэй танк. Үчүгэй. То үчүгэй, үчүгэй. Кухан я. Гама таппатын это. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Тащи. Мишканы өлбүт, блин бабахова. Билигин эйигин эмиэ бабахтым. Нигдеме? Тү-тү-тү дей, үстелле. Айыы даҕаны. Тү-тү-тү. Киһини хайа. Ай-ой. Элбэп булан бабахата көрөр били 600 кылыа. Көр бу вангую. 600 руна. Я получу, понимаешь, да? Үөрэтиэм, били маны гынан. Индиец курдук арыгын. Дидигин маны маны. Хоп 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 хоп. Э, утуктуу утуктуун баран. Көр бу трамплиннан. Элбэппин. Торетто буолла Доминик Торетто. Ты сказал семья, дидигин барабын индик. Өлөр диэн эһиги буолла дии. Ханна өлө аалаҕытын, көбүлээбэппин инник. Созуднайдыр. Ханна буонньугу өлүөххэ эби. Айка да тура Турар буллаах манна. Мин буонньуга биирдэ даҕаны өлө иликпин. Өлө сөбүлээбэппин өлөрбүн просто. Иди бар деппитим көр бу Мишка. 300 кыттым бабаха. Көрдүн хинник киникл. Хап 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 кыныкта. Ахрам берихтахын. Уклон. Дере-дере бабаху теперь. Это биир снарядтаах бардым. Кыдьыктаҕына. Өлө баран иһэрэйпин бу бордо. То охуо мин хити туох мин сыалым оргум. А таппата бытта хатана. Сыалым оргум а за свет беребин. Она башня будан маннык тохойун беребин. Көр бу 200 тон кону көрдүн да. Видишь, инник буолар. Учись, 300 кон 200 оҥҥа. Ота яак төһө хайбыта? Тыынча үсүс. Тыынча үсүс ити барды. 6800 буолла уопсайа. 4000 уруону кытта 2800 ааза светтанным. Гаман бабааҕаны иокка хайдах таппатым да. Переход в другой режим диэн Туйда. А, а. Первая степень биэрдилэр. Чуть мастера не сделал. 3000 набил, хорошо же. Ага. Отон уонна за светтаахпын 2800 түрдөн биир. 6 тыһыынча 6800. Почти 7к. Вон 8 үс аҥаар тыһыынча алта бойга. Бүгүн кэһэҥҥэ. 3 114 сир духа. Нормально. Э, все ханныгар бойдога кухамматык барбытым арбадаҕан. Бардыбыт. Э, тоқтары плюшка холбуомар минге диктаны. Зря холбуунду диктаны. Э, это буоллун иһин биир оонньуубут. Оонньуубут. Бу мантан аҕайыппыт киһи кредит киэнин. Кредитим киэнэ 111 штука бар. Хайдаҕай? Ай, кабы. Плюшка на, а, на, На Новый серебро. год де. А, на елку их хранишь полагать. То? Будешь поляма делать. А? На Новый год елка фармигнер была от души. А. Ребята. Демен корка хан. В декабре калевин. Мгм. Биир арта. Тема Кран налево Кенни барахи. бэтин сир танков, он есть Джоф из Якутии, бля Джоф курдугон девять. Сергей Глобус, привет всем, лайк жирный 9, Fox Music, махтал за лайк. Лайки прозимаем, оба, прожимаем, ребята, 150 лайков добиваем. И погнали дальше. Дальше. Было выбора. А? Берем ЖД. ЖД изничтожаем. Изничтожаем. Взводные еще. Били еще ба фраза бар dedi, били. Били группа биттер битти. Ким диэн этэй? Мертвые никогда не умирают. А, Тот, что мертво, умереть не может. а то, что мертво, умереть не может. Ай, кырахан тут деді. Черт. Ну-ка. А? Видно И это столета было видно. Чуй Төһөҕө түспэккэ у нас что-то мало же. Поехал. Ох, ох, түспэппит ордук болу диэн аатыма. Мишка, Дара эмиске бака лаалыктар. Ким Бырах. көстүбэтти. Э, толпа кэлиэ, толпа кэлиэ оны лаалык. Билигин отой. Аны жесткий ким сити хай кан кан табаганы. А, хити люгер табаган, хиппинес люгер. О, корпусом вышел. А, хайыбыты түһөрбүт хения онно бар эбит, машин онно бар боллана. Дигине түһөккө хэп болду да. Түстүбүт да. А мишке эт тинник түстү миин диэн ки. Эппэкке түстүн ди. Это ма түһөктаах. Но чоно миин эме батыгыннара. Түстулты, Мишка, Мишка түстулты. Көрдө. Де таптақпыт не оны еще бады. Он же был закиден ен тоғыр, мында мәйте турар. Бля, бидде тут. Сырэддер бөдө. Дробь. Таппаппыт. Дробь турар. Дробь тир. Тох. Дробь тир. Блин, блин, ты стол ты такы. Сес 140 выкольнер. Унна. Вот это хүдү Черт. Так, будь лайк надо ведь, короче. Да. Проезжайте вперед. Ага, 140 га бэлэм ырыт Мишка. Манна ытта уже кыды. Дробь туда. Там стоит вот тут. 140 ле, 140 ле. Ага, ага, разворачиваюсь. Hadi bu hadi bu 140 выйды, надо не келбете. Бессмертный что ли? Пробил. Ага, диэти вас. Себя повернуть. Так, дробь ытта. Онно гриль ханна бар. Арта хайдаҕын эмиэ биллэрээрин уонна. Арта хайда да ыраас Арта! диигит. Оччоҕуна мен Потом мини мини-карта көстөр. А, туох көстөр мини-карта? Потом ханна быт. Оннук тем бар что ли? Ага. Мин ону билбэппин. Да? Көрдөрөөрүн хайдах буоларый? Бу баар эһиэхэ свет оҥордум. Специально эһиэхэ. А мен манта папа. Оно топтум дии. Хайдах что? Сами боги мне благоволят. Эп, ушел с Ага, ага. На катке. Обновляю каток. Э, ох, хоту. Обновила. Урон надо. Он на катке стоит. Маша тыла, тэхити тыла. А то башня нет, бям бартын та. Куда чё? Я ему губку обновила. Блин, баба О, гриль. Ини чит суруйган. Чит код. Э, простите. Тохтор каранвагын кэллэ дейиҕэ. Аны миэхэ кэллэ. Ранарыҥыры? Аа, бабаахаларга таххан биэриэхпитин сөп. Ити бабаахаларга таһаарыһа тыгдьыр быһыла. По-любому. Ити Мишка өлөрө бу өлөр буолла. Бабаахаттан. Артак ытта. Чуйба информация этебин да? Көстөн турар. Обновила. На тебе, понял, да? Ты на моих, что ли, давишь? А, я когда туодьах. Кәтүүт. Ити бабааха... О, бабааха көһүннэ. Аппалла диэн. Сейчас. Поеду. Эс, бүтүн эрэ. Про гетту не пробиваю. Молодцы. На-на-на-на. О, гриляка. Лоч, привет. Баһаста, тап баһаста. Ура, таптым. Есть пробитие. Өссө тап. Э, бабаха тер, блин, тохто, тохто, шутка, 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 шутка. Хаман баппы. Корпуска таптаҕына иэдээн. Грили начаас дьаһайдылар быты ваша. Весь засвет мой. У, очень хорошо. Так, арта онно бар, Видишь, понятно. на мини-карте видно кружок. То Ох, көрбөккө хаалааллым. арту нашла. Аны кис бабаха оны жерде. Оо, дьэ тоҕо түһэ хааллым мин акаарыбат. Аа, давай, давай, таҕыс, таҕыс, таҕыс. Ээ, сатана. Ыксааллым. Чалын. С одной пулькой еду. Подарок мой на Новый год. Ылыҥ, ылыҥ, бөххүтүн хомуйун. Айка. Мин манна муостаҕа, муостаҕа балыктыым, хайыам. Мантан спиннинг быраҕарым дуһайдахтын. Тихо. Чё? Чё хулиганишь? Кими? Выйди. Еще 5 лайков, ребята. Добиваем. Мишка лайк баттабатах была, ютубка киирэртин дуох. Было Ты слышно, чё? что стрим смотрит. Э, Маша баттабатах была, Маша киирилкин была. Күл кынайық. Мен киирелик. Иди барды. Переход в другой режим. Ага. Отон кылаанайбыт холбонон турду. Э, туохпут арахсан турар дии. Туох кэн холбайыкка галдакен. Ото биэхэ аҕыйах плюху баар. Да, Се- мы а? сейчас их кормим же, делаем, короче. Э, да? Аа, мунньах дьабытте. Да. Ага, саҥа ньуга. Туох хаҥан ньутугар? Чтоб саҥа ньуга. На Новый год. Саҥа дьылга мунньах Это на дьабытта. Новый год не трогайте, короче, да. Чтоб Ой. люди пофармили по 300, по 400 тысяч за бойку. Да. Аа, саҥа дьыл... Аа, мин маарыҥа түддэбэккэ олоробун. Сперва не понял. Оччо саҥа дьыллаабат эйпиппит. Танкалаан бэриллэ тонньу. Олору саҥа дьыллаабакка. А так хотя мин так, О, так, так и так, о, я, я же сколько ЗОЖ. вкусняшек. М. Я направо поехал. Ок, Али курбут. Маша идэтинэн тащигин хаджалда диэбит. Алик киирбит. Маша идэтинэн тащигына сылдьарда диэбит. Маша жесткий. Тащер диэн специальность ставит. Идең. Нет, я на арту. Лучше сяду потом тогда. Раковая кауму симтим клаҥҥа диэбит. Ким диэн ким диэн этэй били били хаһан рыппыт аккаунна тут выда. Право проводи. Так. Ты на берег Пора поехал? выйти из тени. Ага. Давай, друг, не подведи. Да ладно, поехали. Пробуем. Просто үчүгэй баайдык хайаабыт дии. Кикара пумба бар. Э, тохтор эһинне бар дии. Тохтор мин. Бардыбыт? Э, мин ааска э, хо барбат эппен инне. Ааска мишкин кытта инне бар хежуттаакпын. Угалан тимирдээс бите. Ылар биэрэр хо. О! Балыкта йоппасмаат диэн баран. Түҥнэрэн яспит. Быт Миша. Он жестокий человек. Ага. Бу манан тур, манан тур диэн бараҥын. Бу манан тур диэн билдиэн эппитим. Ону мантан сайтылабыт. Тихо. Я хочу залезть наверх. Конечно. О, биһи манна хайыйбыт эбит буолла. Лампу я уже словила. Тут у нас ЛТшка стоит. Тохтар ну-ка. Походу на берегу никого. Берегу море. Никого. Тохтар ну-ка. О, даже... Я ее контрю, если она выйдет. Угу. Арта буга хатыр. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. А, артах где куда бітті. О, братан, едут же. Ой, че бедная фаза. Дьэ ушка таххан биэрбэт буолла. Аны центр бытыгар хэвик киирбитэ битти. Хэвик аһаатыбыт. Хэвиги хаайыкка хэбэбит дьигинэ. Манта хаайыллар да. Ушканы аһааралар өссө өтөр кимире. Э, пока кимире тиэппин миигин тарбыт. Дьаабыт. Кимире диэбитим миигин тиэбэтээмэ. Пока фаза. Как твои дела? Очень бедная фаза. Ты көстүбэт бу миэхэ. Сатана. Он, сто... Он столько сюда ехал, чтобы просто умереть. Ушка атыр меддя мед... Аа, дьайокка. Боеукладка повреждена. Мин зря киддим, өлө киддим ыһыла. Блять! Аа, тоҕойбохторы! Дьэ бүттүм неко, уолта. Кыгыттар. А, карват киирээхтээтим дии, ябана. Ыстырбы турар бытааты, бу мантан жестко тыылаатылар. Ынырк куан, хуа бэм затупил. Орда буотай. Яга выстрелила, да? Угу. West Gaming, да hello, hello, здорово. Так, кылааҥҥа мишка эмиэ эһигитини разменяйдык дьэрдэ диэбит. Разменяйдык дьэр ааха. Савва Тимофеев, здорово. Анки биттер лайкытын баттаан буга баһаалыста 105 лайк добиваем. Так, уолаттар буолла манна. Дьэ, көрүөххүнэ. Не знаю, Яга меня пробивает. Ну да. Может, десятку подожди? Его. Может, вернемся, а у нас там все плохо где-то. А ты тоҕо инне бардыы туосайна? Бары да буолан түһэн. Ты 10 эмиэ барбыт. 7-7-7 эмиэ Я барбыт. вернулась, короче. Вы там справитесь, надеюсь. 10 побед, 0 поражений. Хатану батубут. Мен авар Ягу я это не пробиваю. Мен авар эми ингитте басып китебит олар боннюну бас ташигин кутун себеде. Ну, можно было бы. Ну, ничего. Наха бар бар бу пол команда бар албыт. Көрүн раңылыр нургу бактыр. Топпа. Я ничего. Черт, они уже... Я не успеваю заезжать, да? То, то успей, да? Беха главная проблема Яга в спине. Дяра, ну Спина больно будет. Так, контрактор курдук эбит, а? Правда Витязь и не руктахт. Правда Витязи диэн руктах. Паха? Аны үһэ куйа ёб твою. Эсэтан куйдугун инду. Туна тыбы бынна. Тут хорошая позиция. Жесткая киһи кимата. Күлбек киһи күндете да? А, кыдыта барабаны гена? Да. Э, последний не зарядил. 6 секунд. Успею, не успею? Должна успеть. Твою. Пока. Булаччы, булаччы. Булаччы, булаччы. Тут крепкая башня нужна. Видишь, какая хорошая позиция Артагор. Надо вот так считать. Аа, ити ушка мейёка башнятын үчүгэй баатык турбут. Ол иһин пока аха мин иннин диэки бара аллым ди. Таһым биир өлөхтөэтим гынан баран урон саахта. Уронум вообще суох. Урон хайбатым. Түс түһэр хайды. И у меня тоже не очень. Это барда Миша, короче, сказал направо поехать. А, Миша, аска ми маннык гына слив таппыта направо. Бу Миша умна битер направо местени. Аю, аю, Это было больно. Ай-ой, со всех сторон. Это, это он виноват, короче. Ханнык мышка чуй оннугу бэлэр зохан дебит. Билбэтим ханнык мышка чуй. О мин мышканнан бартынан ньохотах ки була. Ханнык мышка чуй хатты биле. А так меха буллаана HyperX диэн бутум 5 тыһынча. Нормально, үчү. Она яга кумлем пробила в башню. Ай. Баар сыбаппын а так. Туохха мышкаҕа. Ото барыларына онньоон көрбөтөҕүм, ими барытынан опыккынан онньоон көрдөххө биирдэ билэҕин бу. Кому как буолуо, им буолуохтаах хайдах эрэ Ютубтаан им билиэххин наада буолуо. А ты яга, ягу не пробивал же вообще. Никак. Дьэ Мишка. Из-за этого яги стояли долго слишком. Бурай дороба, дорооболорун даш негри диэбит. Скурола хайдаҕай эйинэ. Курола диэн тугуй, а бу эргитэрэ да. Хайдаҕай хайдаҕай диэн тиэхпинэ о көстөрө ду көстүбэт. Маннык скурола скрол курдук. Көстөр дуохту. Маны этэрдэ, скролл диэн не этэллэрбит. HyperX. Блин, хотторо аллыбыта. Йок. Йок. Дьэ, барда еврик барда. Да, иннин Слева да барбыппыт эбит уоллар аны справа кэл. Это слева хотя барыларын кэһэтэн бараммыт төннөн бараммыт диэфтиэхпытын сөп этэ. По идее. Не, он, мы центр. Он отдали. Ыраха. Да, центр отдали нам в спину просто всех. Хевик уонна ылты чуобаатык киирбиттэрэ центрга. А там уже они, получается, в борт тяжей наших влево убирали, убивали и вправо. Дьэ бу үчүгэй карта кэллэ. Гаман 279 бар. 279 мин обычно так аны хотуппаппын. Кырамбаагына баша хотуппаппын. Дьэ мишка көрдөрө 279 тыһыта тэһитэ тыһыта диэстим. А он на ебрике. Я сейчас на ебрике его как раз Пахай, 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 кидиктан. О, жаха доллар тастин. Буккарды. Пахай чомен эми отох бар бу бутта. Маш ортуку бараҕан бутта. Ортуку бараҕан бу. Биһиэхэ бараҕан. Он, он сейчас 279. А бу өссө злотты эбит на. 279 705. Злоттар өссө хахалар бит дери. О хахалар бараҕа эбит. Там гопники. Долбись подсадка, да? Ахалар бодох бола хәриликкә. Ахалар бу дьиннәэх үчүгэйдик оонньуур короче. Ладно, я поеду через тяжиков тогда. Ах. Лето уже заехал. Так, бузы барда, хэвик барда. Пушка не поднимается. Беги, беги лучше. 279 иин көрдүм даҕаны мин халлан киэн барам. Кутталлах баҕар да. Андараштаалым Ыллаалым уже психологически морально тостаалым была. Гамон не пробивается. Мантан маас үйэттэн маас айтылыыбын бу. О, сатана. О, бу кэллэр робуна. Кэлэр манна. Бедный смотря. Ай, каниноко. А, вызы көмөлөс, вызы көмөлөс, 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 көмөлөс. Ай, каниноко. Вызы турмары ебаный. Так, дай-ка доехать. Өссөттүм ли? Спидата. Что там Су. у них? Ах Крайне стоит, ты. да? Өлөрдө 279. Ол оҕо өлбөҕө бэт театр. Не пробил его. Сейчас размотаем. А я... Пока. Ханна хотутабыный? Не пробил его. Бля. Кран таста вот ёб твою. Хуйня матанканы. Кран едет, кран едет. Я Так, вижу. вот, да? На меня смотрит, зараза. Ага. Ранее, ну, ньоҕотун курдук тащигына өстүй Виталик. Айганин дуку, бэбин көкө бакын кэттилер ди. Э, все ОМОН сайбыппыт ойоҕостон өстө. Тохто мин ОМОНнаахха барыам кырдьык даҕаны. Минус 3, 2,79 по-моему. 2,79 ырыттым. Э, минус 3 вот так тогда. Ытта да бу киһи, Түнэрэ. ытта да ыппата да. Вот сейчас Тот, тот, тот. Мат. у нас все плохо. Замечательная Мгм. партия. Ну, лучше брых. О, А, тохто, иттем мам аажа хайыкка, тохто, блин. Кадална мам миин. Хаатыр шотна хеджерм хеддир агай меха. О, хеня. 2,79 ыла. 2,79 херилэбис. Нет, я на КД, я на КД. Аа. Э, бүтте ыллар бээлere. У-у-у. Я жив. жив, жив. Пробил. Угу. Хуу, есть! 29 өллө. Ыныктык көрөбүн, 29 өллө гана. Асы бырааһынньыктыахпын сөп. Там кран едет, он холодный. Он смотрит в барабан. Ты стол-то. Так, ты столюка вара не стояк. Ты стол ты а иди дикки бара жакка. Вот тут а как? Как всегда индист. Или как? блин. Э, марын да хотук бутун хэбэт эти. Чё? Уу, кып кырны. Иммай иммай гынан ле это. Кырат. Блин, кыс все в центр, да? Ага. Центрынан кирен кыһылыккына. Хити ты стол тыртына. Арта уже лед, какая разница. Ырты ыртын. Дьиэ тутуннун хайаатын итиннин аһылык астан хата аһылык ужин ним быһыры. Бу манна дьиэ бу маннык. Бэспэрэҥни. Э, с той стороны. Ладно, я поехала. Мин кырамбаагыны хэри барамма хэриилиэм бу кырамбаагыны ыарырҕатаарыгын ылар быһылаах манна. Так. Кырамбаагын. Кырамбаагын. Ты супер, супер. Тохтор миигин билдэ да иһинэ Эй, ой. Биир Сейчас ты. его бабаха встретит. Есть! Ыллым. Сам ты Ну, как Блин, там, инне алҕаска хотуппатаҕым туоллар миигин өлөрөр. Хан артаалар өссө. Такуйдаах баатыгы тыылыр эбит. Хин туора. Ону маны оҥоро хатыыр эбит. Ото Э, бааттааны бабаха не пробил это 100. Дьоккай бабаханы пробивайдабат диэн дьол бу. Мин атаак 279 үөһэттэн барабааммын биэрбитим эмаары. Гымы хатын өлбөх буолуохтаа эбитэ өссө биитин. Иччит юкка бронялаах танка олоҕун 500 кыныктарын баары буола. Биирди таптын өлөр. Отуттаххына. Водись, сука. Простите. А, когда надо, она не сводится, короче. Хада кыыс буолмаан хада маатырылыгын. Это я еще не материлась. о. Ты еще не слышал, как я Я, материлась. я еще не начинал, иди. Да. Если я начну... О, так. Мурлыкова включилась. Мгм. Культура туох туох туох. Хада Аня билэбин билэбин Маша. Я же подкалываю, прикалываю. Туох тем булар, прикалываюсь, подкалываюсь. Где он? Он сзади? Колюсь. Уколюсь. О, вообще внизу. Стул ты той былаһаларгын уһулаах бутта. Омолоҕо айахпаабит хатана. Ким баран ол киһиэн такой дүүн? Центр, центр. Стол ты манна кэлэргин уһулаахта. Эхо. Ты 100, ты 100, последний, последний. Ты 100 справа, ты 100 справа. Все, я уже. Куда уж? У тебя ж один был. А, Было. кэнни а на кыдыгы жаан дии. Ага, Хас күндэ? девять. Сейчас мы его встретим. Последний был, но я не увидела его. Да он достал меня уже, ай, кабран вернул к землю. Чёрт. Пеппи майган. Ты на стерву едь лучше. А, лучше стерву, ну бараннар. Ты стултан хаһытиэхпин. У стервы хп много еще. Ага. Твой шанс, короче. Уж сорвать. Сектор шанс, да? Да. Адьаан стерваны хейвик кэһэтэн эрэрбит сатана. Куотуй стерва. Ах ты стерва! Мөҕүттэргэ үчү батанка аата. Обращайся дыгынаан үөҕэҕин даҕан диэбит курдук. Хаххалына чакытаат өлүмэ. Хейвик бараалары уаша дьиэлээ духаяады. Ити хейвиги бааннаахин. Ки урун буддьаты хижери. А, на тебе! Попал в модуль. На Чё? тебе! Ха-ха-ха-ха! На тебе! Ай, молодец. 1400 халявного. О, не разбился, да. Блин, көрөр мииттэ өлүмээри ок ок эргиир бу туо. Мииттэ өлүмээри блин кимиэ таххан биир сатана. Эхо. Ити хейвиктен хоруйан хинник кынна. Тимиэхэ уруон биэссимээри. Назло. Тэһэп тиһитиэлээх кэнниттэн кэлэн ытыалаабытын кэнтэн ньирбэнидээн. Хотя бы өлөрбүн атын киһиттэ өлүөм диэтээди. Я уколов не боюсь, если надо уколюсь, диэбит Борис Петров. Так. Бу маарыҥаттан переход в другой режим диэн кэлди кэл буолар. Ити били маарын ньооппут не. Хана 975 тыһыынча сүүһү айбытты. Манан барабын эбит. Так. Угу. Айка да. Киһи группа. Так, по стати как? 9 игр, 6 побед. Нормально. Теперь духом из тыһынча тикки тыһынчаҕа сүүс отут икки түспүччэ буолла. Буолан восемь бар, барта бар. Үчүгэй. Немного расслабимся. Айы, артаҕа олордун дьэр. Маша жесткий гыммытар. Артаанан хас хэттэ тыһынча хаайааччыҥ да. Айтта да. Минимал, минимально буолбак минимально. Түөрт тыһынча буоллаҕын баһылык. Моя минималка это 7000. Индиха. Я уколов не боюсь. Минимум 5 пробитий за бой. А? Минимум 5 пробить за 5 пробитий за бой 9. Ага. Профильный артовод диэбит Альберт Иванов. Лайки прожимаем, ребята. Ана лайкым икки юлум арыгын ди. Икки час. Икки час. Это эрдэ эппит чаһы Э, хуох аҕыстан оонньуулар тохто икки час. Две ЛТ еще. А, иккиэн ебеттер. Все. Хорош покаларын ангазывать. Борем наши ебрики сейчас. Вот тут, тут доедут. Ок, кимнэр үскей лайкы баттата. Красавчики! Так. М? Вот эти лайктар бун а эти эти туохпуна или онне бартын озвучкалыхха наада Күүрэрбин иин айныргын айныргын ииннигин аҥарыккын наада Оччоҕо биирдэрэ көрөллөр дьоннор иннигэ айныр буоллаххына Били диэн дьон таанкын ханаатын били Маусу бы быка взорвать. Иннин да. Айкан отой планканы үрдүгэ бэтэйиппит. От Маусу бы не умереть, инден такой думаю. Маусу бы быка не сломать. Сломать. Взорвать. Луч! Наблюдаю пробитие. Луч! Аажы ааһын, аажы биирдиилээн ааһын, икки буолан ааһаллар Кыттыһа сытыйаннар, ёп, посмотри. Биирдиилээн ааһыктаахтар. Е4 кэлэн Е4 кэлэн. Ага, ага, көрөбүн, көрөбүн. Я же глазастый. Ночь! Ити баар. Эй, куда? Таппатын, аа, мин мэһдэтим да. Отай ганы О, куда в щеку не пробил. Аа, өссө мэһдэтим диэн аат. Аппайын турбаппын бу айканы иччи кутталлаах Не пробил. А я пробил. Он на, на голде. Мен албынным хап. Все биир бардым. А бүттэ ыттардым албыннаатым. Мини гына хап хап. Гына оччоҕуна бүттэ. Ыһыллаалар тууду таппап буолаалар. На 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 о қана. Тоқтор тоқтор або барыққара барыққара. Так так у нас там Өссө вообще тугунан быбыннан он хүдереппин сатана. Маша, к тебе ебрики едут. Аша. Ылтык элиньэриэхэ. Маша хаҥарбат буолаалла да. Тылы Ай. кэлин истэн бара. 50 Б не попал в броню, да. Або! Харын урумун жаяс лебит сатанлар сырыддердел бөтген. Когда надо иниги паттара сатанлар. Урум бу жаарлар ник. 50 быны как жестко кэһэтиэхтээ Там этим кош, один. кош, ага, еще. Ага, билэбин. Очу билин кэһэтиэхпит. So, yes, sir. Айо, я бу бой аңара олох олордум ди просто. Тупо. Ай, канай ну фочи ну күс кетерди. Отскок. Есть пробитие. 55 был. Ох, ты Ай. 55 Канака. Иккистэн тоҕо миин ыппата акаары быһыылаах бутта фочпут. Даргиһи быһыылаах. Ой, я в своего попала. Окей. Айо, я. Я Уу, весь хата бой икки туда-сюда езжу. иккистээн ыппата хата малдьыан. Иккистээн ыппыта эбит олар пока мин. Иэдэйэбин иннэ. Баарын ханан кэлниэри? Жопа. Мм. Ак, Маус кутуйах кэлниэр. Микки, Микки Маус, Микки, Микки Маус. Диэн бараммыт, бараммыт. Оо, дьэ Мауспун. Ханнары дамаа хаайа бардахпына куруук Отой Это олоҕо победа. кыччаалар дии. Аа, дамаа хаайарыбын сэттэ чааһыбайындыын хаһан тиийиэх барылы. Таахы пылара барта. Это ты еще жалуешься, блин. Это я тут полбоя ездила, убегала. Да, Не Откуда надо подумали, играть на арте. На тебе, хопта. Хотя бы играй. Наблюдаю пробитие. Дигин урон принимайдықпын да хеп. А, вот смотри. Мә хепта. Кыртык турутис. Повредил его. Ой, Ай, ёпта. хорошо. 121 а, хуахрин на серван, те бар. Молодец. Поляк в поле, да. Ага, поляк ити туох кэннэ тур, ити дьиэ кэннэ тур. Тики неха Ну, бараха поляк. тыгыдьым, баата. Артаалары чүйдер эппет. Ёбурдары У нас тыгынаа там битатына. баты гриль на этот Бар бар бар. поле, короче, тупят. Ох, 60 ты потай. На, на. Бо. Дайте хоть один Мала, выстрел. мала, молодец. Ой, маша хинер бакты тынгаман таппатын быһылах бытты. Марын кимин марын фочин ыппытын гидди. Онна атын арта таппыта быһылааты да. Ага. Э, эн ыппатаганду. Своего выстанила. Нет, у меня рядом упал. Я в своего попала тогда. Кошка. М. Бу маны Т-92 HMC. Жестко. Да, да, вот это. Тем меха үстенче тоғыз жүз урон бар. Ытын. Это успех. О, Это Мишка всё вот так гынан бар. Мишкаттан базы бит жабын, Мишка так так сирдукалар бар. Ой, Ирина Широнтова. Тунарин. Арта Мишка өлөрдү, Миха өлөрдү. Э, хатаны Мишка таккан бирди битти. Специально көр. Я У, что-то хата. ему повредил. О, по-братски үллэстэммит ыллыбыт. Миша молодец, уһуннук суос калына ыла. Я вообще Без- сегодня в бою не выстрелила. Нормально. Түт тыгынча сүз. Ура. Короче, О, Миша, ты- берешь сейчас, вот ты будешь меня охранять. Ничего не знаю. Ити 50 быны патактара биту боллар. Вообще өлбөҕө хайым это ёлка. Бидде таспыттар Я, я 50 Б не пробил. А, Давайте. ити бабаха хай биде. Я номер Ой. один. Тугу мне. Ылты, ылты бери. Так, сессионка бутын көрүкка. А, он бой тэхетте хоту бу үс тыгынча болла сирдука. Он бойга. Тыгынча тоғыз сүүс бойын босем үчүгэй. Үчүгэй, үчүгэй. Да, погнали. Так, Ой, Евгений ой. Кибита, хай дорабанако, ханна хүтэхэттің, сходу лайкос, у меня был, это, дебер өрүмен, оннук манны, ханьяны. Играю в этот, ким этэй? Ким диэн это? New World диэн оонньуу дьон, онон дьон. Игра просто бомба. New World. Вот он для тех, кто любит ММО РПГ. Ведьмак 3. Lineage 2 ин курдук оонньууларын хөбүлүү буоллаххытына. А так танка инер курдуктар хөбүлүү буоллаххытына это не ваше. Онон атыылаайан баран киһини мөҕүттэ дьайха үчүгэй баанньуу диэбит ити. Көр баанньуу тиин Но мен просто ММО РПГ оонньуулары кытта хөбүлүүбүн ол иһин мне зашло очень сильно. Хана по перекату готова стрелять, да. Да хоть умирай, а. Пожалуйста, не умирай. Так, блин, ханна барабыт да. Блин, из 4 такое себе. Вот тут он, да. Хана, говорю, паттон какой разноцветный, красивый такой. Хаҥа дьыллааргын тоже. Новый год. Временно. 705 леднигинэн кэлиэ. Ис 4 ханна баралларын бээлэр береллер. А нам барыкка, если что, вернемся. Ледника так и так бакки барда. Хана, где моя гоп-компания? О, сырайда элбэт Сделай его. Слишком длинный. На гусле его держит? Пахай. Ча оллун биир баар. Теперь на гусле. Один урон есть, и то хорошо. Так, 268. Кран онно барбыт. 705, а, манна точно барар. Ага. Дьэ үчүгэй. Маһанка привет диэбит. А, Евгений Тарахов. А, привет. Замороженный геме диэбит. Отмороженный, замороженный. Зам, заморозил. Открой твинк, будешь замороженным. Во. А, там все, больше никого нету, да? Думаю, это было больно. Так. Тугунан эмиэ таппыппын. И это все? Светтым диэн аабытын не тут-то было ведь, да? Угу. А, Егор Сивцев, дорабалар ханнык сервери Ру 8. Си секрет. Все секрет. Угу. Не пробил. Орудие повреждено, целиться сложнее. Четыре трупа. Так. Это что, еще бендит был? Ах ты, ёка, танканул же меня. Ах ты, гол... Ах ты, ублю... Ана, из 4 колеса. Вот это костюм меха. И че лучше маскировка калахта, что ли? Это же сыга. На тебе, понял, да? Есть пробитие. На тебе, понял, да? Ай, молодец. Так, пока хорошо, все нормально. У нас все отлично, перелично. И это личные отношения между ИС-4 и Кранвагном. Мы переходим на личности. Он ИС-4 кальман на кассетах. Мы кое-какие дела обсудим, понял, да? Ну, еще хоть Так. Ага. Господин человек. Хорош. Ничего страшного. Чувак. О, дьэ, карма тыгытылыатым дии. Карым быһылаах. Карма киһибин духадахта. Как-то не то, не то, не порядок. А, а как рикошет в гриля? Пушку попал, что ли? Или в Э, Нет, конкретно, конкретно рикошет. Это ты становишься а, похожим на меня, Олата. Пробил. Э, э, Рикошет артағайын, рикошет татим, конь гыкағайын. Әне таған. Он хорошо танкует, ага. Юбур бар, юбур бар, соғдып бап. Ку-ку-ку, буги куотта куотта. Ва-ва-ва-ва, демона уйлу-уйлу қай-қай-қайырдал. Ытағытын күрдік. Да. А, потом 705 роллы. Что такое? Кимир тоҕото тыахпын баар онто. Трейн кампать кампырчы. Чекарар леопард. На тебе. Хана 268 өтөрдү миигин. Тоҕо бэрдэй ну-ка. Ис 4 өттө диэн аабытым. Иирбиппит той. Человек Ираки. Мин дьоннорум хайдаар дьоннор быһылаах онно. Муннум кыһыйда. Яра месть будет жестоким. Мотив. А, блин, хотутар баһаалыста. Хайдах буолааллы бу? Гусеница отремонтирована. Ап, не успеешь. Ну, победа пошла. Ах ты хитрый ублюдок, леопард. Чедик чаппаллары, я посмат. Итери да кини көрөбүнэ. Мэп да кыратык. Кәйтиң да. Бар, дьиэлэ. Тебе тут не рады. Ракетта хомойа аллыгар гибидде пупар. Бастаан чемпион бат кисе. 28 үчү баты көрін турur бітті. Үдүттен кэлэн тэпсиэм диэн аабытын бэйэбин тэпсээстэбитти сатана. Туох куһаҕан алаах киһитэ буоллар диэтэ. Тут культура да ту манера да суох. Аа дени манаабата. Кыды зуохан ди зуоханы тыһуохтаах буолла. Көрөм аа зуохан жан дорообо. Аа атыны көрөм. Миигин өлөр диэхтээти буолла. Пиздец куттанным ары көрдүм көрбүтүм оту ваша оту беллечик миин көрүн турur. Оту зомби көрү. Как будто сам дьявол смотрит. Это прямо мне в лицо маннык көрөн аҕай турар маннык. Абааһы курдук турар маннык көстүбэт. Хаатыр ватсабына Мясо не пробивает, да. Этиэхтээти буолла маннык эйиэхэ сыаллаан турабын диэн. Сатана. Билбэ. Вообще арталаама это было хорошо. О, Вот маннык прямо в душу смотрит, апта. Бум, кудыр тәсті ваш тугун да хаалбаты вот. Өссө танкам хаалбыты биллибэт. Инне ити мусорнай туохха свалкаҕа танкаларбын били адьаммыт умайбыт танкаларбын свалкаҕа иттэрээччибинэ. Били на переработку индеби курдук. Били О, я какую-то задачу выполнил с отличием. Туох диэн? Все. Она как раз задачу с отличием выполнил. Задачаны? А, А, аты ханнык эрэйин даатар. Критический удар. Зоркий глаз видно. Мин ылбызылаахпын иин дуохту. Ылбызы диэн оҥорботоҕум үйэ буолла. Башы ылбызы диэн оҥоробун дуохту башы. Бахан башы тууду оҥорбок э ох бааллар эбит. Ылтыбын көрөм ман туу. Манна бартын оҥорбутум бытаата. Туу оҥоруохтаахпын. А, тараном машину противника на уровень выше диэн баар эбит. Бутуй ол эмиэ устубен. Бутыларга эмиэ туора баар буолар. Чэ билбэппин короче. Баҕар оҥорбут дьэ туохпун оҥоро сылдьарым буолуо иһин ылбызым хасыһыахха баар этэ. Ылбызы диэни барсан оҥорбоппун. Такой вот человек. 72% побед. Нормально. Рандомы ыстыбыт. Дара, Мишка? Або, ваши жесткий кинулыбыт. Чё за... Да тугун жесткий еппит. Тугун диэххэ Тугу? Хаҕын тириин туох диэн буолар скафандр. Маске, маскировка туох диэн? Камасутра. Камуфляж ду. Камуфляж, Камасутра Камуфляжын жесткий еппит ваша. А бу туох диэн тугуй да? Какие? Даралаба. Дороба, я КТ-14. Махтал, спасибо тебе, донат киирдэ Ура, донат киирдэ. Ата. Мояга олоробун бүгүн донат башы мөлтөх. Спасибо, улахан улахан. Так, доктор. А, ити ити туох тенистин этэй? Ити донат кибитир ото ото хараҕым иирэ ааллабын. Харахпар доллар көстө сылдьар буолаалы. Туох этэй да? Маскировкаҕын хатталлым диэтин. ГК. А, ГК-ҕа биэрэллэр дии. Угу. Бэлэхтээһи миэхэ. Чэ бэлэхтээри баҕаахта. Ча-ча. Паһаалта. Дьаабы. Белесемитана А, ты блин, а. Блин, дьаабыт. Паһаалта, паһаалта. Мишка, Мишка, чак, чак. Чалыктары по-братски. Дьаабыт. Тенник баажаннар бар буоллар бит. Разы бли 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 дьон тугуннар көрдөхтөр мия маннык бар. Кон өйөөнү барды. Ча, баас мия билэхтэр. Чэ чэ баас. Чэ чэ чэ. Дьаабыт. Бля, ньаҕайданымар бүтэр дьаабыт. Лайки, лайки ставим, ребята, 200 лайков. Удачного боя, деп Максим Шестуков мақтал бар футболкаҕытын кэтэн олороҕут дуу Так, кстати, ким кэтэн олорор футболкатын? Футболкам көрүнэр он. Это молодежь. Вот футболкам кэтэх ману буолаалы. Ток ток ток. Ото маннык маннык идьэ буол. Көбүс күнү буолаалы. Онтон ньоргун окон паң ньохча ньохча манны буолаалы он. А хана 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 онон да. А хана справа да. Хайды кети справа дип куттук. Мин кэллэхинэ бирдер ылабын. Маны бали туох ылыкпын наада быһылаах. А вебкан ну зеркальный фотоаппарат. Ото барда маннык үчүй баат көстөрүн курдук. Бүтүнэрэ. Очо көдөтүк асанкабын иин көннөрүөм этэ. Асанкабын маннык иин 4 ЕБР да. Э, 3 ЕБР да. Да вы издеваетесь, что ли? Аны Где урона, брат? Айка инник олор сиһим ыдьар Хандары куһамма битинник. Ада инник дьаллар өтө. Ник били хиджер дьоннор баа буолар бутун. Асанкалар көбүс көнө ахара көнө. Маннык о маннык олор буол. Мне капец, короче. Кырдьык Онно бар. Онтон эн онно бар. Инди пат. Айката бетебит. Ну луктака пулар. Расслаблен. Хоп хоп. Хип хоп. При при пап пап. Деда, 4 ЛТ на хади. Э, че тоҕо На на каком уровне? Юбырдар десе. Ну что, Клевер, похоже, мы готовы. Мин бу озвучка мин клевер да клевер диди дии буолла. Тута клевер дииллэр эбит буолла. Какой нафиг клевер? Я же Зохан, ты что? Молодой человек. О, блядь, ёбаный! Киһи соһутта. Смотри, Туй да. Наша мантикора утопилась. Блядь, блядь, скример ыттылабыт, ёлка. Арславит айгын олорбутун, бля. Давай это. Ой, здорово, Гаврил Никитич, махтал. Маус, маус, маус сюда едет. Мясо. Бля, хүлэм хаддар буолаллы. Йо, посмат! Ва, скример, нарум нэвин скример барын, yok. Атар Славич еще ваткасын олордохпун. О, арту убить, арту убить. Да, 250 лайков, если сделаем, ребята. Завтра будет стрим. А, и не только стрим, завтра по хоррору будет и стрим. Ныркутталаонню бар. О, блин, гынан баран, блядь. Ону хатаан ньюбун дуон мин. Курдук тоски. У нас 3 ЛТ уже все, рипнулись. Она был... Тут ты забронированная тварь! На 268. И күүс алтон астыттым, он хоту потом бири даҕан. Елка. Артану Андо. Сейчас попробую, я перееду. У меня вообще не летит. Смотри, особенно по совкам не летит. О май гад. Эй, ты, куда, куда он меня пробивает? Лач! Сделай его. Лач! У нас еще центр пустой. О, дьэ, блин, маска тестим такая рулахпын буолла. Блин, бу алтата таммын 268 бидер хотуттум, елка. Все ол эбитти. Даннайдах, даннайдах ол эбит, тохтар. О, жесткий слив бол турар эбитти, болта. Кыгыттар. Маша, давай тащи. Маша, арту можешь, пожалуйста? Я, я арту пытаюсь ага, забрать. Она вот тут вот стоит, но переезжает периодически. Думаю, это было больно. Конечно, это было больно. Эй, спитунери. Гаврил Никитич нарку тут девять-то. У меня КД еще долго, чтобы его добирать. Так. Гаврил Никитич еще его. Кэнис стримҥа киирдэм үөрэбин. Куттуур да буоллар зато Не пробил его. О, тохтоо ити киһини ылаарбын наһаа киирэн биэрбэтэх киһи. Еще можем эбитэ. ПХП иһин үчүгэй буоллубут ээ. Куораппыт үчүгэйдэнэн эрэ, восстановить гынан. Гымма Маша ёбурдар бараллар буолла. Чэ парагетта быһыыр ини. Пока есть, ага. Пока парагетта баар. А хыбыта төһөнүй гынама ити парагетта Парагетта уже битте. Опа. Ожа эн өлөр. Айканы о фугас. Пробил. Энкини туру. Эн наоборот үһэ таххарым ол. Үһэттэн эйин дин провайдерлар ол. Это мен мишканы үөрэттибит эрэ. Кыдьыктаҕына. Не не били туох диэхтээхин, ну Мишка не учи отца туох диэн. Теперь прошивает. Суперконь, я не знаю, вообще меня унизил как. Евро ко мне приехал, все. Суперконь унизи... О, ёбур кэллэ ди. 268 развернулся. О, дебил, господи. Өссө иккис ёбур кэллэ. Да ладно, это что? Ой, мин пушкам хатыр үһэ таккыбат ди. Мэ! Мэ! А, это хады ёбур хоту паппыны. Позор! Попал в модуль. Үс ёбур кэллэ, Мишка. Бүтті бүт. Аа, ни иттер кыамох, 10 секунда. Бу түр баралык бунна дебит. Лучше ёбурдаттан ытылды. Конкретно. Маннык кыныха лучше. Урон саай курдук. Келер мантар анныкка баң! Вообще же, ну такой вот, что это, вот 4 АУТ, вот куда их сколько? А, Ну 3700 успел дать. 3669. Точно не денел, короче, все. Где 268 еще двигатель лабдым А еще у них суперконь какой-то, я не знаю, меня просто прошивал какую-то, я не знаю, брони нет. Ой, чё, чё, хох, симби хот турухта тебе. Дигина. Ата Мишканы буллан бүйеттен жестко хотуталлар бу атак. Вылдыгар бу это да? Кто-то я сверху стоял, у А, да? супер коня под калибр, он меня просто прошивал каждым шотом. Супер конь, конь э, под калибрынан туха хотудар ол. Скажи мне секрет успеха. Не знаю, не, не видел. А. Йо, братины как тараканы диэбиттэр. Ну, йо, түгэттэр да диибин диэн, аны бронялары да диибин диэн. Биир йобурук баша хотуппатым ойоҕоска сатана. Эмиэ көлөһөҕө таптым. Ча, погнали. Просто Атын, куда атын столько УТшек? Тут куда Бары их тирик столько? олорон йобурунан йолор доктор. Дьэ өлбэтим. Э, бүгүн суббота быттыгы диктаҕына. Мин мин хаддар баскыһынньа өрөбүл иин диэбитим стрим хаҕылныты. Үтүө күннэн бүгүн өрөбүл инньэ гынан дьа иин дии диибин. Ото өрөбүл буһан биир. Как бы. М. Донатирдерим yok шоулуу дьыллар буолаат ханнар дискотека дьыллар ол хаан кэллэр эбит ол айкар эритэлээн тикканады дьиэтэ баран стримна көрөнөр интих Яка сатана хубутата Так, доктора Никкындыбыт мен буоллаҕына ханнык таанканы киһин око Ата Гаврил Никитич испэп буолан. Испэп быһылаахпыт ол иһин абараннахпыт. Чэ, давай, супер конь. Я надеюсь, БГК тугу А? Карпитекова. БГК Карпитекова. Карапапапап туар диэтин. Карапачымба. Каранылабын. Ты чего, что ли? Ой, будто. А, ВК-ны таҕында. Не танчит, пушка не опускается. Она... Э, У Миш... Кара же минус 8 было тогда. Минус 9. А, Мишка танка барта үчүгэй быһалаахпыт. Уопсайынан. Диэн эттэххэ. Накыныкка уонна. Накына э пока икки машу Куда бит. поедем? Ото мин туохха барам, барта хуох тим. Мин бастыгы линия барам. Наваривай дыпа. Маша басам ба. Ну, пошли я. Не люблю я на острове. Да бастан вызынлыхына, хит вызылара эрахтах yok. Вызы такка такка кехетелири боло, скорее всего. Атыттар ча так себе, такое себе. Хебиги тэхите тыгылыбыт. Ча вызыны жахайыктан фокус туохха Кто тут главный? Атыттар наха. Ити ФВ иннен. Пустышка бу. Демалялов тегинтен. А ты вызы эрахтах байкыны Хана, что налево никто не едет, да? То он налево, а направо делит, налево никто не едет. Э, направо. не. Вон с тобой мама все. Ол ине пидим, оскулага үйөрүн якын надо это. Э, бастыгы ласкы дем бырахпытын ити. Көстөр. Направо, налево диэн араарбах буолбуккун. Шучу, конечно. Так, А, чара... Маус АФК, Маус АФК стоит. А, да, ты только что двигался, вот так-то. А, теперь двигается. По-моему, он двигался. Хас серверге баргыт ахсыс. Миша ол Гаригынан эрэр диэбит Альберт Иванов. Эс Гариган макка олораммыт Миша. Ду Гаригынан гыннын да? 40 ситуация. Особенно на 2.7.9. Он там этот за свои отметки боится просто. А. А я? Едем? Тина-на-рина. Да. Во-во-во, үчү үчү, ото ваши вызывны, это ахамматты. Отдурчу, короче. Беспощадно. Тохтор бабарабыт, тохтор бабаха бар ди. Бабаха миигини тыга, бу эмиэ дьэ киһини ханнар дьэ да. Наар киинилэргэ кыыс туһуттан айдаан буолар, өлөөһүн буолар диэ илин. Адар Маша бардыбыт короче диэти аны бассык маба курдук. На. Киини сценарий курдук буолалыбыт. Куттал да бэт. Ата тох тох өлбөхтөр. Узы көстүбэт. Ханы Машаны хабырдын дии. Буотахта. Маны киирэн халык. А где бабаха? Ити бар дьэ киирэн оонньуу дьуутаҥ ити. Чү-чү. Ай, хорошо. Бабаха ыппакка сылдьар быһалаах. Лаппаччы ытара буола эрэйэбин хайдаа. Чувствую. Вот, наконец-то. Баң! Өссө я буду гореть буолу. Бэйи алталарбыт ханна бааллар эбишлэ. Оо, хейбикке таххан биэрдим, хейбикке таххан биэрдим, акаары быһылаах тата. Хуу, хата аһарта аһардаары гынна дии молодеһын. У нас центр манна көрбүт киһитэ ким баарын ышы. Бытта. Вот эти юбулбут турар дии аппалламмар. Дорогие былаахыт. Есть пробитие. Хейбиги тай. Во, мал. А тут опять началось. Хайда таппатым тубун. Как так-то, ёпки У мотал. вас там вообще ужас, да? Ужасный. Да, едем. Ханнари бабаха. Манна Э, ол сылдьар эбит. Аа, хата. Хуу, дьэ уоскуйдум. Бля, бабаха ханна баарын биллэхпинэ биирдэ уоскуйабын. Куһаҕан пластик. Тем более суперконь. Не, не я, а мы. Уруҥун быдьаһа баран иһэр. Тохтоо билигин өссө хотторукпутун сөп эбит дии. Мишкабыт өлбүппүт Имба танкатынан. Гаригин дьэ чугаһаабыт быһыла. Бу ханна бааллар көстүбэттэр туохта. Исчитири манна хотуппаппын. Ханна илдьэҕин ийэн? Мин да? Come on, come on. Аа, от охоту мин бу дьоннорбун хайтылы атыы. Лучше этот базу бери чё. Ото бу дьиэлэр тоҥсуйаммын. Дьону кытта тураабыл сылдьабын. Үтүөбүн культурабын көрдөрө сылдьабын. О, дьэ тугу да таппаппын аһаатар. Үчүгэй, үчүгэй. Э, ох, прогетте кэллэ, куһаҕан, куһаҕан. Э, үчүгэй, үчүгэй. Айка, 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 айка. Тохтор, ну мин ыһыллаалым, ханна дьабыный, тугун дьабыный. Тихо, тихо. Пока стоим. 268, блин, дроп кальян, Ага. Иһэр, иһэр. Атып дроп диэн да. Дьиэ аадырыһын курдук. Дроп. Фу, дьаабы танка диэн бараммын. Мин когда Зохан, развернись, господи. О, билэбин, билэбин, билэбин. Это, это 268 баарын билэбин. Мияги бет пока. Мин фу, выны хаяргын Мигин билэбин. Аа, игин ытта да. Это винди. Аа, оту манны фу баарын турун. Тохтор билин. Катоктаатым. Шутка катоктаабатым. Я что-то... Нет! Гусеница разорвана. Бо. Не добил. Гриль все Все, все, все. Зато улыбыт омону. Сегодня на нашей стороне. О, блин. Доктор. Фу да? Фу чему дим Фу буттан кыт банаргын. Та захваттатыбыт хоттубут. Чего страшно, урону мохта болла. Главная победа. Дал, такам фу, тәспеки он. Да чтоб тебя. Мә, ура, урон Ай, бар. хорошо. Тыллыбыт көрдүн да Маша. Инник маннык мен сразу я көмөс күнөм доллар. Наха жесткий да этти. Өлүм били дьоннор ону билээбэттэр. Дьоннорго буоллаҕына маннык оту маннык волнительный процесс оҥоруохха наада. Киинэ курдук. По сценарию. Били били маарым сценарий биэрбитим дии эбиэт кэнниттэн. Тугуну ватсабыны ыыппытым дии. Бүгүн хайдах оонньуйбут сценарийын. Иһинник ровно по сценарию баран иһэбит. Барыта үчүгэй. Инник долгуйуулаах и моменнар наадалар. Тимишке индигинэ хоруйан өлөр. Дигинэ өлүө охтаата. Драма добавляет, да? Драма а, по сценарию. Бытты Мишка. Бат. Киевду моя маханнар барды бала. Миш! Миш! Барбыт. Тоқтай. Кэтэһиэххэ, кэтэһиэххэ. Эх, Мишка, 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 Мишка. Лайки ставим, ребята. Э, тохто, тохтор, тохто, тохто, не готов тиэххэ. Хайа кэлбэтэ. О, кэлбэтэ. А, супер конем уже полностью буду модернизацияламмыт эбит. Тохтар скорости сведения, размер круга сведения. Ну, урай кола. Э, тохта Мишка кэллэҕинэ иитиэххэ наада ыгыдьыктаҕына манна. Мишка! М? А, дьэ миэхэ көмөлөс эрэ туохпар модернизациябар супер коньмар модернизацияҕар киирэрэ уонна эн курдук үтүктэһэ кэмэрэ бастакы Бастакы то бастакы тоха этот сохранение скорости. Кыммытын да? Мгм. Ага, иккискэ? Иккискэй То есть- тугун турбаппын, А. что А, тугу да булбатаҕын, хорошо. Үһүскэ что и звукоизоляция, да? туда, и туда невыгодно. Ага, Звукоизоляция. звукоизоляция. Ага. Минус стан и А. О, ага, оттон төрдүскэ максимальная скорость назад, да? Да. Настройка отбора М. мощности. Иккис был этот, плюс 10% к скорости горизонтального наведения. Это к сведению курдук. Где курдук? Оттон максимальной скорости назад на туохта. Тон симпир бутанди. Да. 2 километра в час погода не сделают. Оттон ылбат тимиэнэ, тоҕо ылбатый? Тото маны эбэһээт ылыахпын наада да оччоҕуна. Ылар эбит. Аха, онтон а бүтэһиккэ тугум кини? Разброс да? Бүтэһиккэ тох. Миа осколочный турар урон. Фугаһы ылынар бит оглушение гене. Усиленный корпус, короче. Хадахар соус невыгодный. А? Невыгодно. Тоҕо да? Лучше ылма. Вообще ылма, ылма да? Арардым оччоҕуна. Невыгодно бу. Ага, оччоҕо маннык ча. Хорошо. Нормально. Ча все, на мастер. Блин, ча мастерлов. Яра. Умайын копченый буоллаҕа буолуо диэбиттэр. Но... Так, карта приятная, хорошая карта. Не тактичная. Так. Маша билигин туохха хаайаҕын да? Ааһааччылар хаайаҕын да? Да. А? Ото бу мандан хаайаҕатта билигин? Нет. Манна хаайааччылар. Это... он будет стрелять. Если успеет. Мен хайа диэки бардым, короче. От, а, мин эмиэ хайаҕа бардым. Давай, дружище. Ворвался, все собрал, всех уничтожил. Секунд, аз, и аз. домой. Аһардыбын. Таймингы үтөрүмэ. Дьэ, ваншот оҥорон көрдөр биир туу. Бац! 560 тыпын ылыахтааххын. БК сразу, да. Ага. А, ты ВПН. Умата-умата, с поджогом. Это вы успели Коската мейди турар. Ну, про это место все знают уже, быһылах как бы. Блин, уже да. хаябаттар быһылах. Оксижоннар хаҥа базалар таҥара хайаан эрэллэрбит, араҕан эрэллэрбит. Такие вот людишки. Маленькие букашки. 800 не пробил. Да нормально, ты ёкот ал нормально. Бардан сайт алыбын жестко бат. Жестко да да чоно. Атта аталыкта. Атта. Өһүркес. На тебе! Я что-то ему повредил. Арта кидатта. Так, 140 тутун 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 тохта ытым. На тебе! Битте! Я в каток поставил специально. А, кадыга дьаатта пахай, блядь, урон хай баккабын. Затупил я, затупил. Хана эми хотуппатым. Наха под уголлах подкайды. Не пробил его. Паттан киирэн эрэр. Ага, көрдүм. Это когда 140 бессмертный был будто. А корова ты ты Бля, не вид, короче. Шутка. Рикошетил. О, Джен. А, А, пистолетом помощка. Есть пробитие. 60 тупы говорит, мне бетон не отбыла, дергайся, на. Доктор, по хп жабы болын была. Так, омон кими көрөр не 60 тупыны. Паттыны, о, блин. Надо этот... 40-го убрать как-то. А я стреляю как рак. У меня ничего не выходит. Отступай, да, там так немножечко. Немножечко отступил от своих мыслей и идей. Ему. На тебе, ага. Бля, потом потом О, 140 блин, да ты нахта. Ага. Сатан, сыр отдал бэти. Ну как? Доктор, меня... Сейчас я добьешь, наверное. Кутал это не турмали артага. Добьет диди. Я не могу 60 на парантуре. Плюс парта. Блять, ты Аа, аны 60 тыпы миигин Хуох сосоркубы хатаан хайаба тэйпин. Хатаан көрбө тэйпин. 60 тыпы хайтылытакка. Ничем не могу помочь. Ты умираешь, хадах ты как подсох. Зря не кэлбиккин уосайна. Ити 140 мин үстэ дүтүөттү доҕотуппатым. Ну вот, видишь. А уонна уонна катуктарыбын туохпун хүтэрээстим. Акаары быһыл. Лучше урон саайыхтаатым. Оччоҕуна өлө алыхтааты. Пробил. Есть пробитие. А Мишка мельбитте. Паха, мен ора хааппында. Токутталы. Очата шу да. Колобанов да. О, кот Марио мон нахуй кутари, акар быһылах бытты. Хайа рикошет булар ди. Гусеница сбита. Не может Я броня! Э, пока рикошет. Пробил. 105. А, это когда рикошет, Барт, рикошет, сатана! Сатана не... А, аны быкабына жаттылар Моя бытты. укладка не в порядке. А, да блин. Туа, хады, омон хады куотаалар бит олар. А, не попал в броню! Что за тупая игра, ёлка? На ошибках учатся, дружище. Пошел на ошибках учатся, Дима. Давай, ду татым бойга. А, супер конь чуму танка бит болсын. Бартын сыгыттым. Вот бәйме карады гоню. Туты котуппатым. Рикошет, рикошет. Ну, баксы рикошет. Тынчай 215-те рикошет сайдым. Да, говорю. Он 140-й, ныргы бакты. Это хэп 140-й. Ары Ары- крабая карта. Под углом байдым. Э, вот, дигини чуба карта, дигини чуй дугой натакына. Арскалапытын чуй дыллакына дигини спокойно хәт кәйтеп. Ити 140 таһара эспитир хаддара хити машина хайталаата, онтон машина хайталаабытыгар мин 140 көрөөрүбүн 60 ТП-га киирэн биэрдим, ити курдук хаддара чабара. Аны хит киим куотааллыбыт, омуон хатана. Көддөрөн турааран хайырдаал. Сон супер көҥү хаһан да мастыгын бата эппин, ити туох эбитэ. Проклятый танк эбитэ. Туорам Только не в моем аккаунте. Кимтен эрэ аккаунт осон бараммын суперкоиннан мастер хоть буойаайы да оҥорукпун сөп быһыылаах. Мин аккаунмар блядь атаммат инник. Э, шук. Жара вызывынан барыым оччоҕуна. Под горкой туран рикошеттир угол жаба оттоннук аа. Адаҕыныахпыты буолар бу. Ёлка сатаналар. Рикошет, рикошет, рикошет. Не пробил, не пробил. Пап, не попал в броню. Куда тогда попал, ёлка? Не попал в броню. Это танк уусенын барта броня буолла дьигинэ. По идее. Оҥоһута. Ону не попал в броню диэн хадда өйдүөххэ эбит ол аата. Суох киһи дьибит ону суоҕугар таппыппын да типа. Зажигалка тута сылдьыбыт. Ону буола зажигалка таппыппын иин диэбит курдук. Танк үрдүгэр били били танк үрдүгэр били буоккабыт ыкката турбут, ону били буоккабыт ыккатын таппыппын. Ону оннукка не попал в броню диэххэ аппа. Клевер, покажи нам, Танка что дьигинэ ты барыта способен. броня буолла ди, по идее, структурата. Рейдер дэлбэт Куда тогда попал? Не пробил диэхтэрин эрэйу. А, я еще на КД был. Мгм. Так, Сейчас эһинне можно бардыытта. было Оо, попробовать. манна наһаа барбат эйпин тохтор на коччоҕуна. Можно было попробовать и брат сбрить. Э, Дорообо зохон лайк барда дебит Александр Яковлев. Махтал. Лайкын баттан да отыр. Баттаан иһин, баттаан иһин. Аңаа кырыт харса Лайкин, лайкин, лайкин. Тир. О, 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 блин, мин. Хомбя көттөрдүм, көттөрдүм. Блин, чуточку раньше приехал бы, я просто 268 пробил бы. Сейчас 50 Б там выйдет. Смотри сюда. Это сломала дым, короче. Видишь, видишь? На тебе, засранец, с кем На КД. Так. Нычку взяли. И то хорошо. 50 был уйлу уйлу кот. Где-то столет. Зря умер. Бля, это станка кыһынын убаһан оҥостон диэбит. Супер мы. На Борис Борис Петров. Эпкетер. Астайық надо видик тағын. Алла не там не билин балконга. Урукка эппете. Убаһа этэ. Иккис чааһын устабыт диэбиттэрэ дии. Супер кумбун дьэн биэриэххэ наадым бэ. Киинэҕэ манна устар. Убаһаҕыт этэ бу баар дим. Ытыы ноко! О, наконец-то! Мин баттаатахпа билдэ дара Мана ким да хоқта. Ота инна аа хин хин инна билсэ бу баарта уйлу уйлу хайһардыт оп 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 Бу манна турбут буоллум. Э, куопаппыт, ой, бары иппит. Аа куотаабыттара. Диэн уйлу уйлу кэлбитэ онтон. Пашу пуппут диди хайһардаа жаабы. Уйлаппыт тоҕотуҥа дуньяҕынаппыт. Өр гыныахпыт би. Не пробил. Акаарабат тэллэҕит курдук бастаан уйлуу-уйлуу кэлбитэ. Этирыах чэйин баатык дии-дии кэлбитэ он бас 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 гымпыт ыраад дии-дии хайардаабыт. Кто хозяин билэрдэхпит сатана. Рейдельбэти. Ой, икота началась. Куамаачки куота уоллаан. Тохторно ком манна урону муохтина ко. Урон надо. Манна үстүнчаны бэбэһэт хайыктахпын бу танка. Минимум. Выпей что-нибудь. Туохтан күлэҕиний? Оттон бэт олорор диэһибит. Аа, ОМОН да, ОМОН диэнник. Кертаварбыт. Мин буола манан киирдим. 50 быһуох быһалаахпыт да. Араскыта. Араскыта. Абы, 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 абы! 50 быналын. Өллүм. Твоя укладка не в порядке. Сиэтилэр. Нет, тыынчык күүзер уруннахпын. Нет, моя середуха бызы бызы. Нет! Куттум, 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 куттум. Фу. Қандай икки тыынчы түс хайатым, засветтатым зато. Ити тухары дьаммын. Бэйэ тохтоон око. Тоҕуон биир олохтоохпун. Ол ата знак тоҕуон биир хаспар хайыыр эппин, өлөр эппин. Уһун үйэлээх киһи эппин. Артаттыбыт сатана тоҕус түбэт эһиэхэ барта сатана сыры. А? Отон бу а бу бу киһи баар диэмин омуон баар диэмин манна ыһаҕас быһалаах диэмин манан киирбитиме. Хаарын сир духа. Чэ икки тыһыынча за света. Арбыт туохтаан вообще. Айка ну-ка, жестко я ким это? Ну, турарыйбын. Бу тоҕо кыргыттар мииттээр сүдүг оонньуулларый? Туох үлүгэрий бу? Куһааннык оонньоор Маш. Бу оннук. Артааннан я могу. Ладно. Э, вот он. Ой. Таппаккаҕын иһин сымыйаннан халлааны оолу буруу ойун бар дикуру. Вообще куһааннан ньаатынар. Бу кэлэр хаҥа танарыйын. Весь боль. Алтара тыһынча уруоннаахпын дириун. Уруонум хайыкпа. Алта тыһынчары. Аха нервишка нюди диэк. Иннигин хаҥалбакка мылахпыт. Кыгыттар обычно иннигин хаҥалбаачылыт. На нервишка. Обидно, конечно, дивин да. У меня уже нерва болит. Я ничего, ничего, хоттубут. Победа! Мишка бэлэбытта па. Бу мин Они үөрэтерим Маша, Мишаны нюрга. Аду үөрэн пак, үөрэ пак. Тү-тү-тү, иник диэппин билим, Мишка не беддан ким бар. Ай, күттүм аннан. Бәде егер не беделыр буохта. Ну, статистарга ынык абаккалах ба буолуохтаах явно. Даже миэхэ була вызывать эти үс тыһыынча урун хайбатахпыттан жестко не бедятим. Ой. Ой. Тохтоо вызывын бат эппин, тохтоо вызывын буоллаҕына суолар онньуга. Үс тыһыынча тыкычаалла сир духам вызым кene. 2992 буолла. Трагедия века! Конец света! Коска надоел был жить. Туох туох? Кошак. Ыстана ыстана дьэр. А куоскалааххын дии. Ыстана ыстана дьэр. Айка-айка. Отон тун... Так, мин буоллаҕына... Э, мин по по жесткому барабын да чоҕуну ваша есть тулука. Э, тоқтар, мин ылтыннан онньон көрүөм эрэ дьээбэҕэ. Чё, я не могу, что ли? Гыматай хат манан сүөттаайын диэҥҥит. Ото инник эттэххитинэ явно вот да явно ДТП буолар 10 секундына киһигит умса умсаатар буолуа. Аннара ууга түһэ умсабын дуу или түмнэсте аламаһатар буолабын бу. Ханна бары? Ханна хаамыскаҕа иҥнэ хаалбыт Хаамыскаҕа иҥнэ хаалыахпын иһин сөп. Э, мин курдук да. Икки хаамыска ыккардынан оны иҥнэ алыкпын сөп. Э, тохто, тохтор, маны маннык кынымар, тохто, тохто. Э, бу буоновай эбит, ону кыммат эппин аа. Ылтыннан баша таабаппына. Ой. Оттон сатыы да хатаабатаҕым чэйин тахпына. Бу уйум да суох быһыылаах. Билээбэтэ. Хатаан ыыппаппын. Түмнэһэн түмэ туох баары барытын таах түннөргө тэһдьэбин. Ой. Дзен надо познать было, улпанына. Маша идеальный жена диэбиттэр. Машаҕа да Машаҕа да нааттаан диэбиттэр. Машабыт канала ханныгый диэбит. Маша канала хуо. Из четыре надо да, да сердуха көтөҕөргө диэбиттэр. Кэм урон суох диэбиттэр. Тоҕон биир сааспар диэбитэ. Икота, икота, перейди на Федота диэбиттэр. Инник диэхтээһигин. Икота, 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 перейди на Федота. С Федота на Якова, с Якова на всякого. Айкада, туо дьакайда. Мне, мне кошака привязать куда-то надо, он надоел уже по ногам прыгать. Икота, икота, перейди на Федота, с Федота на Якова, с Якова на всякого де. Бля, это так. Ой. Икота день дядник. Так, 200 лайков добиваем, ребята. 9 лайков всего. 11 лайков, лайков всего. Это самое осталось. Чэ мин көтүттүм на. Доминик Торетто. Вы сказали семья, диэн бараммын бардым такой. Семья туһуга. Поехали. Ай-яй-яй. Спешим. Икотаҥа буоллаҕына эмискэ соһуйуохтааххын. Оччоҕуна ааһар. Кимэр соһутуохтаах. Мин эмээххиммин оннук соһутааччыбын оччоҕуна икотата аһаалар. Уонна мөҕөттөр онтон. Тоҕо мөҕөттөҕүн наоборот хайыхтаах буоллаан дии. Скримеров в студию. Ээ, то мин скримерime я иһиллибэт бу. Этин көрөбүн быт. Аа! Этэн көрөҕүн Ылытыр кутталаах ёбурна ньүбэвлээх бэтим диэн дигэтэ бар. Тун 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 дьара. Тут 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 ок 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 арта онно турар эбит өйдөөтүм. Я понял. Я все понял. Арай түргүтэн түргүтэн ма үөһэ хааллахпына. Ханна нара түгэр биир да тыты барбатах типа хый хайтылыыллар буолла мантан кэлэннэр мантан кэлэннэр. Буотаа буо да? Надо что-то делать. Надо придумывать велосипед. Оннук гына кынада. Көрү бу. Бо мауспут бараккан хии хамныһы дии. Аха ахар тута хаабыт хайаабыт хаампап бу. Э айнаба бу хаампап бу. Танка хаампап бу. Они вот этих вот боятся, поэтому не вылазят. Кылар бу көрүнөр таап четыре хевини эмэҕэ мэ. Наблюдаю пробитие. Ту кым пач! Хааман чаппалаҥнаан септе я посмотреть театр. О, каны исемнер уже биттер. Дьэ иэдээн буолбут доҕот. Ладно, заряжаем голду. Ну, евро Думаю, это было больно. Ну, больно, не больно, не знаю. Иккилэр эбит хаатар хатаннар. Истемнер. Идлер светтат хуа уже миин көрдүлэр блин. Идлер светтык амуох. Оннук сиэттэххэ көрүнэ. А мин көрбөт эбит театр, хада көрбөтүй? Дуатын киһи Не пробил его. Во-во-во-во. А, Маша жесткая кем-то. Ма халабын да Разгон включаю. У, мамочки. Ди леопард мэһдиир куһаммабыт да. Иди, блядь, эппитим курдук. О, дьэ. О, көлөһөҕө. Ха-ха-ха-ха. Супер броня. Ити леопард өлөрөбүт олар наһаа да үчүгэй буолуо этэ. Биир леопард жестко тутан турар дии. Артаалар бу үстэр дии, хадда леопарды ыппаттар эбит оҕолор. Таппаттар. Кота и кота перейди на 2.5.7 и не мармы. Ладно, если мы сюда стали. да. Не повредил его. Летаю. Хайдах маннык халайбат этэ бытта. Танка матын этэ ду. А вот это 7 КД, да? Ати биитэр та 2.5.7 ини паттар хаатар. Хан арта миигин хаайырды хата. Өллүм эбит. Э, сатаналар сүөһүлэр. Өлөрүөхсүттэр. Ыттар. Куоттум. Вот, вот. У леопарды... Мэ! Шутка! У, хата. А, Е4 елка. Ити бар дии. Бүгүн 8 жестко түһэребин. Бу ылтыннан ньам. Хэт 109 руннахпын. Түбэспит карта бар, елка. Малиновка, Прохоровка ин хаһан да түбэспэт юбырыллаххын. Хотя биддек ките түһээс диэбитэ буолат. Так, где семерочки? Там. Ити леопард ынырык сүөһү ба леопард ырытта дии ебаный в рот. Оттон минне турдахпына начаас өлөрөөччүлэр дии. Хадда өлбөт аһай эбитэ буоллар. Үс артаа баар буоллаҕына, тем более түгэник өлөрөөччүлэр. Хата кин таппаттары. Бессмертный что ли? Сүөһү ба леопарды оонньууну бартын. О, қана иннигер кэллэ. Сейчас главное не спалиться. Бу марын вызыннан ньооппор бу карта түбэһиэти буолла. Манна кэлэн паралан саайым этэ. Черт. Добьешь? Отже, куда он пробивает? Киркен лямман хай. Мин когда чем? Эй, лямман. Не успел. Прохоровка тоонньом алтын аты фугас хабанылын. Ээ, хуох бу. Үчүгэй бу Прохоровка. Бу бу маннаар ордук бол хадды пул. Свет биэрээм. Хана 105 едет. Барда көлөйө танка инна диэбит. Привет. Мишка тугар уоран сиэбит ол иһин хайыр диэбиттэр, бөтөр диэбиттэр икоталыыр. Уоруйа кимит? Ах, тоже. Та блин келемер. Вот я 4 отличу, наверное. Ладно, поехали. Он фул, а вы еще. Ага. А, он туда заныкался, вот сюда, что ли? О, что ли? Ну что вот я пожимаю. Видно его. Того фото заметьте. Негативний. 2000 ассиста. Нормально. Сам себе светляк, да? Да. Ой. А, мечи был ботах-то. Да нет, шучу. А, жестко. Смотри на Ягу, 94 урона. Жестко Красавчик. О, хэттүүс тоҕус. Йоо, ылтына хаддах дьоннор уруон хаайаллар эбит ол. Баш оттарайық, атылайыққа бар эбит бу юбыр. Дигине миэхэ баша хаамай туота хуктанка дигине. Атылы. Хаччоҥ остутаарыйа. Тоҕо мин оонньуохпун. Таах статистикабын эрэ түһэрэр бу. Жестко түһэрэр статистиканы. Процент побед даҕаны, урон даҕаны сир духовун буон бу сен конкретно түһэр. Маннык танкалар урут атыылаһыаххынаат. И на ВН-8 жестко ЛБТ черти. За 2500 урона два фрага. Почти 4К. Э, хуаттан ол э, сатыр дьоҥ мин хэттүү сааһы дьон хандан ВН-8 таарыхтан. Мин статистикабын ВН-8 туохха үлэлиих дьыбын. Икки тыһынча оҥоруохтаахпын. Ол иһинник ин танкаларын аттуохтар. Так, зато хаччылынным 4 миллион 791 буолла. Маша дьигинэ хатаан оонньообот танкаларгын хоттордоххуна дьигинэ статистиканы киһин жестко таһаарарбыт по идее. Я не, я на статистику играю. Вот мин эйигин эппэппин, бэбин этэбин диибин. Я же про себя говорю. Хаттаранка, оставь только своих эти имбовые танки, короче, ИСа седьмого и девять Оттон оттон курдук ону буоллаҕына миэхэ буоллаҕына стрим вообще диэн этэбин дии. А так туга атыылаатым, эти ёбра атыылаатым. Я продал его. что ли? Серьезно, ага. Атыылаабытым уже. А, где? Үс Дубль миллион, 2, да. Мгм. где-то 3 миллион 100 тыһыынча барды быһыылаах. Сыалай квартира сыаната диэбиттэр юбур. Но... Че, ладно, дубль 2 пробуем занимать горку. Бу карта чокка. Мен бу картаны сөбүлүүбүн. Эһэ сөбүлүүт бу картаны. Нет, вообще не люблю. Тоҕо да? Она... А, то ыстыннан... Она нечестная, короче. Ресторан не очень честный. Тяжтар... Да. И нелогичная. Бу, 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 бу это вообще нелогично. А мен бу түн башы үрбэппин. Бу түн бидде да өнүлүкпүн быһылаах башы чиһин эттэххинэ. Ханар Скорпион өнүдьүтүн манан ханар такка дьутун биддетер. Ох, и не завидую я тебе, Асаас. кто на тебе напорится. Вот, допустим, здесь вот с подъема можно от башни играть. С той стороны нет. Да. С той стороны, допустим, у той же арты больше Эй, шансов стрелять по центру. Люди. Киднуть-то. Так, ким бары дегенлеге? У, 279 суох. Хотя бы ол еще ону. 279 суох болан еще. 279 нету, значит все хорошо. Хорошо, хорошо. Та-на-на-на-тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя. Ко мне на горку случайно никого там не пропустите. Я постараюсь. О, 140 манна тут. О, жаппалла диэн тугун ава кэлбит 140 баҕайыта бит олла. О, Мэйдээн. ёб твою душу. Шутка? Отскок. Давай, ВЗ, блядь. Едь быстрее. Хорош. Это бу 140 баралар, ёб посмат. Чё это делал Вазик? Пробил его. Вот именно что. Киди хаддар ыттым дьэ. Столкновение. Мин Оллук мантан хала. Сделай его. О, блин, кириэхтэр дии. О! Шутка. Не нервничай. Анна хайс Хана, мэхэ. 180 ку. Мэхэ кубак, мэхэ куон, мэхэ. 180 точнее. Зохан, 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 Ага. развернись. О, ко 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 ко. Ага, блин, өссө сүдү агымара. Тугар дит. А, развернись, вот и... Ах ты по... Это лик бытта. Это арыгын. Это. Ах ты маленький. Едь на него. Шутка. Отрикошетил. А чего кэллэ была хотты? Мухадаман кэлэ абыды. Ай, мамочки. Ай, молодец. Э, так, а, мэйдэтим да. Кэллэ. Приеду. Э, Пора действовать. Не расстраивай. Да У нас ладно. просто... Думаю, это было больно. Талусаган не Або, тоҕо ну я ай. Чэ болдун зато донатить лабадут следующий бой. Говори 279, у тебя все круто. Ай, каны ну Э, два, доктор, 279 биһиэхэ баарта, что ли? Угу. Вот он, а, а, туох ити, ити перестрелка кэмигэр баарта да биһиэхэ. Трубы, ага. Рядом с вами. Так, Зерок, 180 рублей, не нервничай, 9. Красавчик, махтал. Э, какан өссө бу? Донатыгар тура сыры ойуулаах ыппыт. Күбүкки. Этот кошак уже надоел сейчас. Итиннигин ыытыллар эбит ту. Ан көрдүм дии. Накидывай его куда-нибудь. Туора дьикти басмаайныгы ыппыт. Хаатыска киһи өссө мин мин күлү туруунду. Хата-хата хаатысканы. Отон аа такимер хадым ямай гынны киһи курдук. Күлбүт аҕай уонна үөрбүт. Кыммыта Бэйэм да хааскабын ыппыт туҕайдах. Эндиин. Та гамакыып кыт көстөр үлем биллибэт. Атын киһи буолаах. Так. Блин, не семге жабы дейти бас. Это 140 мэй дейт аппарыңны тиен. Сүрәддәл би атманны ким балатым. Э токтор мин. Тугулы кара. 16 бойтун 11 хотулаакпыт. Э тохто аны хинне слив боллубут. Слив айсыгын мат танкалабын да колбура. Риноцеронти ден танка бар, хәп? Танката буоллаҕына сөбүлээбэппин, танката дьикти баҕайы иһэп. Отон дьигинэ үчүгэй баҕайы иһэп. Быһылаах дьигинэ пушката увыгына эйин гынан баран иттер аһарыбытаан диэт да. Бастакы снаряды 18 секунда диэн хата да бэйэтэ артаа курдук 18 секунданы кран багын иттэммит барабаан иттэммит иккиһэ буолла 14 секунда бастакыта буоллаҕына 12 секунда быһылаат когда как вызов 111 а оччо же урону аҕыс секунда ииттэн бараны ытар кини 12 4 секунданы разницалаах ыарахан Но ынырык удачливай танка бу танка. Били киһиэхэ баар буолар бытты. Билин көрөөрүннэрэ бары чекайте. Сейчас будет победа. Ноль дуруон оҥордохпуна хим би хотобут. Эһиги тащигынык. Бу танкын барыңын базаҕа да турдаххына хим би хотоҕун. 705 а меннук ынырык удачалаах. Тинник танкалар астык баалар. Уох хоруйан улахан батаҥырдым. Отой улахан ыҥырым. Кото бут! Кото бут! Дөссө донаттыытынар музыка ханна бар. Кото ту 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 умнума диэбит курдук. Тугу умнубаппыт. Эптэ, блин. Скримера в студию. Победа. Скример буотах. Кото бут диэбит. Блин, жесткайды хотобут. Ок, иккер лайк хаабыт. Ким эрэ икки лайк баттааһынары 200 лайка буола. Артаалара кэмэндибар сади. Ну, комендиһэ барыам эрэ. А может так, кстати? О, дьаппалла диэн. Бу прогеттаны Кана өссө кана бу ту ыһык дьоно аастылар ди. Тусовка буолтур хайдахтан үөһэ. Туораарны кофулу. Манна туора. Хабары сынтыга кэлбиттэр ди. Мин эһиэхэ тардыаҕым билигин. Барабааммын биэриэм онтон миигин батыһыахтара. Фулова кии кэлиэ оны эһи бац. 1800. Талгама бу дьоннор оннуларын буллар наада битэ. Диэн аатым. Уже евро нашел. Сам ты себя не боишься? Хорош. Попал в модуль. Или точнее Ебр нашел мой снаряд. Ползем, ползем. Он сиэккэ тута сылдьык. Но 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 тю тю нё нё нё. Бу Марис түһү. Аппалла диэн хайырдаата батта. Бабаха кэллэ диэн, Маша кэллэ диэн. Машаттан ытыы-ытыы куотар быһылаахпыт. Ити прогетта көстүбэт да. Вот, наконец. А, не попал в броню, да. Я 140 не пробил. 140 да. Дьаабы. Эх. Ну, ладно. Хотела по БК ему. Снарядпын бартын зря ыппытым Та буолла. У меня два молодых человека тут внизу. Бу мантан если что. О, дьэ көстө таатана. Одному молодому прописал. Я Сколько? что-то ему повредил. На 1050. Плохо. Шах и мат. Замечательная партия. Эппитин бу тоқотобут диэн улахан баатык. Көрдүгүт да. Бу таанка хотторбот. Хоттор кыа суох. Удачата. Ото биирдэ эмитэ хотторо гама биирдэ эмитэ. Биэс бойтан би биири инер хотторун эп. Еще одному прописал на тысячу. Везет тебе на выстрел, да, слушай. Ата ыһырда тыҥытый бу дьоннор. Тугар кыныҥытый. Тураллар да аппараҥнаан баранна. Опять! Блин, у меня же не хэши стоят, господи боже. О, он КД, он КД. Все. Сырдатый нокуо, прогетта тугуна тураны, тугуна тураны, сүһү. Тугуттан алма турар, тыынч тоҕус олохтоох турар онно. Ой, нет, в ВЛД попал. Мин сырдатар бу кэтэһэйдьи тухайдахту. Так, эһиэхэ балайняк куһаҕан буолла, что ли? Нормально. О, банды, а бу мантын нуктуа болу. Да чтоб тебя. Бак Да вы, блядь, сука! Гусеница сбита, не можем двигаться. Ладно, Таппатым. спишем на ознакомление с местностью. Иккитэ таппатым, артааны бу 105 кэлэ. Бу прогетта саттан аппалла диэн турар ду, ёбаный. Дай мне выстрел, дай мне выстрел. Хотя бы один. Печально. Тубус толорулуктаах турар, оны аппалламан турар, блядь. Убей, убейте его, убейте, леопард! Да. А так оттубут. Чэ сири духом баар, үс тыһыынча 275, үс тыһыынча 300 баар. Мог бы У меня побольше. такое подозрение, что это ВПХ ФК. Мгм. Кидим маанга көстөлүк где-то. Ох, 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 баар, баар. Это был этот обманный маневр, короче. Туруруруру. Өссө биирдэ бэрэбиэккэлээн көрөххүтүн баараат да. Риносцеронте хотторор ду хотторбот. Чары чааттарым уһуктуохха эрэ этиҥ эрэ риносцеронте билигин хотор дуу хотторор дуу. Эһи санааҕытын этэрэ. Эһитин билиэхпит билигин хайдах оруобуна таайаҕыт тутаайбаккыт дуу. Хотторбот дибин мин риносцеронте. Или парень урукка, давай маннык гыныха тохтор. Туктекай. Котор диэбиттэр бар. Котор диэбит. Саш Николаев молодец! Хотторор, тащи гыныа. Хотуоҕа. Эй, спите. Хотторбот диибин, явно хотторбот. Блин, көрөөрүн эрэ. Труп прилетел к моему снаряду. Хотторор диэн албай тылды. Ничья диэбит Евгений. Хайби киирбит это ничья бокса курдук буолбут. Ничья буола футбол иҥ курдук доктор кэлбиттэр да. Дьиҥ ничья баар түбүттэ манна. Ничья может быть самарки. Чэ, бери своего, Марина. Рина, дьаара, дьаара билин көрдөр. Хуол, гынаман тохтор. Хоттордоҕуна тугу эрэ оҥоруохпун баҕарабын. Тугу гыныммыт киһи. Өскөтүн хоттордоҕуна, э, аны эһи хоруйан куһаҕаны оонньук диэбит баар. Хоттордоҕуна аа Машаҕа уон тыһыынча ыытабын иин диэтэхпинэ Маша хоруйан а пахай упс извиняюсь Оттон мишка кэлэн кэннибиттэн анньа да быраактарга упс инньэ захваттыыр кэмигэр иин хоруйан таккаалар иин а блин круга манан баар эппит диэн Чэ суох просто барыахха чахпат Оттордоо ырыаллыам мин диэригин мытым гыаман хада ыксааллыбыт Чэ буоллун Просто так. Просто так, так, просто так. Блин, котор көрөрүнэ ринцерунте баң! Оу, Мгм. шо? Дьаары Мишка. Вообще как Эрэбил барта Ты, ты. эрэбил барта. А, это биһиги биһи вкустаах турук бу. Мы, а, мен бу карта ото кустика турабын да, даталава турабын. Бә, ат Пушка эрэ буолан. Айкани кыратык иннибэр бардым даҕаны. Простыгын аччылар ох. Бастаан командаң аарын өлөртөөн бараммын биирдэ дьэ в атаку барааччы. Я, блин, манна Мишка тулуктах. Наха улахан хаҥардым, блин, долгуйан. Как говорится, сезон охоты объявляется открытым. Сезон охоты хаҕаламмыт үһү. Дьаара. Мишка сейчас покажет мастер-класс. Икотата даҕаны хүттэ быһыылаахпыт. Үчүгэй карта кэлэ. Долгуйда ула. Долгуйан икотата ытаалла. Алиса Лиса ыйыппыт отмороженный диэн кимий диэн. Ото бу созводирбыт бу болору. Опс. Акаары бар гыттым не. Каары бар гыттым это. Че бар гыттым это? О, Шеридан быт өллө. Мишка курдук онньубун диэн ааппыгылаах онтуката не тут-то было. Акустика туран ытар доо. Аха, аха, бытта. Диктаны. Ытта быһылаах ытта да. Э, эн башар аһдьааммытык. Мин хайаҕа бардым. Көрдүм. О, Мишка, нет! Хахалы, били, били киинэҕэ нет дииллэр токудук. Какие-то киберблайндеры. Хана, постановканы гусеница оҥордуммут, көрдүгүт да. Ону били сахалыы хаҥарыктаатым. Какие-то киберблайндеры. Ну. Как будто бы знали, что я там еду. Ну, они знали, что ты там едешь, наверное. Вот так-то. А свет там атан да? Нет, лампы не было. Я даже когда вот сюда вот спустился, у меня лампы не было. Ото чана угат бу турар сирбэр миигин иин таарлар хайабыт турулга мин свет таматам. Но примерно мин хини сайталааччыбын бу диэк. Бу кус диэк былайынна. Ити барды көр бу миигин эми хайдылар дохолору былайн. А, может это стрим снайпери, кстати. ХСВ Эхо XBZ деньги. Может быть, может быть. Гынан баран гамма ёбры баас кэлинэр стрим снайпердаанна хайдахтыгымат ты айны дьүтүн. Аргумну кастыбат мех задержкалаах. Ай, блин. Не повредил его. Ты хотор хотор диэбитим. Таппат бут ее. Хотобут хотобут диэбитим жана балаһынньы буолааллыбыт да. Биир ылтыларын өлөрү Хатыр юбур эбит хатыр Бу сен туруйан акаары бааты каппарыңы жити өллө этики. Ытахалыга буолар киһи буолла. Перегной буолар киһи дьарыта. Онно хаһан эмит тэбилиси тутталлар буолуо. Оттуска оҥордохтор. Өссө сүөттү хатыыр буолу малдьыһын акаары бардык. Малдьыһын буолда акаарытыйа. Үс баарын билбэт быһылаах. Кини вообще хайдах гына выживайда манна кэлэн куска как пушка, просто как пушка туруохта этэ. Күүс олохтоох дьон тугун эмэ сүөттү хатыыр эбит буолла. Тыынна хады тыынна халыкны. О миэхэ даҕаны куһаҕан эбитэ, мин даҕаны өллүм быһыылааҕа. Аллараа оҕус барыахпын наада. Бери во взвод статистов, пусть тащат диэбит Алиса. Алиса, у нас много, 70 процентов побед. У нас все хорошо. У нас одни победы почти. Амина маны блайндыкка кини даҕаны. Ээ, хотя кини туох кэннигэр турар бытта. Арба инне хыырдаа диэбит Давай бабаха. Үөһэ Бүлүүттэн аҕарда диэбит Маркет Егоров. Үөһэ Бүлүүргэ аҕарда земляктарба. Так. Здорово. Танчу, танчу. Хайдах эрэ диэбит да. Так этэһэбит хайыахпытый? Балаһынньаны уларыта айахха наада. Кинилэр баар резко атаакалыахтара. Кына манна пушкабыт аҕайахпа. Ити паргетте өлөрө буолу сразу. Пахай. 268 минут туһата уохтук турар. Он АФК что ли? Айсуок снайпер аахан кибитала. Есть пробитие. Мин снарядым да. Ынырык бытаан да. Хэттүүс бион тэбит өлүүн даҕаны. Ытабын онто таппатым диибин онтон өр баа буолума боҥ урон саайып буолар. Ты не хочешь починить? Что? О, Маша, это... Ага. А, Баки Щас, починить попробуем. хочешь? А чё, чё, думаешь, опасно? Хайарба быйыл спиннинга сордоҥ суох, хордоҥ туппатым. Я ждала, что этот арта будет стрелять, поэтому пока время трачу. Бүтүн сайыны быһа балыктаан балыктаан баран биир да хордоҥ оһох диэн оһуобайда. Балыксыт оһох киһиппин, короче. Так, тохто. Там Центурион стоит впереди. Өсө бүтэһиккэ спиннинг наабат да буолбут. Удочканан балыкты буолбут. Им биир спиннинг хаппат. Таа бириэмээннэр бары. Мгм. Сиин токуруя токуруя турахан. Чааһа чааһын. Та балыктаах эргэ барыахха наада оччоҕуна биирдэр. Так, короче. Аа, төһө олохтооххун иннэ? Мин пока живу. 1600. Аа, А вот в пункте. 268 баран эрэр. Хаатар бейжонно бутук Мухаммад бу ыстырвын тоҕоманны турарыйдым. Бля. Пиздец тупой доктор ыстырвы көрү Ваш тугна турар киһини бу ыстырвы. Йо бұры дым диһэн быһала. Манна кэлэн жесткой дете буолла. Манна ханнар манна бу кустикка ду ханна ду турдаҕына. Давкалаатахтарына көмө буолуохтааҕа киһиджер. Бу дьикти баппытылар хыдьалар короче. Вячеславка Жиганская говори не битер. Кимий Вячеслав те? Где-то вы поможете. О, блин, тащигынах пут Маша. Миске бай. Ага. Ыныртык тупойду кириэхтэр, оччоҕуна өлөрдүбүт даҕаны. Ылтылары өлүөн надо, главное. Ылтылары өллө даҕаны. Блин, есть то гомофуловый, есть то тоҕутанньан кэлиэн эбэбит. Аны өлүрүхпүт барыбытын светтен. Отой на характер киирдэҕинэ. Так это Если кому работать, типа светил, например, да? Доктор в игре тоже хаҥардын. Туох тигини? Ок бу кэллэ. Э, снарядым бытаан мат көтөрөтө бүтті. О, дьэ сатана бу снаряд тут уохту шаригына тым была. Воздушный шарик. Эккиси таһыным диктоватык барды бастыгыны ахары упражнением сыһыл. Хэттүүс биһун ден хаага яга битти. Инто подкалиберный папник диктаган. Есть то пока кэлбэппит. Эх, подкалибер иттереппин. Артаах мииттээх түгэнни киттэр быһалаах михан атах. Буги барабаны. Хаста күндө бит оллар, отут хаста бит оллар, түөрдөн ниһе күндө иттер быһалаах би бараба. Ой, хас этэй скорость полета тыһынчы түс бүгүн кыхан амандыка мыныр түгэн эппитаны. Почти без упреждений тыкпын надо быһалаах да. Ю бурга дәрөлөр әски барын. А жа ыстырбы барыма ре, барыма барыма. Не тохто. Ыстыырга өллө билигин көрөөрүн эрэ. Хоно. Өс. Бабаахын дьаһайаастыбыт дуо? Ханы бу Ебр справа. Ой, елки, мен өлөрдүм диэн аатым. Ебр өллө. Дьар Маша. Ха-ха-ха! Настал наш день. Хата эн тыыннаах иккиммитти. Я жива, а тут меня... Иккитэ хаҥарма, онньуга ми хаҥараҕын дии Маша. Тоҕо оннук гынарый? О, пардон. А? Наблюдаю пробитие. Тиэххэ наада буолуо да? Подкалибрен есть туону үчүдүк хотутуун биллибэтэ. Те 206 ылымдытын хотутуун ылдыгы ыллыкына. Түбүт хек снарядпынан ыппатым хоруйан. Өр байыттым сыыһыт ааһан бараммын. Эн биир вылдыгы түбэһэр онтон. Лучше наверняка тыкка надо. Блин, хааман иһэн Не пробил. На тебе! Я смог! Зохан жесток. Эппитим риностеронти хаһан да хотторбат диэн. Хаттарар диэбит дьоннор бааллар диэти. Көрүҥ! Хоттум! Статистары ыл диэбитэ. Ким этэй? Алиса. Алиса көр. Хайдах хотоллорун. Чэ, бүлүмүөттүү бардыбыт. Харынаар Маша, мин Я вас подожду. а. Баҕар эйини өлөрөн баран тоҕо диэтэххинэ туохтаалыаҕа соруйан куотаалыа. Суперкон манна барый чумуо. Турар дуоппайан баран. Бу киһини упускайды хуқанан главное. Биһиги куотта даҕаны уже успейдаваппыт. Суперкон аппаллаатын нырк туппу дьоннор ди бааса туора дьикти ба дьоннор ди. Көрөн туру бут манна хаддах манна бар буолугай. Оройдорун хаан бэйбики баар, тугу төбөлөргө миилэри баар дуһуохта. Кайка да бэйэтэ өйдөөх баа киһи олорбут. Я такой. О, Иван, көрдүүт да. Есть! Победа! Драгин ну тиһэн ааппыт. Мишка төһөн сүөттэтин? Тыынчан эрэ. А? Тыынчан да? А. Алиса Эльза Сакреска модель буота хатында диэбиттэр. Сакрес диэн. Лайки ставим, ребята. Затащили. Икки тыһыынча үс сүүс эрэ уруоннаахпыт чэ буолла. Зато балтараа тыһыынча сүөт биирпин. А, сүөттем да. Айко, түөт тыһын, бес тыһыынчаны айбыккыммытты. Ол енді тыыммата. Ити ото баары хуоҕа биллиэп буолаабыт. Ото тыыммакка Я олорор. одна на, на горе стояла, что мне там рисковать-то? Сейчас приду-ка. Пока допускайте. Мгм. Туох баҕайын да? Били серьезно бат. Били Маша серьезно им бады. Сейчас приду кейне. Блин, балконга таккыс тагыста. Бал балконга таккама. Yes! Yes! Ей! Диир онтон блин. Онто кэлэм. Хайа? Бардыттан ой бутырин да. Ей. Скромный дан, скромный дан ма хити. Ити үөрүүтүн. Түттүн четти үһайбытын үөрүүтүн ити балкоҥҥа таххан хаһыыты таҕыста. Уху! I love Якутск! Я люблю Якутск! Инне хаһыы бää буолуо онтон блин. Онтон киир киирэн ма хайа уолаттар бардыбыт да бойга готов да а ча бардыбыт эрэ инне хайа русскай үкүмүт аттан оннук аа. Онньуубун онньоччуут индии кытыта. Йо, какалыты вот, билика таһиэххэр билика үөрэ сылдьар. Да. Теперь мне надо забрать К-91 ПТ. 19 онньуттан 13 хоппуппут. Так. Дорообо Зохан, Владимир Доробчики. Угу. Walking shit you крут диэбит. Ice Fox Sniper. Так, дьара. Бу Маша вызытыгар наадыйбат быһыылаахпыт той. Тохтоор билин кэлиим эрдиэн ман эһи пока бойга бара туруҥ диирбит. Сүрдуухатыгар да наадыйбат буолбут. Кыыспыт отой иэдэйдэн око. Отой биһинне отой вообще сусака көрө буолу манна. Ай бэлэмҥит өссө билин кэлэн хиппилимме оҕоро буолу кэлэн хай бойга барын диэбитим дии оппасматта. Тоҕо бойга барбатыгыт? Опять барытын мин тащигынабын да. Хаан хатаан оонньуур буолаҕыт, эрий да баҕайыта иһитиҥит тонньуур уопсайынан. Аҕа ньирбэлэргит уопсайынан диир. Что не запустили? Айка. Эй, манна, э, манна игин ырыттыбыта. Хайатым. Ырыттыбыт. Туох булла? Ото били. Что я сделал? Били биэс тыһыынча уруу хаайан баран, били скромный баатыгылына диэн эттим. Уонна били а уонна тохтор билин кэлиэм иринне. Хайна жесткий дыгонньаабыккын А та та иннибэр бары хуктаатым манна инне. Аны жесткий юккена. А та оннуга инди кудукта ин нормальный бой болла инди Онтон боллана. Тохтор билин кэлиэм диэм боккуҥҥа таккама. Yes, yes! Ура! Уху! I love Якут, Саха сирэ! Forever! Имбэтим ваш. Я вас всех люблю! Инди курдук үөрүүтүн тыынын таһара таһараман онто боккото ким Хайа? Бардут да зотка инди курдук хайа. Ански баһаас түшүдүгөн ярын инди. Эссе эссе туох инне ман бардымыт. Ате готов диэрин диэтим били пока бара турарын индетим то неметебини бызытыгыр сирдуухатыгыр да надибатай пытту. Тяр блин это Не халбы это я его перенесла просто, поэтому побежала. Ча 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 тон боккоҥҥа таххартым диэххин. Кистиирэ кистии хаҥан иһиллэ тур манна. Бардахпын даҕан харылыым буолла. Билбэтим. Билбэтим балконуҥ О, на үс кранда. Звукоизоляциялаах. Хана үс кран кыдьык. Строительная компания кэллэ быһалаахпытта. Я этиҥ эрэ билигин хотобут дуохты. Иккитэ хоттубут Рина Церонтяннан. Сколько побед будет на Рина Церонте? Хас туох диэн ыгыты? Чатка мехрюм сколько побед будет Рина Церонтяннан? Мен абар Рина Церонтяннан хүлбәҕас бойтан барыта барыта хотуу буолар. Айка да туа жакка. Коменданта день это не тот коменданта или другой комендант? Бу атын. Атын да? Кине ВГ квантан. А. Ныча буолар Нет, диэбит. не как писался, да? Не через Т? Э, Эль комментанте была. По-моему, через Т. Ага. Оннук диэбиттэр бытты. Хата бу Доктора, ким эрги битти? Забываю площадь эту карту. Күүс сылдьар. Э, күүстэ кибити. Забываю блочить эту карту диэбит. Оннук иҥ диэбит. Сөп, сөп, сөп. Кимнээх киинэҕэ оонньуу олороллоруй диэбит. Кимтэн кимнээх киинээх оонньуу оонньууну олороллоруй өйдөөбөтүм. Кимнээх киинэҕэ оонньуу олороллор диэбит дуу? Кимнээх киинээх... Э, оонньоон иһиэххэ тохто. Хотторорум буолла. Чат аах олоруум манна баччах сылга. Я нашел время почитать чат. Вот такой вот человек. В этом бою я играю на урон. Давай. Ебрик дамагер. Хорошо, иди ложись. Oh my gosh. Ай, канако. Хан бу юбур отой церемонията ин хух хайталыр эпитте. Дохсун тыстыгынан билигин зоқаны харигга хайабын ин диэбэккэ раастахан пач гыннарма киирэн бараалла. Тааренako культурата манерата хуох киһи быһылаах. Этигинне боппуруоһун быһаарыахха наада бит. Дьүүллүүр сүбэннэн. Куһаан бар юбур сылдьар эбит. Өбүлээбэтим. Короче. Хата манна ыныртык кэлбиттэр бит биһиэхэ. Тохтор АМХ син кэлбитти. Help me, please. Мин соҕотохпун манна. Оттон аха, оттон я кэллим бу. Тут бу туохтан киирдим? Көрөр билигин. Аа, мин таппаппын кин табар буолла дии, яппас мат. Аа! Ёппаша мать Центуриона, достал он меня. А, блин, ну как так? Ты акаары быһылаахпын. Көмөлөһө кэлбит киһиҥ баар. Өлө кэлбиккин. Тоҕоттор дуу быһыла быырыгым. Мин, мин тупой баат коннят. Маннык үһэттэн ханна хотутугум мин киини хотуппаппын быһата. Икки артаа барбыт да. Дьэ рикошеттаа мари баһаалта. Үчүдүгү тыйда яббаны. Рикошеттаах баҕастаах сырайдал быт түүн буолла ди. Когда түүн рикошет диэн хук буолтаах. Түүн барта урон, пробил, пробил, пробитие. Түүн 12 буолан эрди. Уон хада рикошеттыыр. Сырайдал быт Бириэмэннэн рикошет. Хасыр дейин рикошеттыхтаах. Утуйан тураммын. Гололет үйүн буоллаҕына халтырхай иин кэмҥэ. Прогнозтан көрө. Мин дьааллаата дьэтин түрүөн. Миигин баарса дьаабылаатылар. Ити мин ийэ көмөлөһөтө кэлэммин урон да хайбатым уонна наоборот урон бэйэтэ ыллым принимайдаатым. О, хата көмөлөстүм биири. Удача сегодня на нашей стороне. Алҕаска таптым быһалаах. Так, 60 ТПГ эмиэ кэлбиттэр диэбэт да. Дьоннор уосайынан жесткайдаан эрэллэр. Тохтоо, өссө да шанстай эппитэ дьигинэ. Өссө Мишкабыт тыыннаах дии. Бу вызыны бараммыттара ушатайлаабыт кеншүй буолбут. Ты под артой стоишь, если что. М? Под артой стоишь ты. Аха. Меня где буоллар ытыам этэ душа. Ото миигин мааныҥҥа паттар ол иһин ити. Расслабленно турабын. Дьара вызыны блин хабыхпыт. Ыттыннара ытта да? Ытта да? Добирай. Конечно. Красавчик. Я же красавчик. Следующего. Центурион ярба манна. Ага. Мин када тут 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 кинини. Ага. Арта тохтоо артаны Хайа ханна бардым. Пробил. Бабым баба. Я в оглушении был. Попал в модуль. Ой, тоҕо таххам Бэйэм ылыым этэ И мат. Када бардым Замечательная партия. Хуох хити туохпун эппитим. Түөт секунда кытыбын эппитим. А, Пахай господи. прости. Мин дьигинэ бэйэбин ыттара айахтаатым иһиннэ. Биир урон принимайдыкпын сөп этэ. Бытта. Эти эти командан ньобатым, прости. Чё? Иди О, ку вон. ку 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 манна буги турар ди блин дам. Ай, хорошо. Ажа аны блин арта атта хайым миин маарыңаты пока жи. Ытар кеме кэллэ буола. Иди кысар кылаатын. Мишка бар. Кранвагын кэллэ. Хайдаххыный Мишка, кырдык хаҥарар кырдык. Этэрэ. Мишка, ХПм суох бу. ХПм суох. Пын суох да. Все плохо, да? Надо кран добирать. Ону хайдах ылабыный ылар кыаҕым суох дии. О миигин артаа өлөрө диэмин хайдаатым. Мин ити Мишкалаах диэки барыахпын баарабын. Аһардыбаттара буолуо эбит да. Ыыппаттар бу. Барым лучше. Барарым наада туох. Бу кран бу үһэннэн кэллэҕинэ хотя бы туохтаан рентгеннан хайыахпын наада. Сеттиэхпин наада. Атар артаабыт оо дьэ биир кранвагын онно кэлбиппит да. Сатан Мишкалаахха. Ой, Нет, живи, Мишка! Пахайрин сирунта хотторор эппит. Аты мен карабатык бардым ди. Чаат ааҕаҕабын арыл жер. Аты мен чаат буруйдум Иди барта чаат дейин да. Этот кран должен был давно умирать. Да. Чтобы не- в него не А, мин зря купуппун эбит да. Үөһэ дьибитим Гитлер баҕар мантан саайым этэ да маннык. Бу маннык. У меня просто сколько там, три шота не по нему не полетело. Доктор нуку, ин шанс тахпыт Ити краны өлөр өлөр әһэр. Ой, мсин сәкка дүлә алды. Олохтоох баҕай сылдьар курдук этэ. Кран его добил. Паха. Ваша куһаҕан манньата моя. О, да блин. Вот, вот, вот этот кран какой-то подкрученный. Он просто столько выстрелов в себя впитал. 60 тп миякым өстүннэр, пожалуйста. Иһэр иһэр. А, а напишите ему кто-нибудь. Держись вместе диэн хуруйуннар, пожалуйста. Мин хуруйар мох. Бириэмэм суох. Пока. А, бу киһи кэлбэт. Бу... Ехать надо, вот меня танк будет. Я думал, он сзади заедет. Хас күннен Не, он бүттэрэ. успевает, А, он блядь, успевает. тоҕо түргэнэй кыдыта ябанай. Сделаем выводы, вернемся позже. Мин сыынатым түөрт күн диэди, оннук гыныахтар. Айката туадьык. Дьэ, кыраннан, дьигинэ, дьигинэ кырааннары бүтэ олар. Аппаллаҥны ти. Мин тоҕус кэлбитим эбит олар иннэ. Барсы местебер дьиктаатым, кырааннары арды охтаатым оччоҕуна. Ити кэлээрибин кимиэхэ да этэй. 277 ҥын ыртык уруомун биэрдим, бартын биэрдим почти. Да ладно. Буолар буллаал. Буолам буолам. Ота хаатыр ити противниктар бытыгар. Туота үс кран баара ми хаддар дикту. А там дигна. Аддагар валла. Жа ничего страшного. Бабахла хэмди башыламын. Барыларын аңа кырыыстан бидди бидди шут. Ото биддили ото ото не беддетим да хепте деген ото барыларын башы. Биир тыынан түөт танканы бидде тахи. Оһолу айкар туотах. Одноклановецтерин кытта дуу, рандом дуу, ханнык атын клан представительлерин кытары дуу диэбиттэр. А, кимнээхит оонньуу дьаҕанный диэн ыйбыт быһыылаах кэрэ кимнээх. А, саклановецтербин кытта. Бу. Минус 72. Только клан. Якутский клан минус 72 градуса. Играем под градусом. Ах, тварь. Сейчас, сейчас вот это попробую светить. Угу. Если, если я УТшки прогоню. Я вниз Мгм. не поеду. Так что, ну, точнее, наверху. Удимин табарым билбэт. Дьэ бабаахана миин табаллар, аны мин бабаахана табааччым хуох. Хада буолахтыы бит Надо верить в свой танк. Вот чего обидно вартатнар. Чары, я поверю. Клевер, покажи, на что ты способен. Я прицел. Туох тихо Акарова. Акарова мотивация, да? Я прицел. Я фугас. Я самый Я меткий. сам снаряд тахтах. Я, а, я сам снаряд. И буду управлять мысленно. Туох этим бастан. Я... Я фугас... Э, туох туох диэтим Я прицел видел. А, я прицел диэн Детство в жопе застряло, девку куда-то. Я прицел Что? Ты кто? Я прицел диибин. Туоххут киммин диигиний? Прицелбын диибин, прицелбын, прицелбын. Прицелбын диибин. Туоххуй прицептаахпын диигин да. О, прицелбын диибин. Дьаабыт. Виталий дииллэр да. Прицеллаах баҕаста. Ага, ну как всегда я ну, итер суоткаламматым эти аһара таалбыт эти. Суоткаланага бириэн биэрбэттэр или Так, ну, благопири. Хорошо, успех. Че, Миша, дело давай. О, мин кыдыга дьон. О, блин, зря там кырымбагын блин саайыктаатым. Ёп, посмат. Блин, манты Виталий, да, на? Бабаха А ты есть. туарара чмо, блядь! Пока Маша, сука. Соедини мне нам. А я говорю. Виктор, я вышла была. А, ой, ой, не нам. То, ай, как А, ты вот. Мин туа бааса не кэлэн инни бер турна. А ровно били 102 аарына ровно прицел турбутум олиһин ди. Жауй. Ата бэйэм кыбыһынным ди хаддар. Стыди сырам буоласт. Ити Т9 баттаҕан аяқпар. Били урут били сотойга Т9 тем бар тут. Урьястан. На тебе! Я прицел! О, 1500. Ну, скажи спасибо я. Бам! Я есть прицел! Прицел зохан диэн аттан аттан аттаныха. Я есть пушка. Я есть пушка. Твою мать, арбитр Көрөр блин, көрүн, уолта көрүн. Э, уолта кыгыта. Көрүнөр бу. На! Пока. Миша, ты опоздал. Что за какашка? Ладно. Ойко, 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 арталар кыдылар. Знаете что? Айка, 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 айка. Меня Жизнь, Клевер. Паттон срикошетил. Отлично держишься. Адя, блядь. Разорвана. Өлөр гынным на комин. Арталар жестко датылар бітті, ёкалар. Үсті сүрөнді хаярыбын олақпын бартын беддамы деді. Не так қылық дәтім баттан. О! 268. Умный Обои кино! Красавчик, спасибо. Тыловок пыттика саха. Спасибо, спасибо от души, душевно. Спасибо, Остановила спасибо. Миш. Тут тохторнук. Нет, нет, нет. Арталар көрдөх уже. Нет, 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 нет. Идер булап. Да, кут кут баттан. Сейчас вкус, вкусный за... Ты главное хотон не бит. Вкус. Паттон, паттон. О, там ел. Бәдин кейде ден қан. Дмитрий развернулся. Попадешь. О, мен өлөр эппин тоқтом свет тыркием уқпыты мен. Блин, бу сөзір қойып аттан тық маравнаны. Бу үйені тоға свет табаттар бит олар. Епис. Скорее всего, мен сейчас 140 сөйлер его 320, а? Паттам бидде тәһір болды да мен. А как? Чары Это два шесть как? восемь ба. Что? О, бу жөн әттелү суот кылна тауду. Он капна бакы турактылар эп бит. Мен ата сахан ба мын өтө. Тыймакка долар öне. Ката халгының ти ти бакка өлөстүм бит. Сатанлар. Бу манан уже кел биттер болу дивне. Ыстылар мана ма турдум хетте хылыбы. Я бу халын олох. А? Эт, Миша говорит. Нишли урон ба хайда булак бит ката. Я третьего три раза подряд не пробил. Удачное жертвоприношение было с моей стороны. Чтобы вы победили. Ой. Опять этот кошак прибежал. Лайки ставим, ребята. 250 лайков добиваем, тогда завтра тоже будет стрим. Ой, Стористан еще иин одна. доктор. Бука О. баҕаста. Атанар буоллаҕына Я еще, я еще одну задачу на стористан иин маннык подписчик кэбилинэ выполнил. олорбун. Бач! Кирэҥи подпискалынан зохан Якутин. Чүй бабул это. Баргы Суммар. а, отметкалаан. Сториспар таһаарарым курдук. Так, я не понял. Махтана, какую махтана. Задачу с отличием Так, доктор. выполнил? Десятую. Өссө бидде бабаакылымыр, хаддар үчүй баатык. Оле курдук. А, топ-1, не быть уничтоженным. Понятно. Машаға да yok deyip nereye kadar kadar primok kalan kayık mı var mı? Kırık mı var mı kadar? Күлүлэх бабалайны улаллыт. Чаун. Иногда лучше жевать, чем говорить, тем бар деп били реклама был реклама окудук да. Хата чебайтык бар турани. О, опять Эль Коменданте. Он за нами гонится. Вот пройдет. И пошла. Эх, камень красавый короче. Ох, и не завидую я тем, кто на тебя напорится. Ты в центр, да? Угу. Доктор, доктор, чё мен тоҕо манна бардым? Ваншот в студию. Давай. Ой, я жестко киһи буолаахыт. Кыбыстаммыт союзниктар да кыытаабап буоллум уже ягын этээрин бутум туурар диэт. Танкую! Я сегодня танкую. Уже жестко көрө союзник союзник буотахты диэн. Прежде чем говорить. Некрасиво как ты вышла. Так, так, хайыкка. Ты выпыны ытаабын да чоҥно. Дьиэгэн не турар пытатайдаҕына. Отаан бэбин сүөттыллар буолла. Эо, ол тыллар онно турар дии. Так, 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 так. Центр диэки хайан көрөҕүн да 268 тохтар бастан суткалны мэр кырдык. О, дьэ тохтоо диэбитим кырдык сутка. Эго, көстүбэт эбитим билмиэхэ. Никто не попал, да? О, я его не вижу. Он миэхэ атаан көстүбэт. Все, полномочия света на сегодня окончены. Ну, полуһалааҕа. Ото көстүбэт ынараата туох аллараа турар эти туох кэнниэ. Блин, Томтор кэннигэр. Ээ, чэ, тугу миннэ амман аппаллан турдахпыный. Так. Хата бу дьоннор встречайдык эбэбитти. Манна отторбуттар биһиэттэрбит. Надо исправлять тем бараммын. Уу, суоткам тоҕо өрөйдүн кого. Абы, өссө көкөдүрдө У өттүм. нас в городе все плохо, да? Угу. Надо встречать уже. Мантикор кэллэ, ёлка. В городе у нас труба. Мантикор хантатта да, өйдөбөтүмэ. Арда зохан, кытаат диэбит, томороон дорообо. Именно футболка калан дьонугар барыгытыгар бэлэхтээбиттэрэ дуон. А активнайдык оонньуур дьоҥҥо. Наһаа барылыгы буота сүүс киһи бартыгар биэрбэккин. Ай, катабет. Шүйдерге, чалхайдарга. Оннук уолтарга. Машаҕа баар, Мишкаҕа баар. Тохто Мишкаҕа оҥорбуттара да Мишка? Просто бакка сылдьарбыт да. Это кини атын куоракка баар ини. Онтон ыыппыттара да почтанан. Ох, мин, мин бэм кэлим. Э, хаһан кэлээн куоракка? В декабре. Оччоҕо стримныыбыт да. Декабрь, да. Угу. Попал в него. О, тугу тарпыт баара. Так. Блин, дьаабы балаһыанньа буолла Положение под названием Туох диэн буоларый? Еще на меня жалуются. Не могут мантикору тут убить, которая стоит тут. Ровно стояла статично. На! Ой, хадал ты үстүүнү барар. Мин спиддан баҥҥа ыҥыртым, тоҕо да диэбит. Билбэтим. Хата дьиэ баар буолмай. Оо, дьэ. Так, тохтор бу. И7, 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 И7. Баатыр, атана биикиэбит туруба. Эйдир быһала. Бии көстөр кыхтаах туохту. Мэ! Ана, ваша без сводки тумут. Сам ты себя не боишься? О, мантикор. Астыныы бэйэтэ астыммыт. Үөрүү-көтүү бырааһынньык курдук кэлэн иһэрбит да. Үх, дьэ кими эрэ илдьэ барыахтаахпын. Собою. Отоҕотон диэн киирин да. Фу, ылааһыбын да. Суотката хуох Ма! Тыынчаҕа сисетте суотката хайдым. Инник үлүктаахын достойно. Достойно. Дын да. Ата таптым дии. Айыы таҥара баар эбит. Выбор. Спасибо тебе, Всевышний выбор. Табааччыта була киһи суоткалана табааччыта була. Суотката була и семь эме таптым. Үс аҥаар тыынча хайдым. Фух. Уоскуйдум. Зохан, привет с Урала. Харза, здорово. Как дела? Как оно там? Как погода? Как настроение? Как жизнь? Как дела? Чемпионат Дота буола турар эбит үһү дии диэбит кэрэ саха. Буолуо? Ну, я про Доту ничего не знаю. Я же не дотер. Я вообще не играю в Доту. Так что не знаю. Я не знаю. Все знают, а я не знаю. Бакын, у нас тут другой чемпионат. А? А, 3500. Жесткий буолан, уон буолан, уон машина, машина, это не беде. Эппитим тумар не беди, не беди, идем де. Өстө бар чоҕуна. Сейчас на мастера. Мастеросик. Паровозик. Диэн буолар да. О, баһаас городской карта кэлэр ханнык эрэ. Ытабын киирэ аалабын, ытабын киирэ аалабын ин диэбит курдук. Э, или наоборот аһаҕас Прохоровка. Прохоровка дьэ киһи наадыйда бабаахаа түбэспэтэ. ЛТшек ваншот иди. Оо, дьэ бу булан-булан кэлбит картаба. Бионис чата хамсатан иһиккар диэбит. Хамсатын, кэпсээн, все отлично, сам как, все нормально у меня. Смотри, новая футболка, это наш клан минус 72. У меня футболочка, футболочка а, именная, смотри надпись. Вот, Зохан Якут. Вот так вот. Только лучшим дали. Таким как я, таким как я инин. А урут миһаам мөлтөхтөрө инибин өссө. Спят же диэбит. У нас ночь харза. Пора выйти из тени. Давай, друг, не подведи. В Урале сейчас сколько, сколько времени? У нас уже 12 часов ночи. Минус 7 курдук буолар. И наши люди смотрят стримы с большим вниманием, поэтому они молчат. Они вот так смотрят. М. А этот Зохан, оказывается, хорош. Тугара Барабит. Кто-нибудь есть у него? Его ждет успех. А, я когда свадьба. Вот так смотрят. Поэтому молча смотрят. О! Все, вертухи в этом бою обеспечены. Угу, по мне, да? Так, мен ойғонан бараргаман как-то не очень было. Это прицелка была. Угу. Давай 705 выходи, пожалуйста. И ты выпинаем да? А я могу. Я могу же. Ты давай. Ебр. Юбр кэллэ Аа. Эрэллэҥниир У меня фугас. ББшка Блин, сразу говорю. А, прыгает, А, я думал, он выйдет обратно, ёпасмат. Юбры таппатым, төттөрү таккы диэн аабытым таккыбата батты сатана сырайдыр бөтен. Вот, вот что делает этот 705-й? Вот дебил. На! Ай, Айка, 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 айка. Түм, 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 түм. Айка, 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 айка. Эппиэттээн, Так, ну эппиэттээн ладно, иһэллэр, а. О, что? Так, туох буолла? А, Мишка өллө да. Ага, 705 его он үтөн биэрдэ, короче. А, бэйэтэ хоруйан да, паха. Хоруйан, не хоруйан, но вот это было по-идиотски. короче. Окей. Ну-ка, выходи давай. Маленький говнюк. Малень... Мгм. Ух, қана бұл кәлі бітті. Барыларын жайта әсілер бітті. Маша русский үкімет. Так, Артак, да? О, ко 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 Давай, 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 леопард, еще раз, это. Кем она? Кс -кс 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 -кс. Леопард. Он же, леопард это же кошачий, да? Кс -кс -кс кис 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 кис. Тухта Кронбаген. Бардыттан. Блядь. Опанай. Эх, Дьара. Ата бар эрилэҥсэ баадьонна хамна да хамна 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 бакын юктаахтар буолла. Бакуин тохтор. Йобур блин фугахна тыга көрөрнөрө. Ах ты сволота. Бу йобур дьыаланы оҥоро сылдьара ёпта. Ити баар дии. Гусеница разорвана. Сатана сыр эдэр битин. Тоҕо ысты ылтылар бараллар эбит оллар. Тутар мин кэннилиэхпин. А, я могу сохраниться же. Сейф. Сейф Якутия. Ок, юбыр тылы. Сейф Зохан. Сейф виз Зохан. Как, Маша, привет. Манна баар эбиккин чаппалла. Тугуна жа, тугуннаха. Э, букаты хааллым бу Буката хаалынна. Бу үһэттэн ляп. А, ити киин хайын беребин да карам багына оччоҕуна. Мэйдиит да. Бу мантан ляпаш Киптин. Ага. Кэллиннэр манна биһи көрсүөхпүт. Мен икки пулькалаахпын, если что. Икки эрэ да. Уону барытын ыттын да. Чисто барытын да. О, Аа, я без киһини быка. куттаатын. Бу юбур баарын ыкты куһаҕан. Ладно, мен кыдыбат. На 40 секунд арта курдугу. О, арта Здравствуйте. кот куоппатын ди. Мгм. Мен баатыр. На! Ты что ты хотел, молодой человек? Карлик! Телепузик! Дьаабын Да. Луш, луш! Ой, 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 ой. У кого больше хп? На тебе! Наоборот, эй, ты, ёлки, я-то думал не... Бат кыды. А, бат кд, да. Ага. А, у меня 121, не бат. Бат-то. Бата же нету. Чтобы бат был. Какой бат? Давай, ебригай. Ага, ага, Сая. А, блядь, тебя поладит, сатана. Блин, почему вечно не успеваю по КД? Мен кэлэбин. Ага. А, хуа мен накел бите болу. Атак келерин келие хуа карар. Из 4 келие. А, хуа. На! Чмо. Да, да. Сатана. Карвакини диёка. Ити юбур күнү бу. Ити кини мэддэ хырыттым. Ити юбур хуа толлахин. Из 4 бидде таспирим толла. Хати мишкана няслы бу таамай тутаах киһибитин. Ничего. Живем. Бывает в жизни огорчение. Аттаннык бу. Жассы баран көрөбүк. 705, конечно, вообще жестко ставил. Это очень некрасиво. Ладно, по нему стреляет. Он мог бы просто дать проехать вперед там, не знаю. А он сам берет. Та стрим көрө там бойга кире хана келер. Battlefield 2 сергячилер багыт. Это что за там такой приятный голосок? Это Зохан. Ох, это про тебя, это с Урала. Дур. Он только по-русски умеет, понимает. Да, привет, Уралу. Привет Уралу. Ураловец. Мотоцикл Урал у него есть. Поехали. Не Прокатить хочет на мотоцикле Урал. У него там 1155 мотоциклов Урал. Завод. А, тогда. Я помню в детстве, короче, Тайбар, был Урал, короче, зеленого цвета. Красивый такой, я на нем еще жутко хотела покататься, Ну, у меня но он тоже- не катал нас. А, ну у меня же тоже был Урал, как бы зеленый цвет у моего отца. Ну, А, я еще мечтал, чтобы когда я вырасту, он мне подарит этот Урал. Дебильная мечта. И все-таки он подарил, подарил моему брату. Не родному, а двоюродному. Вот че, опять вот стоят, мешают. Поэтому я завтра куплю себе мотоцикл Урал зеленого цвета. И буду кататься. Мин ханна ханна кэллим. Че я тут стою-то? Ну-ка, все, я заряжен. Я прицел. Я пушка. Пушка-побрякушка. Блин, беда там. Охотник. Куда? Сырдыр там бибки варни. О, Мишка, вот наһаа киирэҕин быһалаах. Все хп мне сняла арта и вот этот союзник, который не может перед посадкой этого маячить. Тут Что это было? Ладно. Переволновался. Долгую. Не бе, не бе, маска, маска ин тахарыкка, маһа ин уларыкка. А Маша, вот рыгы полаллы. Я прицеливаюсь, когда я прицеливаюсь, я обычно... Это что за нежный голосок тебе какие-то лаги мадут? Тут бабаха, тут бабаха. Карманна. Ханна, ханна, ханна. Эх, ох, я на него поехал уже. О, меня там те... Ну, а, блин, ну как так не попал-то почти же. Чуть-чуть было. Но чуть-чуть не считается. Хай бары рыгыттар буолааллыттан ылла ыллабы. Барды. Долгуйдахпына кыратык буолааччы. Отонну үчүгэй а долгуйдахха ыллаан кем. Бараан кэлбиттэр дии. Но грилю! Замечательная партия. Только 1800 было бы круто. Мы победители. Черт. А Мишка, вот это ты маттаҥар батты тыынна как это кислород надо киэха. Вот вот патидяга бу микрофон и раппыт это уже. Микрофон и геймер раппы не беда. Тихо. Арта, Парина, Так, давайте я тогда вот, вот этих буду встречать. А, нет. Вот этого я убью. Такая тебе смерть. Пока. 121 раунд, да? Ох, костюмет меха. Даже намека нету. Убирать не смогу. Ой, она люм была. Или смогу. А если что, кот как кратгал ратис. О, Ничего, ничего, блин, блин. Сигнахпыт. Бу үһэҥилэр миэхэ көстүбэттэрэ буолуо, хата мин көстөрүм буолуо да. Угу. Так, Артур, они будут базу сбивать. А, будут базу сбивать. Понятно. О, блин, но если я не попаду, мне кранты же. Тем более кран у них. А может не надо? А пускай сбивают. Когда надо, я же это самое не попадаю уже. А, блин. Теперь мы уже проигрываем, да? Ну, арта, забирай этого Кранвагнеля. Вызы интюхеребит олла. На тебе! Тьфу, хепта. на нашей стороне. О, ко мне ВЗ едет. Это плохо. 14 секунд. Нет! ВЗ едет. Еще Кранваген упал. О, вот, умирай, подыхай! На тебе, понял, да? На тебе. А, блин, ну почему их двое-то? Я посмотрю. Мы еще вернемся. А, дигини хотон сүппүтэ, тахаддар буолаалла ди. Эти, ба- эти базы вместо того, чтобы попытаться захватить базу, они должны были маннык кэлэн бараннар хэрилээхтилэр дебит икки өттүттэн. Пока вы были живы, да? Онук да? Дьонум кэлэн кэлэн хаҥаҕыт мөлтөөн иһит. Сугатай, надо было подъехать, когда таххан истэхтэрин биһиэхэ букраннаах таххан испиттэр надо было подъехать и ну ладно, получить там тычку два, чтобы мы с Фрагеттой могли разменяться вейку. М. Кел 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 срочно срочно кел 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 кел. Хватит разговоров, кел кел диэхтээххит эһиги. Оччоҕуна кэлэбин. Кел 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 кел. Ты сюда иди, а? Диэхтээххит. Зохан, ты чё там стал-то как пень, диэхтээххит. Чё ты как дуб там стоишь, придурок? Сюда иди! Диэхтээххит. Чтоб, чтоб я понимал. Тогда, тогда я сразу... Ха, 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 хана, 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 хана. Кэл, кэл, кэл. Come on, come on. Мижаҥа тотой аҕайаабыт быһылаахпытты. Үөхсүлэр ини в чате. Я просто союзников угораю. Не угораю, с ума схожу. Ну, никогда не надо доверять своим союзникам. Они же такие тупые люди. Иногда. Но иногда попадаются хорошие, конечно. Иногда нет, но большинство нет. Давайте я тогда... 277 типа потеет на три отметки. Ну, ну ему удачи ему. Из 31, 31 бой, 19 побед. Блин, хочу и мина. Давайте на хивике, кстати. А, да есть толовын да ваша жесткая дымда чон. А, вызыннан баран көрбүт киду. Аны мин вызылаан көрүм. Улаханнык ыллаатын эрэ үчүгэй баай куоластаахтар. Киниктитэххитинэ наоборот ыллаабаттар. Дьоннор хаһан баҕар учтите. Долгуйан барар буолла. Долгуйан кэм буолла. Ыллыыр киһи бэйэтэ дууһатыттан ис санаатыттан ыллыахтаах. Ким эрэ ыллаатын диэтэҕинэ дьон ыллаабат буолаар. Так это не работает. Вот опять две арты. Какой-то арт-день начался. Пушка заряжена, не, не стреляет. А... Мне на арте вообще не везет. Вообще не везет. Мотоциклы Урал делали в Свердловской области в городе Ирбит. А, пану буги. Да ты все знаешь, походу. Что за кизбала? Кизбала? Что за кизбала? Так, лайки ставим, ребята. 250 лайков добиваем. Впереди много работы. Впереди много работы. Будем работать, будем пахать, будем работать, будем жестоки. Будем гнать, перегнать. Потом перегной будет нужен для теплицы. Урон траннан оҥорбот эбит. А, бабаха оҥорбот по. Чэпчэки бытты яаны кини. Это же картон. Это же картон. Наоборот, миха ба урон буолар бу. Тихо, тохто. Дьиктаҕына мин вызовын ыллым этэ. А то вызовын ыллахпын замирайдалабын. Ну я уже туда не поеду, да? Успевай! А, Сараба печь тынх! Ты почему тут это самое играешь? Да. А, урон бәтілдім дия, колохум бартын быджаттым быһылаахты. Меня унизили. Униз, унижают. О, Маша Стевкинди. Да биһи үс буоламмыт тиаһынан барыхханаады быһылаах. Жесткой дыы курдук. Ваша жесткой дыы өтөччөҕүнэ. Son of a bitch! Не можем двигаться. А, дьэ бу танкын тоҕолбуппун елка. Вызыннан баша таанньуолатым бүгүн. Үстүнчэ сири духабын түһэрээстим. Ёппасмаат. Бу дьигинэ суолар оонньуубар туттар танкым. Без теремов оччоҕуна били уруом бэҕэ айаҕын спокойно, без тыһыынча спокойно. Стримҥэ ыксаалабын дии, тупик гыннарым ынырык элбэх стрим буолла даҕаны. Знаю, у меня такое еще бывает что такое, что это. Солоран хаалаҕын диир. Устаешь, бывает банально. Аа. Ти киирэн биэриҥ ити подставляйсың гыныҥ ити бу дьонно биирдэ подставляйсың мапалааллыбыт хатыннар. Оо, дьаны бу киһи мэһэйдии тиэн эргиллэҥнээн көрө тиэн. Ама да сүөх. Вот эти мишка чуба такка такка тылы ди. Тоҕо мияһинник ытыллыбаттары. Питтэһин иһэллэр. Мишка туорара? Э, пока уже... Сложно. Блядь! Стой! Сука, мигнытар, ябанай! Бля, не бейдер гынным. А паскуддук танкатын нахуй мин. А, пошел, хэпта. Попал в морду. Каток. Дьаабыл. Аа, балкоҥҥа таххан хайдах мадым. Ябанай. Да давай, твоя очередь. Сүүс. Твоя очередь. Моя очередь, да? Моя очередь пока. Чахчы мин очередым кэллэ балакка Так, кто у них не светился? Мишка в турум да ядер была. А, А, киви күллэрэ еще будет, естественно, дигин күлэр будет. Ютаңары по-любому хаайым махадьыр была. Твою душу. Там стандарт еще стоит. Понял, принял. Бу манан дыркалаа куһаҕан бу тыынка хантан эрэ кэлэн эмискэ саайаары буолла. Дьэ хотутуй эн хотутуй сүөһү. Хотутуй чмо, хотутуй баһаалыста, ебаный. Ах и твоя гусля. Акаарва тутуохтаах инник. Аттан 800 уллум дидэҕи Атын таанкыллахпын баһаасы, бабааханнан хотутума даҕаны, хоть тыынчата да хотутума. Вызыннан хотутуохтааххын, хас ытыым барыта уруом булуохтаах. Сүбба картаҕа ынырык чумуотук оонньоотум дии. Дьиҥинэ сүбба карта бу. Урон саайарга. Натяж. Бу тыын кыс сүөһүм эмин ыртык сайталаабыта миигин эми. Конечно, сыграет А, 15 олохтоох кими табар сү. Замечательно. Собственно. Э, Смитер, какая альфа? Ой, я тебя умоляю, не надо, не надо, не надо. 15 олохтоох киһини пиздец табарбыт ваша. Чумо. 500 урон хаайарыгар куйда таппат он. У меня 15 урона, мальчики. Это успех. И, да? А, а, мин эмиэ 15 сайдым билигин аҕай. Тугу, тугу? Ну, у меня не 15 урона, просто 15 я только что вафлятор было, блин, үөһэттэн. Мэ, куотума баҕаста, куотума чумо, куотумарый! Айына, Чаабы оттаһынна. Куотуктаах бу деген хата куотумарый диэн диэн ырхан. Вот сейчас у моего союзника альфа не прошла. А у врага всегда проходит альфа. Стандарт не умирай, чумо, не умирай. Дай мне урон, иди сюда. Собачка. Папа, пожалуйста, пробивай, да. Костю, сука. Наконец! А! Да, молодец! Удача сегодня на нашей стороне. Удача, Еще, еще тысячу урона, пожалуйста, пожалуйста, еще тысячу урона. Тысяча! Тысяча! Ча-ча-ча! Да, блин. Он К-97 бар. А уже К-91 закончился. Сейчас приду. Угу. Че, давай, давай, К-91, давай сюда иди, ёлка. Сюда, сюда. Э, хотя меня арта заберет. Я не должен светиться. Да ладно, это мой свет, что ли? А как? Как так вышло? Все, что было, но все не так. Так, этого вы удержите, да? У удерживаете. На поводу. Арта, давай убивай вот этого ТНХ, потом я тебя буду убивать. Договорились? Убивай вот этого. Я тебе это... Корм. Привел корм. Бля, почему у тебя нету хп? Вот так мы работаем. А-а-а! Чмо ебаный, да папа ты сатана. Геннадий Дан, ыксалын Надо было сводиться, елки мат. Хотя ладно, хотя бы 2200, ну, блядь, такое. Жизнь дерьмо. Дяводи. Она ТНХшка до сих пор живет. Ну да, елка, этот, этот меня плохой человек. Это ТНХшка. Ненавижу его. Кизбала это по-татарски девочка. А, Кизбала? А, у нас кыз девушка. Ну, типа кыз ударение на и. Кыз. Арза у вас тюркский, да, язык. 55 киһи диэн стримҥэ норма эбит, а так, элбэх диэххэ сөп. Это дьул диэн сенагин киһитэ кумир мной стримтэн тоҕо долгуйдуҥ диэбит. В смысле, мин стримтэн долгуйабын да? Ты про что? Өйдөөбөтүм. А көрү бу, Мишка. Мин стримтэн хаһан да долгуйбап. Көрү. А, бу Мишканы көрү. Ол иһин даҕаны башы күлэр им буолаабыт этэ Сразу өйдөөбүтүм ээ. Аа, дамаак бэйэтэ хаайа олорор дьэ. Аддар уже ха-ха-ха инден чувак күлэр им буолаабыт диэн. Хаҥарар им буолаабыт диэн. Як. Урун хайдаҕына иһин тиллэр, тиграас тиллэ түһэ. Так, тохтоо вызывной не хватает, слишком много нервов надо. На вызыв, блядь, 3К надо середуху делать. У меня уже 56 боев. Ну, почти 3К есть, 2978. Чуть-чуть на донышке. Не, хват, не хватает. Кому-то хватает, а мне не хватает. А, Кадиктана. А где наш кранваг? Э, Карро Барди. Карро. Керро, керро, керро. Керро, керро, керро. Пям, пям. Пям, пям, пям. Че, давай, апа. Бардует, погнали. Погнали. Ой. Били хоруйан футболкабын иин. Туох туох тааммын көрдөрө сатаан манныйын гынабын да хоруйан. Манныгын олоробун иин ыраах баатта. Токуйдаабытайым буолабын иин маннык. Позируйдааммын. Били хоруйан позируйдааммын. Атын сириин көрбүтэйим буолабын. Токуйдаабытым. Наоборот. Я лево Онно буду да. ломать. Онно ду. Индия. Футболка көрдөрөтүбүн дьаат. Онно оробут диэтин да. Или хаҥас ду. Бу быыр көмөлөс миэхэ диэди. Кэбилэниди. Чаара бардыбытара. Онно диэн ханна. Шыбаатык быһаархат. Онно это. Сделать пылью. Вот, вот Яги надо первее же проехать, да? Надеется сдать спичку, может, первую. А, эти яги, яги. Кэра комбатименто. 105-го сваншотнули. Обо, я тут один, ну, я тут немножечко постреляю, Ну, потом... Э, хо-хо, я уже тухтум. Бу манна били ааһан иһэллэрин хаайаргынан. Биир крома биэрмам хайардыбыт. Газген. Буду бежать. Эмэһэ тумайбыт тоҕото курдук уйлуу-уйлуу хайыһардыыбын уон биир икки Бу манан баҕар ааһыахтар диэммин хайыыбын. А вдруг это самое Бу кэллэ холобура. Ай, хорошо. Так. Ла-ла-ла-ла-ла. Кто? Кто по тебе стрелял? Нормальный челик. 121 с Е5. Отжимаемся? Пошли Е5 накажем. Мгм. Давай вот сюда. Ёпашимать. О, На! О, Кто-то есть, ага. Земля не нас подвинулась, трое. там... 277 заходит. Поехали, поехали, поехали. Не отдавать же его бесплатно. Супер коня под фокус. Фак. Надо было сказать сначала. Там, ладно. Так, у вас все нормально, да? Когда, когда, когда у меня? Все прекрасно, да Где у вас? наши стышки? М. Хорош. Э, хотуп patахпын дихей, турбута битти. Стул ты. На гусле. Когда барды? Мгм. А, блин, ну как Там так я гриль еще стреляю? стоит, гриль. Где? Где-то тут стоит. Понял. Там еще леопард. Вот там, где камень. Каменюшку, короче. Так, нам нужен тут свет. А наш свет сдох, да, пизда? Его ван... в начале боя бабаха. Бабах! Наш вертолет, да, наш вертолет, по-моему, держит, да? Ты стол төлөрөбүт олор чөбө олор дигине. Ага. Ну да, бабаха. Ай, канинока. Разорвано. Айка, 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 айка. Жабы. Жабы. Ла-ла-ла-ла-ла. Лам, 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 ла, ла, лам, ле, ла, лам, лам. Я тебе не выйду в Е3. Размечтался, да? Так, вот леопард. Хотя могу немножечко. Ха-ха-ха. Пошутили дурака. Обманули дурака на 4 кулака. Мэддамер хриган кекин. Бери вонючее свое лицо. За ним она поехала. У нас. На тебе, понял, да? Пробитие. Как тебе? Арта, по-моему, впереди стоит, да? На! А, блин, ну Арта. попадай, блин. Может быть, да. А, да, она, по-моему, тут стоит. Пула, пула, Да, пула. она там стоит. Ну, Яга, что-нибудь сделай, выходи или что? Або. Ну все, ты мне не нужен. Поедем. 25 это мало урона. Ты мне не нужен. Хотя, А, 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 нет, ты мне не мы нужен. Поедем. Сам подыхай. Я, короче, поехал. Какие-то 25 урона жалкие. Не надо мелочиться. Они все там заныкались за камнями. Они там вытащили. Опять какие-то союзники пошли не такие. вот. Опять я вот пытаюсь уехать, он меня опять подпирает. Ну вы же выиграли там еще. Не, а смысл выиграть? Мы так, анал-то такой не вскроем. Не вскроем, не знаю. 260 удивлен. Что? Это что за ветер? Сказал 260. А нам урон нужен. Ай, канину-ка. Держись, А! Что? Мин хайдах өллүм өйдөөбөтүм. 379 прогеттыппыт кыыс 405 аҕыһытта уонна арта мелла да? Хайдах ту? Как я умер? А, в чате э, там напишите, как я умер? Кто в меня попал? Прогетта и 260 всего лишь, что ли? И я умер? Оччекыр что ли? 3000 насветил. Откуда? Блин, ыксаатахпын. Өссө хоттороору гынныгытти. А, я, я, я затупил, пиздец. Аа, артаалар ыппыттара хайаабыт эбит, киирбит эбит. Аа, илиһин даҕаны хадда түүргэ матыгыл аалла диэн. Иккиэн ото близнец курдук олохтоох дьарык кыбыта. Биирэ 510 биирэ 510 иста. Майгынна. Я просто так хп отдала свою, да, мэр поехал. А, мин уже жестко хоттубут диэммин 260-ка подставляйся гынан бараммын биир он принимайдым уонна киини забирайдым аҕыс сүүс уруоннан элбэтим диэрибин акаары. Ну, э, жадность погубила. Е4 бы этот пустить вперед. Он у нас спит, да? Он что-то в камеру стоит, смотрит. Скроллаан көрүй список попаданий баар дии. Хайдах көрөллөрүй? Ту Уже скроллу. 3000 насветил. Көстүбэт скролл инде. 3500. Не, не, подожди, не едь, не едь. Там Не, это- я не еду, тихо. Спокойно. Все нормально. Там никого нет. А, Альт мышкой. И что? Охо. Краннелар Бойконне. А, хорошо, Евгений, баһыыба, махтал. Спасибо. Да, Кранбагын хакастар. Может, поедем? Да, Там- теперь можно ехать. Команда стратег... Страде... стратегической онню надо делать. Может, стратегическая, а не страте... стратегическая. Стратегическая онню надо. Да, конечно, оннук надо. А то мин тоҕо хадьам, ыксаал. Вот бу Погоди. Вот взводтар минниктер. Мин танкыбын баттар ди. Тяж ыллахпына кинилэр ыппыты ыстылаллар. Ыстыллахпына кини тяжтырылаллар. Лишь бы минги тахдьыбак курдук оонньууллар ди. Что поделать? Такой вот взвод от бога. А может с трагедией диэбиттэр? Сможешь, да? Три топ игрок тащигнар рандомҥа. О, ону бэккэ диэн билэбит. Уруу туруккаттан билэ. Былыр былыргаттан билэбит он. Капитан Очевидность. Спасибо, что объяснил. Как будто мы это не знали. У меня же стрим, я же на расслабоне играю. Ты чё? Лучше. Могу выключить подсосе стрим и играешь. сыграть на результат, жесткий а, результат. Я же а, отвлекаюсь. Я же вас развлекаю. А не просто играю. Туруруруру. Ото сетаппын инкорон нюхтахын. Сахма курду нюхтахын. Оннук оонньуубун. Я так умею, но без стрима я так умею. Без стрима я играю, я тогда вообще молчу. Оны уашонны собранно, собранно хайыбын. Аралдьыйбаппын, ким эрэ көрөн олорор инден токуйдаабаппын. Понимаете? Еще насветил. За мной никто не наблюдает. И я играю просто чисто для себя. Он, он по жесткому барабы. А когда идет стрим, ты должен, ты ча, оонньуу олороҥҥун чааккын көрөн ылаҕын, туохтуугун, аралдьыйаҕын, кэпсиигин, хайыгын. Это тоже отвлекающий фактор. Эн оонньуулардаххына ким эрэ кэлэн маннык сэлэһэ-сэлэһэ кэлэн оонньоотоххуна ол киһини кытта тугу эрэ быһаара-быһаараҕын ол киһи тугу эрэ быһаара там маннык хостомо манныкын манныкын дии быһаара-быһаара оонньоотоххуна это другое. Так что пойми. Ты чё? Жалко, что ты не стример. Был бы стримером, понял бы. 4,5 насветил. Успех. Зато на Еврике, наверное, так не получится. да? Отряд самоубийств. А, знаешь, сразу. Блядь. А эти хакалы буду. Стратегической. Стратегической. 6 колонна, ну ты маньяк вообще. Амбы, Өлһин даҕаны эмиэ күлэр буолаабыт. Бу киһи күллэҕин хараас биллэр эбит, а, урун хайбыта. Так, давай я на Каранбагене, Каранбаген заказали. Семиперковый экипаж решает. Хас? А я Семь сәттили беріктақты. Тоғай, тоғай. Семь перков это максимальный, да? Нет. На Сколько? командире, по-моему, 9 или 10 максимум. На экипаже там все 8. А, арта инген келе биттер да? Угу. Не, на командире, по-моему, даже 13 может быть. Если 4 члена экипажа, если 5, там уже, по-моему, 10 или 9. Одна враг. М, Потом басам одна стрелу выстрел. Отчего покажи класс. Так, все, Сконцентрированно, калибр летит хороших боев. 400. Чего, покажи класс. Покажу, покажем класс. Махтал? Уол да уол. Турурурурут. Та стримҥэ ким биир аралдьыйаҕын гынамма төһө даҕаны класс көрдөрө сатаабытын диэн ким биир атын за тобой наблюдают же все-таки ким би син би харахтар көрөн оллор бу это все равно ким биир бэккэ диэн билэҕин бу ким эрэ кэтээн олорорун Онньон стрим буота эбит диэбэккин бу ким би би онтүөт онлайн олордоҕуна Донук тихоны. Понимаешь ты это или не понимаешь? Сколько летит? Тю-рю-рю-рю-рю. Не повредил его. Башня, это манан баар Бля, у нас на леднике Е4 готова айпадта. Ага. Бедный. Ну, если что, мы вернемся. Возвращение блудного Будулая. Дима меня непременно найдет. О, Хейвикель. А, Ну, это Что за... Что за... 121 был жестко так контроль бітті. Он Ай, баттар заканчивается. өлгені. Сәрінәр Маша, ойғыз күттен хейвиктақ балды. Мгм. Не, мне пока рельеф должен помогать. Ага, так. Эх, камахтан бакыта О, О, кэллэ, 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 кэллэ. О, блядь. Сыһы тастым, башатын дикі тастым, ёк. Не успел я, не успел. Он поджался. Сейчас можно, в принципе, его это. Инжера. Ну, Там вообще О, блядь, какие... Там... О, да кости, ёлка. Короче. Вот кире да вот ханна барда. Сколько у тебя хули? Ты... Чугаһаатар чугаһаан чугаһаан иһэр. Дистанция! Истем! Дистанцию соблюдай! Коронавирус! Полтора метра! Полтора метра! Полтора метра, елка! Есть пробитие. Не повредил. Ай, блядь. Держись, Клевер. Да? 30 Б упал же. Разве? Куһааны киирдим. О, дьэ, эрдэ киирбэттэр бу инник. Өлбүтүн кэнтэн. Сейчас не давай. Тохто хэрэн. Кэнниттэн эйин тааргыннар быһа. Али бу сен түрүөн тоту булстум иха. Пробил. А! Тура, блядь, төбөҕүн ыл ебаный. Надо тут быстрее все решать. У нас на леднике все плохо. Ага, ага. Может, я вернусь тогда? По-быстрому. Ага, я возвращаюсь. О, я 4 трубу на. О, блин, на базе а, это не хоть надо мишками. Мишка, сейчас захват будет. Кранты нам будет. Захан не в этом дело. Стрим не стрим. Проигрыш слив. Главное Вот, по кайфу яки боя. надо было. Без долгу маким да тох да дейтим неважно боя. Быстрее. Они уже Эрика сейчас по вверх кайфу возьмут, и я не смогу болу подъехать. Так, тохтар, ну-ка. Давай, на характер киирэн, биир киһини хаайан кэбис. Өлөбүн на характере. 60 тп. Ох, а, би килер таҕыста. Ол аата би килер батаку барда. Он останавливать поехал. Ай, Да. молодец. Ну, киирэ туруохпун надо. Сейчас, сейчас я приеду. Главное сбить захват. Главное сбить захват. Ох, мехатан киекка амата. Марабан анту өлөбүн. Ну, Яга, зачем ты поехал? Блин, пил его. Поехал бы дальше. Батта. Вот ахим бир өлүм этэ. Сбивай камата. Пробивай да вапын. А, я арту не пробил. Нет, надо было заехать. Вон на дым главное. Дружище. Вернемся. Вот у нас же статист отмороженный, блин, как то люди гнаут. Вы разные мешкали будете, Статистер тащивный автор был. Он должен тащить. Раз говорю, блядь, тут ледника айыры, который. Мин мин башы по карте ханна бар күйдек бұны. Код каяга да таккан турук бұны. Мактал кәрет саха. Шаг тут что-то натыкал опять. А еха по кайфу буолуохтаах, неважно, то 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 а Только не в этом дело, стрим не стрим, проигрыш слив, главное по кайфу был без долгуяхана, ким да туохта диэбэ. Дети, неважно, было, еха по кайфу был. А то ли это мне, я же на стриме по кайфу, я же по кайфу играю, ты что? Но! Но! А, студентик да? Ага. Но, а, мин именно холобура стрим буолбатах, стрим не стрим эрэ диэн буолбакка эрэ стрим буолбатах кэмигэр мин именно определенно чисто для статистики киирэн оонньуубун. Киирэбин, иккитэ хоттордохпуна таххан бараалабын, сынньанабын, отдых делаю. У меня такая тактика. До двух поражений играю. Если два поражения, я просто с игры таххан бараалабын, атын оонньууга били көһө Уонна буоллаҕына чисто маннык чисто ВН 8 оонньуубун. Холобура удерживаю 3000 ВН8. Тогда я играю. А если поменьше 3000 ВН8, то я игру вырубаю. Чэ, 2800 буолла жуй. Вот. И я основываюсь на тех танках, на которых, короче, шикарно играть. На И7, на 430, у, 60 ТП и т.д. и т.п. Е100 инди куда. Например, вне стрима я бабаху, ёбра и так далее не беру. Зачем? Они меня не понимают по остатку. прицел стопа лордорум соп, да? Бу кентааҕыгам эрэ Женя. Махтал. Зря, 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 зря. Кырааҥҥа туох эрэ уох да диэбит. Тохто ааҕар кыах муох бириэмэ муох пока что. Көрбөккүн да. Две арты на меня скинулась. Видела? Хотя түгэн матааҕайык. Кырааҥҥа вентиль прицел стап олордурум хэпта диэбит. Прицел, стап, вентиль. Ну... Вот, вот, что такого интересного стрелять в меня? А, картаттан уктаах бу. Уларта дьаҥын. Мин бу холобура а, дигинэ били олох бэтэр. Ким диэн этэй yok, умнээстим. Закалка Иин туруорааччыбын холобура городской карталарга. Иногда помогает закалка. Гейн таппаппын холобура мин ыппаппын. Тахпына көстөбүн. Маус, ты почему ты такой, а? Ну, Маус, куда ты, куда ты, куда? Думаешь, что ты танкуешь, что ли? Куда ты прешь-то? Куда ты? Бегемот. Это тебе не Африка, ёп посмат. В мире животных, что ли? Барна ты чего? О, я бегемот, меня Мото-мото, диди барни ты. Меня никто не может пробивать. Я броня, я бегемот, я мото-мото. А, где моя богиня? Диди барни сатан. Паш, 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 Сразу. Уилата на козе. Что за красивые цифры урона? 333. 1333 урона. Надо сделать 3333, как я. Ай, О, а Нет, что у меня за красивые уж... цифры? Смотри. 0, 0, 0. 3 ноля. Нет, тогда уж 4444. А, Не надо было стрелять в этого. Ну, это слишком много. Говнятся, говня... А как они пробивают-то И4? Он, он, он надался, что ли? Так, ну ты тут справишься, да, Ден, если я вот в центр подъеду? Оп. У нас есть ЛТ, да? Где у нас ЛТ? У нас она улетела в ангар. А, да? Вот она лежит прямо на центре. Може барахка. Так, вот как только я уехала, там ТВП вышел, да? Блин! Кошак мешается. Да, Мишка, мин бүгүрге да хапта. Били, э, о, леопард турар леопард турар Где леопард, да. Ага. Там подсветить могут. Отонну бит, ага. Аска, аска ту киминен ньонка битим. Итин такачым ва, ньонка битим шүй херете. Как-то немножечко Там на, на точных станках хорошо играть, типа леопарда. А. На том же, что там, на кране с кумулятива не попадешь, снаряды долго летят. Mm. Арта. сбита, не можем двигаться. Наблюдаю Все, я умер. Ты отлично держишься. Пошел, ты отлично держишься, диби, ты такие на какой татарья. Ты ылтылары не городер был, вот да? Ну что тут сказать? Он там, он где-то близко стоит. А? Где-то близко стоит. А. Бу карта нар кэлэр диэт, ынырга бахты кэлэр дүкүҥҥэ. Онто химкейн тоҕо Нет, а у меня, а, у меня один раз, один-два раза эта карта выпадает. А, Химка как часто... Химка вообще эти карта бар двухту, башты биддим текелерди. А, неделяга биддейнер түбэһэр быһылах тимиха. Оны малиновкалар, бу проголовкалар. Часто-часто түбэһэллэр. Остановился! Он остановился! Да. Мне кажется, нам надо отсюда это самое. Как... Я уже до... Типа я брал упреждение наперед, он берет останавливается. Убежать вам надо. Бегите, глупцы, как говорил Гендальф. Да, тут бегать там уже нет. Сейчас по мне будут стрелять. Блин, для кого я свечу? Кто его знает? А у нас, в принципе, не ос- некому уже стрелять. Да, никому стрелять тоже. Сами себе стреляем. Едем. Куда ты выделся? Только что вышел. Ты видел эту А, суперкон там, расчудесную суперкон. альфу? Видел эту расчудесную С тобой? альфу? С тобой таҕыста. Она где? Да, А, ты на КД, да? я на КД. Сейчас меня... Направо. Да что М, Почалось. Интересный геймплей. Артаалар им Прохоровка хайдах түбэһэллэр эбит оллар. Чит-код, что ли? Мин артааннан онньур барбаша Прохоровканы онньуһу дьыппын өйдөөппүн дии барса. У меня все вверх летит. Гусеница сбита, не можем двигаться. Артаалар хайдах түбэһэллэр Прохоровка. Да чтоб тебя. Да чтоб тебя. Артанан. Мин артааннан Прохоровка онньурбун кыдьык өйдөөппүн ваша. Чэ туохха онньурбун өйдүүбүн. Туохха баар буолааччык били туохха тэ ивеҥҥэ онньурбар бу картаба түбэһээччик. Бүттэ артааҕа уонна артааҕа рандомҥа артааллахпына Малиновка Прохоровка кэлэрин баша өйдөөппүт. Эн Химка кэлэрин дьэ Химка онно кэлээччик дьэ артааллахпына хубу кэлэ. Из 4.0, 105, 300 на света всего. Миигин просто Леопард. латлабыт елкалар. Так, подожди. Хан выпала такой Так. хайдылар бит тихим бир. Ая дьалар ди. Кто такой? Так. СТРВ. Бары тутта жаккыла. 69. А такую имбу возьму. Удиви меня, давай. Так, где у меня Т-69? Так, это снять. Давайте на ушки, диктан. Ушка, это снять. побрякушка. Туга сигни митка. Тугура кая кафсир батугуру. Да, блин, тугур имбу возьму. А. Да. Ушастик ылдым мин. Ушастик, бурашка. Так, заряжен, заряжен. О, Оñо амраппыт ушканна. Оñо танкалар муну бахтар дигини Е6 дин. То баллар бит ол 121. Билдигини бартынан оñо не боллар. Кихиник болар дет. Үр багай танка кача деген омскы луны, омскының оран оны атын танка кыһалан. Үчүдүг оñо баккында. Деген нормально ки онуһун оҥорон баран онуһугар ол Три ушки, да. Ахан сат. А, три ушки. Побрякушки. Так, какие варианты у меня есть? Поджог, не не поджог. Ничего не знаю. А гореть буду, нет? А, Кстати говоря, да, ВНУД очень часто горит. Да, ох, чачана, огне, с огнетушком. Поеду кабис. Я на Т-69 поджигаю часто. Давай, Клевер, покажем им, кто тут главный. Поехали. О, дьэ турунуматтын тиһиннигэр. Господь. Какой в танках ник ты мой. вашей кибалы? А, кибалы это кто? А, у девушки 9. Энникны Урал кейді. Онно көстүбэт да. Вот же. На паузу поставь. А может кто-нибудь смотрит 480? Туда не поедем. Нет, я туда не поеду. Да мин кытта эмиэ хайаан уонна в теме кыттыыннарын эрэ мин кытта эмиэ сэлэһэҥити хаддар иккиэн куруук туспа баайга хаджаатне. Этиҥити бу манан барык команда. Постоянно олох бардыбыт кел бардыбыт келлибит туда-сюда. Ким а а а туох Истибэт дьүлэй да? Хороҕор истибэккин бэйэҥ бэйэҕэр сылдьаҕын короче. Так, уже лампа есть. Кэлэн турбут. Нет, дальше не поедем. Ага. Вот маннык оҥос гынабыт. Бу 75-ка, если будет этого хайыппытын. О, нет. Так, ылты диэн хана Так, 140 барда. Да биһи дьоннорбутун биһи нараат түө барыахпытын наада буолаахтый. Подожди, 140 потом кайыкка. Ну, у них взвод жесткий, көрү бу. У них взвод там, с той стороны. А-а. Так, бата. Ну Всех? да, в принципе, надо под этого, короче. Артиллерия. КСК? Ну я не попаду. О, а, что? Я попал. Это же советская точность. Не то, что у меня. Блин. Ой, 6 долларов. Ваша пол хп ох, көрү 1-7. А, мин тохтар, мин туплю. Зачем? Ваши жесткие гайтлерди. Маша, же... вот это видно, да? Кого? Вот эту Нет, горка. Подъехать поближе? Я по городу думаю пострелять. Хотя... Не совсем видно. Если только спускаться будет, возможно, я увижу. А я это Карский, успейдарский. Попробуешь, ага, успеешь. Должен успевать. Думаю, это было больно. Тур на гусле. Обдавила. О, 1-9, что? Шар футур. Что за жесть? Что за жесть, Олар? О, дя. Это что за что за беспредел? 3 часа ночи. Да ладно. Где ваша советская точность? А я с водком-то Чё так долго сводить? Баба Суткална рэп, вот она. Да ладно, что за критический урон? Куда? Пушку попадаю. Кто, кто, когда? Я когда. Великая Троица Уламантроп, он. Блин, кошак все норовит мне на ноги залезть, на руки, на мышку. Три мушкетера. А ты турари, ну-ка, турари все. А, ты ходи топати. Да чтоб тебя. Не-не-не, я тебя прикрываю, наоборот. Там куда ты? На! На таран может? А, нет. Да я танкую, я бог. На. Просто ушки поехали, зарашили направление. А, это иди к барал баккабыт. Да если мы туда поехали бы, нас просто сломали бы. А вдруг? А вдруг мы бы их сломали? Не чисто на смогли бы вывести. У нас брони мало. Да, а у них доктора была. Федя. Вот это винни биир бой, биир командалы, биир бой атын. Хо, бия, хо, любой такие командалар хим би это же тупо слив, Керецаха. Как ты не понимаешь? Посмотри на фазу 0, 704, 0, 34, 400, 400, как? Бу уже полка 600, 800. Ким команда потому что эти слишком слабые, слабые слишком. Ними никак. Она Саина КС-52 Лис и М41 выбила. Это что? Бу кэрэ сахаа көрдөрүөххэ бу биир биир статиһын мааныҥҥыта хайҕаата хайҕаа буолур. Көр бу маннык киһи оонньуулар. Алтон ыалай 57% побед. Көр бу техникаларын 2.79, 4063 середухи, две метки на 2.74. На 2.77 три метки. Что ты хочешь? 3300, 260. Вот. Опять же, одна метка. Таня, так быһылаах. Ага. Вот. 140-й. 140-й мөлтөх эбит, а? Үс тыһыынча тоҕус сүүс. Да я на нем не играл особо. Вот, на, ну вот Леопард можно посмотреть на сама. крана. Вот на крана есть что посмотреть. Примера. Единственная гордость твоего Где, где, аккаунта, где? Лёва. Кранваген. За 200 боев 64% побед. Түөрт тыһыынча үс сүүс. Түөрт тыһыынча күүс бион тоҕус. Сирдухалах Кранвагенга. Понимаешь? Три метки. И что ты хочешь, Керецаха? Думаешь, что он проиграл из-за того, что он это самое, из-за команды, что ли? Он тема вот так просто и бывают всегда сливы. 100% побед никогда не бывает. Керецаха. У нас 55% побед. Все хорошо. Киргер халарын умнуме. Умнуме. Челлендж. Биир бой бирки команды Ирдырбары Ну, ст 5 ит. И кизбой атынки командалы Ир. Никакого разнообразия. Челлендж в чем? Оттон өйдөөтүм, гынан челлендж пыт условието хайдах. Биир киһи командирдыыр үһү ол аата. Короче, биир киһи командалыыр үһү, онтон аныскы бойга ким эрэ командалыыр үһү. Туох командатын Я не надо умею манна? командовать. Взводунан да. Командовать кем? Типа взводом, что ли? Взводом, Слушай, а, тут же тугу бутуйар быһалаахпыт кини. Билги кабойдарын бутуйар быһалаахпыт. Взводна хайдах командалыылыр Эм манна бар, мен манна бар, манна бар. Шикарно. Бар, бар, а, взводунан буллаҕына рандомҥа барта. Именно на импровизация оонньууллара. Там, там под командованием буолбат. Импровизация буолар. Аһан баҕар. Эн холобура манна баран бараҥҥын бу диэки хоттороорун ахтарына сүүрэҥҥин наадах диэҥҥин эмиэ көмөлөһөн охсуоххун наада. Ты же не знаешь. Эн холобура командалыыргар билигин манна кэлиэхтэр, манна кэлиэхтэр диэбэккин бу. Баар отойда манна ким да кэлиэ Баар манан кэлиэхтэр дии, уонна манан кэлиэхтэр дии. Рандом не прогадаешь никак. Ол иһин импровизация оонньуоххун надо. Импровизировать надо. Саха. Вот такой вот нюанс. Мы же не в ком... мы же не кланом играем, а в ГК-ду, в командных боях ту. Отскок. Страшно, страшно, страшно. У меня вся жизнь перед, прошла. Перед глазами. Не пробил. Би просто манна барыахха диэн этиэхпит сөп. Манна бараммыт напалмы тутуһуохха хайыахха. Этого я могу? Нет, да? Нет. Блин. О, Господи. Алтын брена дьоннор бээлэр билэллэр бу тугуналлар. Может, Хоттордохпут понял, Ничего страшного, ну года. Тут сюда Маус приехал. Поехали. Вниз. Миш, Не поехали. повредил его. Зоха, Угу. пока Маус будет тут держать, мы попробуем сзади нам заехать. Сзади бардыбыт да? Ага, бу манна барды. Угу. Так, броняла должен броня вперед. А то этот, еду впереди всех. А, нет. поехали вот так вот, поехали так, скиди. Гонишь? Яга есть тонна турар. Вкусная яга, это шо? Чишо. Она за камушком стоит. Ну, хрен видно. Нет, они... А, хотя да, за камушком. Только заметил. Я что-то ему повредил. Блин, ну я умираю тут. Нет, өлө алыккын хитери. Уу хата. Отто хим манна барык путема ханна бар аллыгыт. Леопард. Ты кот. Можешь тягой? Подожди. Өллүм. Молодец. О, господи, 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 не помогу. Выводы вернемся позже. А манна барык путебикит. Өлі мин манна бар. А, Не нет, буду он же путевки. показал ему манаки привести. Короче, это Миша, ты виноват. Фокусился на одну, я, мы могли бы А, просто мин- заехать. Вот А манан барып путебит олла прогеттаны шөбатка тоқтабыды ма? Тоқтабыды. Оны кини итті жерді. Ол биреме үккен хайдаққытына өлүқтәті. Оны маннык спокойно сехтәті. Мишкулар тәһін буланы. Иди барды под командованием манюрити. Импровизация ден иди бар, ага. Ото под командованием девиттерин иһин команда истәһәтиги жабымыт. Иди барды команда истеринен куханна оллоҕум ити. А, он- а, а чё он на меня смотрит? Халарын умнума. И чё то, что он пол башни урона получил? Не World клана Нардум, да? Те Ну, Нюга. короче, я не буду тебя слушать. New World мактал Афанасий. New World кланын ордуң да төһө сайының олонньуга клан пока оҥорбак. Ху онно клан оҥоһуллубат быһылаах New Worldка. Просто пати нон онньукка хэп. Гильдия кииребит У тебя ушко есть? уонна в пати. А? Этот, у тебя когда есть ушко? Нету. Оли Олин вок мин сүлбэһи суруйум пока. Ото бу бу жебер ремонт ин буолар кайыр олин. Чудоня вакка У жам. меня есть 9-7. Пока я фармлю там. Жаргым элбэх мастыыбын хайыбын. На самом деле я не люблю на совках играть. ведь. У меня есть 9-7. Предлагаю тогда на совках поехали, вот чисто на характере. Совка со совкаларынан барабыт На. Ага. Яра. Сорковой. Сорковой дени ваша. Типа там ее был. Был енді бипи полта. А, не совсем удачная карта. Хорок бойдыргы чөйгөм. Кымын нару мен таккар диё. Блин. Всё, где рашим, а ты нет. ТТшек мы явно не зарашим. Всем доброго времени Может, суток. там возьмем? Здорово, Гейб Аделман. 250 А, лайков блин. добиваем. Добиваем 250. На характере добиваем 250 лайков, ребята. Так что лайки прожимаем. Так. А что если мы вот сюда вот просто заедем, сделаем вид, что мы здесь рашим и куда-нибудь переедем? Тогда Или мы так или едем, что ли? Не, зависит. По ситуации посмотрим. Да, то есть, если у нас в центре все нормально будет, у нас не Вот кинут теперь одни, всё то, в серьезно. принципе, можем так Готов? сделать. Ой, пардон. Батут. Газмяс, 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 газмяс. Я УТшку разверну. Против нас этот, наш соклановец Директ, который у меня в ЧС. Против нас? А, Аряков. или как? на бабахе. Наш план спалили, короче. Сейчас смотри, бабаха, папа на 2000. Эс, он граммат. У меня задержка же есть. Шеридан. Там Шеридан. Привет, это же. Ебр, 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 ебр. А, блин, а, кухамат гыттым. Слишком долго летит снаряд. Слишком долго. Бывший выигрывает. Где у него там лючок или что, Центурион? У него лючок очень в таком злополучном месте лежит. Ай, хорошо. Вот ЗКД. А, А, ну да. Чё? Так, мне надо подойти, походу. Мне Мне 9-7 не надо. танкует. Мягонький бог же мой, на самом деле. Гузы переедет и это разваливать будет, может. А вот сейчас танканул. Это советская удача. Конечно. А, вот сейчас он не танкует, вот зараза. ВЗ, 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 ВЗ заходит. Сейчас, сейчас. Где у него БК? Где у него это самое? А-а-а. Все забрал. Сам ты себя не боишься. Главное барабан. Главное убрать барабана. На гусле? Ага, на Я гус. что-то ему повредил. Всё, я гуслю не пробил. Да ладно. Не пробил. Ай, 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 ай. Шеридан, Вы не так... видно, да? На тебе! Стреляйте, как я. А, Замечательно. хорошо, понятно. Кто там? Прожета стоит на кемпе. Угу. 140 видно? Конечно, видно. А, блин. Не успел. Прожета где-то то ли здесь, то ли где-то здесь стоит. Не попал в броню на ёбр. Блин, гребаный ёбр. Маленькая. Там ВК олар. Эльби полктает эти уже. Он бы уже умер, если бы я пробил. Я посмотрю. Вот поэтому я не люблю собаку. Медленные, неповоротливые. Пушка не опускается. Жалко. У тебя-то, по-моему, еще минус 6, а у меня минус 5. Мне тоже как бы помочь надо, если что. Ну, Есть пробитие. Ну-ка. Hello, motherfucker. Красавчик. А, Ищи следующего. ну да. Сделай его. Там ПВ, что ли, чтоб есть тебя. по, по чисту полю? Но он же Блядь. в центре стоял, ты видел, ты в него стрелял. еще. ай, Не повредил его. дебил. В башню стреляю. Он вообще-то до конца до Тауа стоял. Ничего, то, что в него пробил хочешь, его. барабан раздавал. Он стоит. Ну как я не попадаю в гуслю, ёб посмат. Давайте напоследок оставим этого нашего а, соколановца и возьмем а, его в плен. Вряд ли он с нами На согласится. тебе! Стоять! Модуль. Стой! А, леопард, ты гребан. А, земля убита. На! Я Леопард, что-то ему успокойся! Нет, Прогетта, убирайся! повредил. Гусеница разорвана. На! Son of a bitch, you motherfucking man, you nigga shit! Мы еще вернемся. Акарваты фывыны... Хаты фывыны я катокта паркимде пата дейік. Туң аргымытым делби. О, у нас кран сгорел. А, ФВ? Нет, это 279. А, иккис тонна дебютым доллар, ина бараларын кәһәтәр Мне напарника не хватило. Не хватило напарника. Как всегда. Яраканна юкта. Мишка минги тәҗәгә вернер бахалты. Чоны башы кәһәтә бит. Марын кәпе бит вызын ол курды. Бир ата Где леопард, кстати? Да он где-то здесь стоит, также на кемпе. М. Здравствуйте. Суох суох взводунан хамаандалыгын диэбит кэрэтсэхэ. Ата хамаандалыгы буолан биһи оннук онньооппут. Ата взводунан хайыххын жестко уларыйыы бара турар буолла дии. Ону хайдахтаан онну Мне вообще не летит телок. Не вижу. Совков зовут. Леопард там в углу. Она тоже. Понял, принял. Весь бой там стоит. Ага. Он же вообще не светился. Бәби билэр битинэн йохпут кэрэтсэхэ. Бука баһаалыста. Просто смотри стрим, наслаждайся. А как мы на тундре Симни умудрились хоту көрүбү. проиграть? Би хоту Мы не в минус. В минус не уходим. Все равно у нас процент побед элбэх буолан иһэр. Мы на тундре проиграли. Мгм. Там получается... А, ну да. Они, наверное, на горе стояли до того. Ничего не делали. Привет. Фак пробит. Таран не было. Угу. Почти. Ремонт бэйэҥ оҥороҕун да или бригада? Бригада буолла. Мин бэйэм хаттан оҥоруохпунуй. Уруй экал дуохан диэбит Розерес. Уруй экал. Анги кибите лайк баттаан букалаас. Кюльбен лайк. Добиваем, добиваем, ребята, добиваем. Дяря. Супер конь. Серьезно? На, три супер коня. Близнецы. Үс супер конь диэн дикэй ба. Абы. О, карта, Без арты. а, без арты. О, Все. Мясо. Лес мне очень. Куда поедем? Наверх? Да. Ай, пока не бүтэрим буолан Нам надо вот, вот здесь вот выходить. Путь. Бириэмэ ыраатпыт биир аҥаар буолбут. Часто. Не лезь Нам на надо вот рожон. здесь вот выходить и Ты же уничтожать на все. учебном полигоне. Стараюсь. Может быть. Там, наверное, сейчас не будет стоять. Мы против него будем сейчас играть. Вот гую. Ну все, давайте, до свидания, я поехал вперед. А я за тобой. А у нас внизу драка. Бу, там перестрелка. Ну Разборка там в Бронксе. 4 на 3, но у нас не в нашу пользу. ТВП. Надо подтянуться. На. На кадебара Шо, албы А может... Баран сайтала эбит или олору. А, как думаете, Миш? Там их слишком много тебя. 2.79, там надо вот здесь все ломать. Да, Да? такая есть возможность. Это Ой, Чё? Юдес, Юдес. А, еще есть Т2. ой, блин. Да чтоб тебя. Чё бы нет. Ну чё, 2,70. Так, у нас там сзади... А, блин, сирите бунда кару гылахпын. А, сзади стреляют. Зачем я сюда приехал? А, Пошли. Есть пробитие. Жопа. Для Е, пати- без арты диэн бараммыт. А, кару ат кэллибитэ. Кэтэһихтаатибит. Ынрааңылы кэннилэр ойоҕоспут таһайалар биллэр этэ дьиҥинэ. Тахкуччаттан наһаа көрөн турбаттара буолуо. На Нет, у нас внизу слишком это мясо получилось. просто если бы мы здесь дальше стояли бы, они выехали бы и нас убили бы. Да. Нам с разъездом не повезло. Опять же. Я мышка в норе. Э, бустал, видно. Да ладно, Попал в модуль. А что, я не свечу, что ли? Да, деревья там. И куда? Деревья. И как я могу пробивать 279? Там Есть. ближе к каткам есть стык такой. Ближе к там, да? Гусеница разорвана. А, да блин, сараба петим ма... Вы помогите мне? Конечно. У нас просто, я не знаю, вот почему они решили все вниз поехать. Ну, увидели, что арты нет, конечно. Арты нет, поэтому... Просто избиение. Даже, даже урон не дал. 20, эй, 277, ёка. Люгун көрдөн. Я что-то ему повредил. Онтон атын бокой оҕо дибитим. Как по учебнику. Что у нас отстой на базе делает хоть кто? А? Икки тут паатар олдырайт пушилан. Ну. И три кэннилэр нохо. Кэннилэр. Кэннилэри, кэннилэри чумок. Отходи. Ну ты какой дебил-то на 2Е3, блядь. Пошел. Ну, ему нравится О, получать бля, урон. пиздец, дурак. 62 Прогетто, прогетто надо забрать. А, это папа была. Я не успел. Тайминг просрал. Ты вы жестко Зантер. Антакима начучила, елка. Ай, блядь, ты стырбыта. Пробил. Хорош. Ой, юдис суға бит олар, ёп, басма. Вот что нако. Не надо. Ладно, спишем на ознакомление с местностью. Яхин урон хаят атым. Кыр долла. Ча давай, хэп болуққа. Олар бар бұхалақ бітті. Ча давай, Маша, Миша, мақ улахан улахан баһыбаларың болуқтun. Коньятыбыт. Петер. Было бы хорошо на победе расходиться, ну вот. А. Он все так, так, так. Без обид, эһэ нюргу тактикаҕа тигин атын результативный стиль бойа бо. Кимтан, кимде кимтан да үргеммет башонук толкуйда хуох дебит. Без обид, эһэ нюргу Ага, чэ боллун. Бу састырны көрдө кайник багай. Керет саха. Этиэхпин баҕарабын. Итинник састырны көрдөххө ынырык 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 баккарактаах курдук көрөм. Мин эмиэ стримде көрдөхпүнэ даже статистерге дэтэбин. А тупой нахуй маннык бардын диэк кудум. Маннык ыныктааты маннык. Эй, я көргөрдөн үчү. Эн бэн кирен онньори. Бэн киреҥин онньоон көр взводка. Взводтан взводтаах ким икки киһини кытта. Оны онньо. Отой атын хартыҥка буолуо, эн этэрин курдук буолуо уоҕа. Эйиэхэ састырыны көрөргөөн стрим көрөлөрүгэр тугу баар хайыккын Даже 40-32% рактарда көрөннөр этиэхтэринэ вы не так делаете, все не так делаете диэхтэринэ. Это сказать легко, эп такерицаха. Бу манна барыта үчүдүк оонньуу дьоннор бааллар. Куһааннык оонньуу дьоннор буотахта. Үчүдүк оонньууллар. Онон не надо вот этого. Просто наоборот инник өйдөөҕүмсүк өйдөөҕүмсүк буоллахтарына киһини киһини эттэхпинэ жестко не бэйдээн киэн бараан. Бэйэн маннык рандомтан не видео да буоллаххына туораттан маннык гынахтаатит маннык гынан маннык командаҕытын маннык гынан үөрэтэ сатаан тугар таккыйа сатаан хайыы сатаан оннук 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 сатаммат хэпта Атаммат, хатаммата атаммат диибит. Оттубут ти так и так. 39 бойтан сүүрбэкки сүүрбэкки хотуулаахпын. 56% побед. Что ты хотел-то? Не в минус же. Не буолар буолла. Хайдах да буолбат ини. Чэ биир бой ба... А, чэ, чэ, бүтүөххэ. Ага. Мм. Чэ, үчүгэй баат. Онон инник гынаргытын куохтуга таамаккыт тыа тааман стрим бара турар көрөҕүт билэҕит көрөҕүт маннык маннык оо дьэ искитиэр мөҕөттүн ээ мөҕөттүн буо маннык сүбэлиэ таама ол ол эһи сүбэлээтэххитинэ биһи эмискэ ба хотон киирэн барабыт им буолбата биһи биһи хотор кэммитигэр иһин би хотобут эм би тащи гынар кэммитигэр тащи гынабыт это рандом там вообще не объяснимо ити тугу ити ГК буолбатах буолла дии. Эн манна бар икки ылты манан турун манан турун биир киһи манан бар уонна манан манаан турун бары бары талпаа буола сылдьыбатта ким ханна барар баҕар ваша команда барыта биир өттүнэн кэлэ алыан сөп. Хайдах баар это необъяснимо. Ону эн бэйэҥ хайдах гынаргын билбэккэҕин дьарын так маннык гыныахха наада өссө биитин икки киһини хайдах алайыаххыный командирдааҥҥын. Оннук буолбат. Онон баһаалыста, кэрит-саха эйиэхэ замечание көрөр буоллаххына, просто туохтаабакка көр, туохтаабакка. Оннук маннык үөрэтэ сатаама. Инниктэ наоборот хаддар хадданньыр бэйдээн киэн барабыт бары. Куһаан бабылаалар. Уже хаддар негатив ыһааһаҕын. Инник гыныма. Просто көр. Онно маннык это был хороший бой, это был плохой бой диэххэ сөп гынан баран. Маннык гыныахтаахха маннык Хаддар били типа били эһээ таан оонньообото эбиккит, чумуулар эбиккит, мин эһитини үөрэтиэхпин баҕарарым диэбит курдук иһиллэр биһиэхэ. Не надо так. Үөрэтэ сатаама. Так и так у нас все хорошо. Каждый день процент побед поднимается, поднимается. Значит, у нас что? Результат есть. Все хорошо. ВН8 у нас поднимается каждый день. Процент побед каждый день поднимается. Это значит что? Туудулар тахтыр надо того. Конечно. 39 бойтан үс түөт эрэ хотооһун уонна барыта хоттору эбит буоллар мин эйиттэн сүбэ ыйытыам этэ ух баһааста процент хаатыр биһон процент победканых баарым хайдах гынабын үөрэтэр миигин диэн 60% алтон бырыһыннаах киһи олорор көрбөтүн да Хадда киһини туохтаары гынаҕын үөрэтээри гынаҕын наоборот наоборот эйигин наоборот эн билбээҕин үөрэтиэхтэрин сөп Со стороны көргөн ырык боростуой, танканы көргөн ырык боростуой. Мин билэбин, даже мин граннины үөрэтиэхпин сөп. Көрө олорорумун, со стороны көрө олорорумун. Там все четко, определенно, ясно, понятно. О, дьэ, бля, акаары быһыылаах. Маннык гыныаххын, маннык гыныаххын. Со стороны ынырык өлбө. Эн со стороны көрүк буоллахха, оонньуулар киһи харахтарынан буолбакка эн оонньууну ваша букатынны көрөҕүн маннык. Э, үрдүктүк өлбөх хараҕынан көрөҕүн. Ким ханна сылдьарын диэбит курдук. Онтон оонньуу дьэ киһи арылдьыйа олорор бу. Эн просто көрөн олороҕун бу маннык гынан баран. Маннык гынан көрө олордоххуна киһи ынырыктык стратег баа буолаалар. Конкретно. Ол иһин обычно дьоннор били өлөн бараннар хаама өйдөөх буолаллар дии. Рактар холобура бараллар, өлө аалаллар, бастыгынан өлө аалаллар уонна уонна дьэ көрө олороорунар дьэ өйдөөҕүмсүйэллэр дьэ киирэр. Дьэ көрө олороллор. Кинилэр уже ньобакка олороллор бу. Уже маннык тыытан маннык уже подсознательно оонньуулар буотах буоллахтар дии. Кинилэр уже маннык просто эн курдук көрөн олороллор маннык. Уонна уже кинилэр көрөннөр Маннык гынаххына шахматист буолааллар. Все так делают. Онон ник со стороны көргөнүрүк боростуой баҕайы курдук. Бэйэн киирин онньаары уонна билиин 39 бой мин курдук эмиэ киириҥҥин онньаа. Онтон көрүөхпүт хайдах буоларгын. Төһө подгорайдыргын. Ол крутой киһигин ыҥыр уонна ол киһини кытта онньаа уонна уонна онтон дьэ там посмотрим. Посмотришь сам. О чем это я? Оннук буолбат эн баҕарарыҥ курдук. Дьэ давайдар. Этэҥҥэ.